Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég sakna þess í þessari áætlun að engin áform eru það að Reykjavíkurborg ætli að vera í forystu það að hætta að nota plast. Hér höfum við komið með tillögur þess efnis, hér í þessum sal við sjálfstæðismenn, en þeirri tillögu hefur verið vísað í starfshóp í stað þess að fara og láta verkin tala og framkvæma hlutina. Mig langar aðeins að koma inn á það að hér talaði borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir einnig að áhersla yrði lögð á húsnæðismál. Ætlar þessi meirihluti sem situr núna að halda áfram að dreifa byggðinni? Ætlar þessi meirihluti að halda áfram að þétta byggð á dýrustu reitunum í Reykjavík þannig að fólk þurfi að flýja hér borgina? Það er eiginlega komið að því að borgarstjórnarmeirihlutin svari þeirri spurningu heiðarlega gagnvart borgarbúum þannig að þeir viti hver þeir standa. Og ég óska eftir að fá svör við því frá borgarfulltrúanum Líf Magnúsdóttur og sömuleiðis því hvort að borgin ætla að hafa það metnað að hætta að nota plastumbúðir. Þá er Marta Guðjónsdóttir lokið að veita andsvar. Þá er tekið til við mælendaskrá og næsta mælendaskrá er Hildur Björnsdóttir. Er athugasemd? Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég var að heyra það hérna í þessum sal að það væri búið að taka út kynninguna á því hvað framkvæmdirnar á Hlíðarenda og í Vatnsmýrinni hafa haft á vatnsbúskapinn þar og við viljum fá svör við því. Forseti mun finna út úr því hér. En næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Reykjavík er frábær borg. Hún er smá borg en þó með svolitlum stórborgarbrag. Hér býr frábært fólk og hugmyndaauðgin er áþreifanleg. Tækifærin alltumleikjandi. Hér mætti gera svo margt og framkvæma svo margt. Lifnaðarhættir hafa umbreyst síðustu áratugi. Lífstíll hefur tekið stakkaskiptum. Hnattvæðing hefur áhrif á kröfur til lífsgæða og samfélags. Og allt hefur það áhrif á hvernig við skipuleggjum borg. Hvernig við skipuleggjum hverfi. Hverfi borgarinnar eru fjölbreytt. Íbúarnir fjölbreyttir. Þarfir þeirra alls konar. Hvert hverfi hefur sína kosti og sína sérstöðu, sinn sjarma. Og það er mikilvægt og því má ekki breyta. Það er þó mikilvægt að leggja aukna áherslu á sjálfbærni hverfa, án þess þó að leiða til einsleitni. Til samanburðar má nefna Lundúnaborg, en borgin hefur 32 hverfi. Þau eru jafn fjölbreytt og þau eru mörg, en samnefnari þeirra flestra er sjálfbærni. Þau eru sjálfbær verslun og þjónustu. Það er mikilvægt fyrir lífsgæði íbúana. Það einfaldar hversdaginn. Borgarskipulag hefur nefnilega áhrif á lífsgæði. Það er samofið lýðheilsu og fjölbreyttum félagslegum þáttum. Við þurfum fjölbreytt hverfi sem öll styðja við samskipti ólíkra þjóðfélagshópa, úr öllum þjóðfélagsþrepum, ungra sem aldina. Við þurfum hverfi þar sem fólk sæki verslun og þjónustu, þar sem fólk mætist og þekkist. Hverfi sem ekki aðalega er gott að yfirgefa, heldur hverfi þar sem fyrst og fremst er gott að dvelja. Síðustu ár hefur bílum fjölgað meira en fólki í borginni. Almennt er einn hvern bíl og tekur hver einstaklingur því óþarflega mikið vegpláss. Það tekur borgarbúa nú 26% lengri tíma að komast milli staða en áður. Við okkur blasir samgönguvandi. Mannfjöldaspár gera ráð fyrir fólksfjölgun á höfuðborgarsvæðinu sem nemur 70.000 einstaklingum til ársins 2040. Ef samgöngumynstur breytast ekki, munu tugþúsundir nýrra bifreiða birtast samhliða. Við óbreytt ástand mun vandinn eingöngu aukast. Það er nauðsynlegt að leysa þennan samgönguvanda og verða stórbættar almenningssamgöngur mikilvægur liður á þeirri vegferð. Sjálfstæðisflokkurinn styður auðvitað aukna fjárfestingu í almenningssamgöngum. Við leggjum ríka áherslu á að vandað verði til verka við alla útfærslu. Það er mikilvægt enda verður útfærslan og niðurstaðan alltaf á kostnað skattgreiðenda. Við viljum fjárfesta í samgöngubótum fyrir fjölbreyttar samgöngur. Við viljum efla vistvæna samgöngumáta,
Fjárfesta í bættum almenningssamgöngum samhliða skynsamlegum vegaumbótum. Bæta aðstæður fyrir hjólandi og gangandi. Fagna tæknilausnum. Styðja við deilihagkerfið. Rafbílavæða Reykjavík og hvetja til samflóts í bílum. Minnka kolefnisspor og bæta nýtingu vega. Bjóða fleiri góða kosti. Sýna ábyrgð. Mörg okkar hér inni deila í megindráttum hugmyndum sjálfbær hverfi og skynsamlega nálgun í samgöngum. Við getum öll látið okkur dreyma besta fyrirkomulagið, heppilegustu útfærsluna. En það sem greinir sjálfstæðismenn frá þeim flokkum sem hér skipa meirihluta ákveðin jarðtenging, fjárhagsleg jarðtenging. Við vitum að hugsjónir kosta peninga, skattpeninga, því hugsjónir þarf að fjármagna. Sjálfstæðisflokkur lýsir alvarlegum áhyggjum af meðferð meirihlutans á skattfé almennings. Sporin hræða, fyrirheitin hræða. Hvert dæmið rekur annað. Framkvæmdir virðast í flestum tilfellum fara vel ríflega fram úr áætlunum. Nýleg dæmi sýna jafnvel framkvæmdir sem fara hátt í 300% fram úr áætlunum. Allt á kostnað skattgreiðenda. Ekkert útlit fyrir breytingar. Þetta vekur ugg. Sjálfstæðisflokkur mun ekki falla fyrir óábyrgum loforðum sem verða ekki fjármögnuð án frekari skuldaklafa á herðum næstu kynslóða. Þegar ráðist í framkvæmdir af einhverri stærðargráðu, þegar hugsjónir verða að veruleika, þarf að vanda til verka. Sýna það ráðdeild þegar sýslað með almannafé. Grunnforsenda þess að hugsjónir skipulag og samgöngur raungerist traustur fjárhagur, ábyrg fjármálastjórn, ráðdeild í rekstri, en því varla fyrir að fara. Risavaxin loforð Samfylkingar í aðdraganda kosninga voru ófjármögnuð. Markaðsefni framleitt í massavís, löngu áður en hugleitt var hvernig framkvæmdir skyldu fjármagnaðar. Við stuttlega skoðun á fjármálum borgarinnar sést glöggt að reksturinn stendur ekki undir framkvæmdum af þeim toga sem lofað Ársreikningur borgarinnar fyrir árið 2017 sýnir glöggt að engin afgangur var af venjubundum rekstri borgarinnar sem staðið gæti undir slíkum framkvæmdum. Ekki nema gripið yrði til frekari eignasölu eða ráðist í stórkostlega og óráðlega skuldsetningu. Skuldir borgarinnar jukust nærri helming á síðasta kjörtímabili, þrátt fyrir 30 milljarða aukningu á skatttekjum árlega. Langtímaskuldir jukust fjórðung. Eitt fyrsta verk nýs meirihluta var svo enn frekari skuldsetning. Vart hægt að komast að annarri niðurstöðu en að rekstur Reykjavíkurborgar standi ekki undir frekari skuldsetningu. Borgarstjóri hefur verið tvísaga, þrísaga, jafnvel margsaga aðkomu ríkisins að samgöngubótum höfuðborgarinnar. Ekkert útlit fyrir veglega aðkomu ríkis og annarra sveitafélaga að draumsýn borgarstjóra. Hversu jákvæð og spennandi sem áformin kunna að vera, standa loforðin enn ófjármögnuð. Á meðan engin áform standa til umfangsmikillar hagræðingar í rekstri borgarinnar, byggjast fyrirætlanir meirihlutans því miður á fjárhagslegum sjónhverfingum. Stóru útgjaldaloforðin verða ekki að veruleika fyrr en borgarkerfið hefur undirgengist tiltekt. Við þurfum minni yfirbyggingu og skipulega niðurgreiðslu skulda, sýna ábyrgð og ráðdeild þegar sýslað með fjármuni borgarbúa. Við teljum ótímabært að ráðast í stórtækar fjárfestingar sem kalla á stóraukna skuldsetningu. Við viljum minnka báknið, einfalda stjórnkerfið og lækka álögur á íbúa. Því við vitum að traustur fjárhagur grunnur að öflugu sveitafélagi, öflugri höfuðborg. Það eru fjölmörg tækifæri til hagræðingar innan stjórnkerfis Reykjavíkurborgar. Kerfið uppblásið og yfirbyggingin stór. Stærðarhagkvæmnin engin. Í dag starfa 12% vinnandi borgarbúa hjá Reykjavíkurborg. Það 20% herra hlutfall en hjá Kópavogi samkvæmt tölum frá Sambandi íslenskra sveitafélaga. 10% herra samkvæmt tölfræðiæfingum borgarstjóra. Það sama hvaða tölfræði notuð, staðreyndin blasir við. Báknið bólgið og bjúað. Afgreiðsla erinda flókin og boðleiðir allt og langar. Borgarkerfið flækist gjarnan fyrir sjálfu sér. Vesturbær Reykjavíkur dæmi sjálfbært hverfi. Hverfi sem margir myndu ætla að neyti sérstakrar fyrirgreiðslu hjá borgaryfirvöldum. Að grósku hverfisins mætti þakka gjöfum stjórnmálana. En svo þetta ekki, bara alveg alls ekki. Þessa öflugu nærþjónustu má fyrst og fremst rekja til einkaframtaksins. Framtakssemi og dugnaðar sem borgaryfirvöld hafa raunar miklu fremur veitt fyrirstöðu en hvatningu. Það tók til að mynda veitingastaðinn Borðið við Ægisíðu heila 724 daga að fá vínveitingaleyfi. Þrátt fyrir vilyrði og fögur fyrirheit frá upphafi. Skrifræði og flækjustig sem leiddi að endingu til þess að eigendur lögðu upp laupana.
Hverfið varð af frábæri þjónustu. Sagan er einfalt en skýrt dæmi þess hversu svifaseint borgarkerfið kann að vera. Við þurfum að einfalda alla ferla og þrýsta á löggjafan breytingar á regluverki, svo unnt sé að liðka til fyrir framgangi og framförum. Í dag leggur Sjálfstæðisflokkur til stjórnkerfisbreytingu í hagræðingarskyni. Hún felur í sér að skrifstofa eigna og atvinnuþróunar verði lögð niður. Nauðsynleg og fjölmörg góð verkefni skrifstofunar verði færð undir umhverfis- og skipulagssvið. Verkefnum sem almennt eru ekki á forræði sveitarfélaga verði komið í hendur einkaaðila. En í slíkum höndum vindur framkvæmdum almennt fram af meiri ráðdeild og ábyrgð. Í slíkum höndum taka skattborgarar ekki á sig fjárhagslega ábyrgð og áhættu af veitingahúsnæði, svo dæmi sé tekið. Ef litið er til þess hvernig skrifstofan er skilgreind í fjárhagsáætlun má glögglega sjá að lögmæltu verkefni skrifstofunar eiga vel heima undir umhverfis- og skipulagssviði. Verkefni sem ekki eru almennt í höndum sveitarfélaga eiga svo fremur heima undir verndarvæng einkaframtaksins. Áætlað er að breytingin muni á næstu árum leiða af sér umtalsverða hagræðingu með fækkun verkefna og aðhaldi í framkvæmdum. Forgangsröðun er allt sem þarf. Sjálfstæðisflokkurinn stendur fyrir ábyrga fjármálastjórn og áherslu á grunnþjónustu. Við höfnum uppblásnu bákni, yfirdrifinni yfirbyggingu og miðstýringu sem hvert sig hefur keyrt þverbak, sólundað skattfé og tekur nú út yfir allan þjóðarbálk. Við höfnum því að sveitarfélag vasist í verkefnum sem betur færu í höndum einkaaðila og verða ekki flokkuð sem grunnþjónusta við íbúa. Höfuðborgin þarf að kjarna sig. Í dag innheimtir Reykjavíkurborg hæsta lögleyfða útsvar. Fasteignaskattar og atvinnuhúsnæði eru í hámarki og krónutala fasteignagjalda fer hækkandi árlega, samhliða hækkandi fasteignamati. Samanburðurinn við nágrannasveitarfélög er erfiður. Þau innheimta lægra útsvar, þau bjóða betri grunnþjónustu. Höfuðborgin er ekki eingöngu í samkeppni við erlendar borgir fólk og atgervi, hún er í samkeppni við önnur innlend sveitarfélög. Fólk flyst þangað sem lífskjör mælast betri. Lækkun útsvars er hagsmunamál fyrir alla þjóðfélagshópa. Skattastefna sveitarfélaga hefur meiri áhrif á launafólk en álagning ríkisins á tekjuskatti. Útsvarsprósentan skiptir láglaunafólk miklu máli. Einstaklingur með lágmarkslaun greiðir talsvert hærri fjárhæð í útsvar til sveitarfélags en í tekjuskatt til ríkisins. Lækkun útsvars er mikilvægt innlegg í komandi kjaraviðræður. Í komandi viðræður lágmarkslaun. Lækkaðar álögur skipta borgarbúa máli. Þeir tekjustofnar sveitarfélagsins sem lög gera ráð fyrir eru nær fullnýttir. Þeir tekjustofnar sem löggjafinn áætlar að staðið geti undir grunnþjónustu sveitarfélags eru nær fullnýttir. Samt sem áður hefur Reykjavíkurborg ákveðið að seilast enn frekar í vasa borgarbúa með arðgreiðslukröfum á orkuveituna, sem auðvitað leiða til óþarflega hárra þjónustugjalda á íbúa. Óþarflega háar gjaldskrár sem leiða til arðgreiðslna í hendur stjórnmálamanna eru ekkert annað en dulbúin skattheimta. Það er ekki lögmál að skattar og gjöld geti eingöngu hækkað en aldrei lækkað. Á síðasta borgarstjórnarfundi var tillögu minni hafnað, en þar var lagt til að horfið yrði frá arðgreiðslukröfum í eigendastefnu orkuveitunar og gjaldskrár lækkaðar til samræmis. Tillagan byggði á því sanngirnissjónarmiði að skila rekstrarárangri orkuveitunar aftur í vasa borgarbúa. Að grunnþjónustu eigi ekki að reka í hagnaðarskyni. Hún byggði á þeirri einföldu pólitík að lækka skatta og álögur á íbúa. Hún byggði á þeirri hugmyndafræði að einu eðlilegu arðgreiðslurnar af rekstri orkuveitunar skyldu renna í hendur raunverulegra eigenda, borgarbúa. Hún byggði á þeirri einföldu hugsun og bjargföstu trú að engum sé betur treystandi fyrir fé en einmitt þeim sem afla þess, vinnandi fólki. Síður sé treystandi fyrir fé borgarstjóra sem sólundar því í óskilgreind verkefni sem gjarnan fara margfalt fram úr áætlunum. Þar sem ekki reyndist pólitískur meirihluti fyrir lækkun gjaldskrár og í ljósi þess að arðgreiðslur frá orkuveitu verða greinilega veruleiki í næstu misserin, legg ég til á grundvelli þeirrar hugmyndafræði sem fyrr var nefnt að arðgreiðslum verði að fullu ráðstafað til útsvarslækkana í Reykjavík. Borgarbúar njóti árangurs og ágóða af rekstri orkuveitunar. Fjármagnið fari beint aftur til heimilana. Reykjavík er borg fjölmargra tækifæra. Hér mætti gera svo margt og framkvæma svo margt, en svifaseint borgarkerfið stendur framförum gjarnan fyrir þrifum. Framtakssemi og hugmyndaauðgi falla fyrir hendi skrifræðis. Þessu þarf að breyta. Ég vil skapa borg þar sem góðri hugmynd má koma í framkvæmd. Borg sem ryður veginn fyrir þá sem vilja sækja fram.
Borg sem skapar frjóan jarðveg fyrir sókn og framfarir. Borg sem fagnar hinu sjálfsbrotna, sem umvefur góðar hugmyndir, sama hvaðan þær spretta. Dæmi góðar hugmyndir, sjálfsbrotnar hugmyndir, mikilvægt einkaframtak eru sjálfstæðir skólar. Í borginni eru starfandi 6 sjálfstæðir grunnskólar. Þeir eru litrík viðbót við skólaflóruna og hafa gjarnan kynnt til leiks nýstárlega hugmyndafræði og nýjar framsæknar skólastefnur. Þeir veita foreldrum fleiri valkosti í skólamálum og tækifæri til að velja milli ólíkra áherslna í uppeldi og menntun barna sinna. Einkaframtakið hefur víða verið leiðandi í framþróun skólastarfs. Rekstrarumhverfi sjálfstætt starfandi skóla í Reykjavík er erfitt, enda opinber framlög til skólanna takmörkuð. Þannig greiðir borgarsjóður aðeins 75% af landsmeðaltali með hverju reykvísku barni sem sækir sjálfstætt starfandi skóla. Þessi takmörkuðu framlög valda því að skólarnir verða að innheimta skólagjöld. Það er réttlætismál að tryggja jöfn opinber framlög með hverju grunnskólabarni. Framlögin eru réttur barnanna og fjármagnið ætti réttilega að fylgja þeim inn í skólakerfið. Með jöfnum opinberum framlögum kæmust sjálfstætt starfandi grunnskólar hjá innheimtu skólagjalda og þannig mætti tryggja öllum börnum jöfn tækifæri til þeirra menntunar sem býðst í borginni. Efnahagur foreldra yrði ekki lengur ákvarðandi forsenda við skólaval. Á borgarstjórnarfundi í haust lagði ég til jöfn opinber framlög með öllum grunnskólabörnum borgarinnar óháð rekstrarformi þeirra skóla sem þau sækja. Tillögunni var vísað til borgarráðs, til svæfingar, enda hefur hún ekki enn komið til umræðu á þeim vettvangi. Hvergi í fjárhagsáætlun er gert ráð fyrir breytingunni. Það er miður og styður raun á þann skilning okkar sjálfstæðismanna að góður hugur hafi aldrei staðið að baki þeirri málsmeðferð að vísa málinu til borgarráðs. Borgarráð hafi verið réttnefnd svæfingadeild þegar sjálfstæðir skólar voru annars vegar. Það er mikilvægt að tryggja frelsi og val í skólamálum. Lykilforsenda valfrelsis er fjölbreyttara rekstrarform. Menntakerfi sem stuðlar að nýsköpun og veitir kennurum aukið sjálfstæði, skila gjarnan betur undirbúnum nemendum. Við þurfum aukið valfrelsi foreldra og tryggari starfsgrundvöll fyrir einkarekna skóla. Fjölbreytni og framþróun er öllum til heilla. Jöfn tækifæri eru öllum til heilla. Í dag berum við tillöguna upp öðru sinni. Megi meirihlutaflokkarnir hafa kjark til að samþykkja hana, en vísa ekki aftur til svæfingar. Megi Viðreisn hafa kjark til að samþykkja hana, en tala ekki bara á tyllidögum fjölbreytt rekstrarform og valfrelsi í skólamálum. Megi hugur fylgja máli, svona einu sinni. Reykjavík er frábær borg. Hún hefur margt til brunns að bera. Hér býr skapandi fólk í lifandi umhverfi, hugmyndir og tækifæri á hverju strái. Möguleikar. Jarðvegur fyrir framfarir og framþróun. Hvers frjósemi er ógnað af skrifræði og seinagangi. Helsti mælikvarðinn á velgengni sveitafélags hlýtur að vera fólkið sjálft. Lífið sjálft. Hvernig gengur íbúum að draga fram lífið? Er gott að vera barn í borginni? Er gott að vera ungur í borginni? Fjölskylda í borginni? Aldraður í borginni? Eru tækifæri til framfara? Er mögulegt að sækja hér fram? Stenst borgin alþjóðlegan samanburð? Er höfuðborgin í forystu? Þessum mælikvörðum eru margt ábótavant. Lífsgæði mælast betri og ánægja meiri í nágrannasveitarfélögum. Hér er ekki að fullu forgangsraðað í þágu grunnþjónustu. Umframfé er sólundað í verkefni sem falla ekki undir lögbundið hlutverk sveitarfélags. Grunnþjónusta situr gjarnan á hakanum. Mikilvægasta verkefnið framundan, leiðarljósið framundan, er ný forgangsröðun sem leiðir til bættra lífsskilyrða og lífskjara fyrir fólkið í borginni. Sjálfstæðisflokkurinn stendur fyrir frelsi og val, einstaklingsfrelsi og atvinnufrelsi. Jöfn tækifæri. Það er okkar leiðarljós, okkar áttaviti. Við viljum fjölbreytta borg fyrir fjölbreytt fólk, sjálfbær hverfi með öflugri nærþjónustu, frjálslynda höfuðborg sem skapar frjóan jarðveg fyrir sókn og framfarir, borg sem heldur sköttum og álögum í lágmarki, höfuðborg þar sem þú getur gert meira og farið lengra. Reykjavík sem setur fólk og fjölskyldur í forgang. Reykjavík sem vinnur fyrir þig. Þá hefur borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu og næst á mælendaskrá er Kristín Soffía Jónsdóttir.
Hvernig lækka ég þetta? Forseti, borgarstjórn, kæru borgarbúar. Ég stolt af því að fá að vera hluti af þessu meirihluta sem leggur í dag fram sína fyrstu fjárhagsáætlun fyrir árið 2019 og nú í annað skipti. Mér finnst gott jafnvægi í áætluninni, við erum í sókn og aðhaldi, við byggjum upp og höldum við. Hér er skýr áhersla á velferð, skólamál, mannréttindi og aukna sjálfbærni borgarinnar. Það er verið að bæta þjónustu, efla innviði og draga úr kostnaði. Og það er kannski stóra málið. Við erum að treysta innviði borgarinnar. Hér í Reykjavík sjáum við afraksturs góðsraksturs á góðæristímum. Hér í Reykjavík sjáum við hvernig það er hægt að verja fjármunum þannig að þeir nýtist öllum. Við sjáum það á nýjum sundlaugum og endurgerðum eldri sundlauga, nýjum íþróttasvæðum, fjölda hjólastíga. Endurgerð torga og gatna alla borg, almenningsgarða, endurnýjun skóla og skólalóða, áætlanir nýbygginga bæði skóla og leikskóla, metaár í malbikun, ítrekkað og núna sjáum við líka fjármagnaða borgarlínu. Okkur er sagt að líta til ríkisins af því að ríkið hafi gert svo vel í því að greiða niður skuldir. Fyrir mér er ríkið bara engin fyrirmynd, ekki nokkur. Fyrir mér er það hvernig ríkið hefur hagað sér á góðæristímum fordæmi til þess að varast. Eftir eitt lengsta hagvaxtarskeið sögunar erum við hérna ennþá innviðalaus með ferðamenn sem kúk út á túni, milli þess sem er deyja og illa hirtu vegakerfi, með Landspítala sem er ekki komin af stað. Stærsta heilbrigðiskerfið okkar, megnaða heilbrigðiskerfið okkar er hérna í mygluðu húsnæði, fjársvelt heilsugæsla, framhaldsskólar og háskólar hafa líka mistað þessu góðæri. Ég fagna því að það sé verið að benda á ríkið af því þar sjáum við nákvæmlega hvað gerist ef það er ekki fjárfest, ef það er ekki gert neitt annað heldur en lækka álögur og borga niður skuldir. Voilà, við sjáum nákvæmlega hvað gerist þegar allt er látið drabbast niður. Og hvað á að gera núna? Jú, þá að hægja á byggingu nýs Landspítala af því að það á að fara að draga úr vexti. Hér í Reykjavík getum við litið stolt yfir borgina. Við getum litið stolt yfir borgina og séð nákvæmlega hvert peningarnir okkar hafa farið og hvað verður eftir. Hér hefur fjárfest í innviðum og það verður áfram. Og ekki nóg með það, það er heildarhugsun í því sem við erum að gera. Borgin er á fullri ferð í átt að meiri sjálfbærni og það þessi skiptir máli, ekki bara hér heldur í heildarhagsmunum allra. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir kom inn upp áður og fannst það eitthvað óljóst hvort við stefndum að því að þétta byggð. Það er mjög auðvelt að vísa í aðalskipulag Reykjavíkur, það gildir til 2030. Já, við hyggjumst halda áfram að vinna eftir aðalskipulagi Reykjavíkurborgar. Ég stóðst ekki máti til að koma svona aðeins almennt inn á fjárhagsáætlunina en ég er hérna fyrst og fremst komin til þess að fara yfir fyrirtæki okkar, Faxaflóa Hafnir sem við eigum að stærstum hluta. Í stóru myndinni er það þannig að Faxaflóa Hafnir standa vel, ekkert og gert hefur verið ráð fyrir og við gerum ráð fyrir að svo verið áfram. Byggt er á sambærilegu umfangi rekstrar líkt og hefur verið síðustu ár. Rekstur ársins 2018 er almennt í samræmi við fjárhagsáætlun ársins. Á árinu 2019 er gert ráð fyrir hækkun tekna og auknum útgjöldum vegna launa og sérgreindra viðhaldsverkefna. Gert er ráð fyrir hærri fjárhæð til framkvæmda en áður en lægri afskriftum sem samanleiða sér aukið rekstrarhagræði sem aftur skilar hærri arði til eigenda. Svo ég tæpi aðeins á helstu forsendum. Við mataþróun almenns verðlags er miðað við forsendum Reykjavíkurborgar eins og var lagðar fram í fyrra áætlun og þjóðhagsspá. Miðað við 2,9% hækkun neysluvísitölu á milli áranna 2018 og 2019. Launabreytingar lúta ákvæðum kjarasamninga en kjarasamningarnar eru lausir með 31. mars 2019. Gert er ráð fyrir 4,5% breytingum á launum milli ára. Fasteignamat lóða.
fasteignamatið Þjóðskrá hefur gefið út nýtt fasteignamat og þar gerum við ráð fyrir því að til bregðast því gerum við ráð fyrir því að álagningar almennar lóðir og hafnarsvæðum fara úr 2,35% í 2,15%. Álagning á farmstöðvar verði óbreytt, lóðarleiga á grundartaka verði óbreytt. Miðað við að flutninga til og frá Faxaflóahöfnum aukist ekki í magni árið 2019, gerði tillaga breytingu á gjaldskrá verði 2,1% frá 1. janúar 2019. Gert ráð fyrir að farþegagjaldi verði óbreytt sem og viðlegugjald smábáta. Það gert ráð fyrir lækkun á lágmarksgjaldi vegna förgunar á sorpi og svo gert ráð fyrir því að þau skip sem eru knúin fljótandi gasi fái 15% afslátt af lestur- og bryggjugjaldum. Aflagjöld eru miðað við útkomuspá árið 2018, lækkun afurðaverði árið 2018 gefur haft þar áhrif. Miðað við að tekjur af skipakomum aukist árið 2019 en gert ráð fyrir samanlögð brúttostærð farþegaskipa aukist úr 5,6 milljónir brúttotonna í 7,6 brúttotonn sem hefur í för við tekju auka. Staða Hafnarsjóðs traust sem mikilvægt því það eru áfram stórverkefni framundan, sem dæmi má nefna framkvæmdir við stærri og öflugri landtengingar skipa, þróulands í Vatnagörðum og lengingu Skarfabakka í Kleppsbakka, kaup á nýjum dráttabát og endurnýjun og lengingu aðalhafnargarðs á Akranesi. Gott líka að hafa í huga að framundan á árinu 2019 innleiðing reglugerðar ESB 2017 nr. 352 og óvíst hversu mikil áhrif hún mun hafa á það þjónustu sem hafnum skylt að veita og hvort muni leiða af sér aukin verkefni og kostnað. Fjárhagsáætlun 2019 gerir áfram ráð fyrir því að fjárhagslegur styrkur fyrirtækisins sé mikil og þannig forsenda þeirra framkvæmda og verkefna sem eru framundan. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir lokið máli sínu. Nokkrir hafa beðið andsvör. Ég vil minna borgarfulltrúa á það samkomulag sem var gert. Það er kannski aðalega bara fyrir ykkur gert, þess að upplýsa ykkur andsvör við 4 ræðum, að þá eru Eyþór kominn með andsvari núna sem hann skráði sig með 3. ræðu og Vigdís með aðra og Marta með aðra. Þannig að allir séu meðvitaðir á hvaða blaðsíðu við erum á þessum góða fundi. Þá hefur óskað að veita andsvar Vigdís Hauksdóttir. Gjörðu svo vel. Já, og forseti takmarkar einhverjum sem eru 3 sem hafa Já, það með þessu. andsvar 1 mínúta. Forseti, takk fyrir það, gott að hafa skýra reglu, góð fundastjórn hér. Ég á nú kannski ekki orði yfir þessari ræðu og hvernig borgarfulltrúin talar hér ferðamenn, en það verður hún að eiga fyrir sig. Varðandi það að hér var einnig talað mjög niðrandi til ríkisins, ég engin aðili hér til þess að verja ríkið, en það akkúrat tvennt ólíkt. Ríkið fer með mjög skynsama fjármálastjórn en það gerir borgin hins vegar ekki. Varðandi það að eins og borgin búin að haga sér að standa í skuldasöfnun í góðæri og toppi hagsveiflu, það hefur aldrei gefist vel og það eru mörg dæmi það að svoleiðis hefur farið illa. Hér í borginni stefnan eyða, grenja út fjármagn hjá ríkinu, alveg eins og svangur úlfur, ný útgjöld, nýir stofnar og skattleggja og ná í meiri pening af þeim sem búa hér. En ég skal upplýsa borgarfulltrúa og borgarbúum það hvert peningarnir hjá borginni fóru. Þeir fóru í Braggann, þeir fóru í Náðhúsið, þeir fóru í Vitann sem sumir kalla hálfvita, þar sem að borgarfulltrúin situr nú í hafnarstjórn. Aljanshúsið, Mathöll á Hlemmi, get lengi talið. Svona nú fjármálastjórnin og svo ríkið gagnrýnt fyrir það að borga niður skuldir þegar góðæristímabil og hagvöxtur mikill. Þetta náttúrulega bara sýnir og kristallar það sem að gerast hér hjá Reykjavíkurborg. Alveg nákvæmlega og þegar þar að kemur, ef að þessi meiri hluti heldur næstu 4 árin, þá borgin á engan hátt undirbúin undir það þegar kreppa fer skóin á ný í íslensku efnahagslífi. Þarna bara birtist þetta óhikað án þess að roðna
svona borgin rekin. Takk fyrir það. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið andsvari og hún fann að hún fekk að tala í 2 tíma. Þá í 2 mínútur í stað 1. Af því að, en ég lengdi þig eins og tókst eftir, þá mun borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnar féll frá andsvari en mun þegar andsvörum lokið gera stutta athugasemd. Þá mun Kristín Soffía Jónsdóttir svara andsvari. Já, það var kannski erfitt að greina spurningu í þessu andsvari, en stefna borgarinn að treysta innviði, bæta þjónustu og auka sjálfbærni borgarinnar. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir taldi þarna upp mörg góð verkefni sem hafa verið farið í á seinustu árum. Ég held sér gríðarlega mikilvægt við eflum mannlíf í borginni og aukum samkeppnishæfni hennar. Hlemmi matöfl eitthvað verkefni sem ég tel að vera frábært. Kristín Soffía Jónsdóttir hefur lokið andsvarið, þá kemur í andsvarið með 2 Vigdís Hauksdóttir. Gjör svo vel. Forseti, það gerðist bara hér í beinni útsendingu að þú gafst mér mínútu viðbót því einn borgarfulltrúi féll frá orðinu. Þannig að ég talaði svolítið hratt því ég held ég hefði bara 1 mínútu. Borgarfulltrúin kvartar yfir því að ég sé ekki með spurningu til hennar, en það var vegna þess að ég taldi að þetta væri bara 1 mínúta. En ég var víst með spurningu, hvert fóru peningarnir, hvert eru peningarnir að fara? Ég taldi hér upp hvert ég hef séð á fara. Það eru þó nokkuð margar braggakrónur sem að fara í ólögbundin verkefni sem ekki grunnþjónusta, og þau verkefni sem ég taldi hér upp, það eru upp á hvert verkefni upp á 1 braggakrónu, að vísu vitin, hálfvitin upp á halva braggakrónu, tæpar 200 milljónir, átt að vera voða lítið og krútlegt verkefni på 75 milljónir, komið upp í 175 milljónir. Þannig að borgarfulltrúin lýsti því hér yfir og hún væri afar stolt af þessari innviða uppbyggingu sem að ég hef farið hér yfir og peningarnir fóru í. En úr því að borgarfulltrúin tala með þeim hætti, hún stoltust af mathöllinni út á Granda, minni mig hún hafi sagt frekar en Hlemmi, en hvaða verkefni önnur eru það sem að borgarfulltrúin stoltur yfir að hafa spanderað útsvarsgreiðslum Reykvíkinga í? Þá Vigdís Hauksdóttir lokið andsvari öðru sinni og þá tekur máls Kristín Soffía Jónsdóttir og svarar andsvari öðru sinni. Það bara, eins og ég segi, yndislega gaman að fá að tala hvað mér finnst mikilvægt. Það náttúrulega 70% af fjármagni borgarinnar sem fara í velferðar og skólamál. Þannig að sama hvað við segjum braggi oft, þá þetta aldrei stór partur af fjárhagsáætlun borgarinnar eða fjármálum borgarinnar. Hvað finnst mér mikilvægt? Mér þykir gríðarlega mikilvægt að við höfum verið að taka gegn margar skólalóðir og það heldur áfram. Strax á næsta ári gerir ráð fyrir 200 milljónum í endurnýjun á skólalóðum. Mér finnst frábært að sjá nýja íþróttasvæðið fram í Úlfarsárdal vera að rísa ásamt nýrri sundlaug. Mér fannst löngu tímabært að miðborgin fengi almennilega útilaug og mér finnst sundhöllin frábært verkefni. Þeir 10 kílómetra hjólastíðin sem hafa verið lagður á seinustu árum hafa skilað okkur næstum tíföldinni í hjólandi í Reykjavík, þannig að mér finnst það frábært mál. Það svo margt, samstarf okkar við óhagnaðardrifin húsnæðisfélög, annað, tvöföldin í fjármagni til barna með annað tungumál en íslensku í grunnskólum, frábært mál og ég get lengi talið. Ætlum við að láta fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar snúast framúrkeyrslu við 1 hús? Þurfum við 23 manneskjur í borgarstjórn til að ræða það? Nei. Snúast fjármál Reykjavíkurborgar eitthvað meira en braggann? Já. Það óbúslega þægilegt að tala eitthvað pínu lítið sem auðvelt að skilja, en fjármál Reykjavíkurborgar bara svo miklu stærri en þessi eini braggi. Og ég virkilega stolt að vera partur af þessum meirihluta, ég virkilega stolt að vera partur af seinustu meirihluta og ég virkilega stolt af því hvernig borginni hefur verið stýrt og ég ánægð þessa fjárhagsáætlun fyrir næsta ár og þessi áhersla á virka ferðamáta, á sjálfbærni og jöfnuð eitthvað sem gerir mig virkilega stolta.
Þá hefur Kristín Soffía Jónsdóttir lokið að veita andsvar öðru sinni. Þá hefur ákveðið að veita andsvar Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Góðu borgarfulltrúar, já, borgarfulltrúin Kristín Soffía Jónsdóttir talaði að hún gæti litið stolt yfir borgina. Litið stolt yfir það að fleiri 100 milljónir fuku út gluggann með bragganum og með fleiri framkvæmdum hér sem fóru fram úr öllum kostnaðaráætlunum á sama tíma og viðhald var í lágmarki hér á leikskólum, skólalóðum og skólabyggingum sem voru í svo slæmu ástandi að starfsmenn þurftu að hætta og húsnæðið voru heilsuspillandi fyrir börnin. Ég velti líka fyrir mig hvort að borgarfulltrúi sé stoltur yfir umhirðu í borginni. Borgin hefur drabbast niður. Hér veggjakrot út alla borg sem ekki bara bundið við miðborgina, heldur líka við úthverfin. Hér höfum við flutt tillögur það. Þeirri tillögu sem ég flutti þess efnis hér í fyrra var vísað til skipulagssviðsins og ekkert gert með hana. Þeirri tillögu sem ég flutti umhverfisráði daginn var vísað í seinni umræðu við fjárhagsáætlun. Ég sé hann ekki þar. Þið ætlið að halda áfram þéttingarstefnunni, þið ætlið að halda áfram að dreifa byggðinni. Þetta umhverfisvæni meirihlutinn sem að hér starfar í borginni. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu og veitt andsvar fyrsta sinni. Þá mun Kristín Soffía Jónsdóttir svara andsvari. Já, það alveg rétt að söguframkvæmdir fóru fram á áætlun. En það hins vegar ekki rétt að hérna hafi ekki verið sett fjármagn í leikskóla og grunnskóla. Hér hefur verið settir 100 milljónir á hverju ári í endurgerð grunnskólalóða og leikskólalóða í allri borginni. Það hefur verið metár í malbyggu núna ár eftir ár og borgin alls ekki að drabbast niður. Það þarf ekki annað en að vera partur af þessari borg. Það þarf ekki annað en að lifa í þessari borg og ferðast hana til þess að sjá það og finna á eigin skinni að borgin í uppbyggingu. Hún langt í frá að drabbast niður. Við getum tekið alla almenningsgarðana, fjölskylduhússtæðargarðinn, Laugadalinn, Hljómskálagarðinn, Klambratúnið ef við viljum svo uppbygging í almenningsgörðum. Við getum tekið Breiðagerðisskóla, Breiðholtsskóla, Vesturbæjarskóla ef við viljum skoða hvernig við erum að vinna til að mynda með grunnskólan og þar með til lengi telja. Á næstu árum gert ráð fyrir að byggja nýja leikskóla í öllu nýju hverfunum og fjölga líka leikskólum. Þannig að nei, borgin ekki að drabbast niður. Finnst mér miður að framkvæmdir við braggann hafi farið fram á áætlun? Já, vissulega. Teljum við ættum að læra því? Já. Finnst mér að það eigi alltaf að vera aðal fókusinn á allir umræðum fjárhagsáætlun Reykjavíkurborg? Nei, mér finnst það ekki. Mér finnst það smætta umræðuna yfir í eitthvað óásættanlegt. Af því að fjárhagsáætlun svo miklu meira og miklu mikilvægara heldur framúrkeyrsla sem nú þegar orðin. Hér sjáum við gríðarlega mikla áherslu á velferð, á skólamál, á sjálfbærni og það það sem mér finnst skiptir máli. Þá hefur Kristín Soffía Jónsdóttir lokið að veita andsvar. Þá veitir andsvar Marta Guðjónsdóttir öðru sinni og ég vil minna borgarfulltrúa á hvernig ávarpað í pontu. Forseti góðu borgarfulltrúar, já það alveg greinilegt, það á sópa vandamálunum undir teppi. Það má ekki ræða framúrkeyrslur, það má ekki ræða braggann, það má ekki ræða mathöllina. Þetta eru skilaboðin til okkar í minnihlutanum hér í þessari umræðu. Varðandi viðhaldsverkefni, þá sýnist mér í þessari fjárhagsáætlun að sá liður verði lækkaður. Þannig að ég fæ ekki alveg séð hversu stolt við getum verið að því að hér að fara í eitthvað meira áttar viðhald á skólabyggingum og leikskólabyggingum. Ég þarf að fá skýringar á því. Hér stendur, stærsta breytingin sú að viðbótar fjármagn upp á 600 milljónir króna sett í viðhald fasteigna en á móti eru endurbætur og meiri háttar viðhald lækkað á fjárfestingu 300 milljónir króna. Það væri gott að fá skýringa á þessu úr því að borgarfulltrúin Kristín Soffía svo ákaflega stolt af því hvað öll vel við haldið hérna og hvað borgin vel við haldið. Og svona kannski í lokin, þá saknaði þessi ræðu hennar og hún kom ekkert inn á umhverfisstefnu Faxaflóahafna. Mætti kannski aðeins minnast á hana vegna þess að það stendur til að fara í
mikla flutninga með jarðefni frá Landspítalanum hér inn að Klettagörðum og hvaða áhrif það mun hafa á umhverfið. Þá Marta Guðjónsdóttir lokið andsvara öðru sinni og þá mun Kristín Soffía Jónsdóttir svara andsvara öðru sinni. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, fyrst að borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir fór að tala að sópa, þá er gaman að segja frá því að við erum setja aukinn fjármagn í það að sópa borgina, þrífa götur, ég hefði kannski mátt minnast á það áðan. Varðandi umhverfisstefnu Faxaflóahafnar, þá erum við fyrsta höfnin á Íslandi til þess að vera umhverfisvottuð, það klárast í fyrra, við erum komið á ISO-vottun 14.009, þannig að þar eru við með allt upp á borðinu umhverfismálum. Ég verði að fá að skoða nákvæmlega hvernig þessi tilflutningur á milli liða en ég get svarið fyrir það að það ekki verið að minnka viðhald á grunnskólum. Ég veit að verið að setja 200 milljónir í endurnýjun skólalóða strax á næsta ári. Takk fyrir. Þá andsvörum lokið en Eyþór Laxdal Arnars hefur óskað eftir að gera stutta athugasemd. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, Kristín Soffía Jónsdóttir var hér að ræða ýmis mál og ég ætlaði ekki að fara í andsvör út af því en ég vildi bara beina því til borgarfulltrúans og annarra að tala ekki niður það sem hefur verið vel gert. Við erum hérna að reyna að vera málefnileg hérna í dag og ég veit að okkar fólk að því virkilega. En að tala niður þá atvinnugrein sem hefur bjargað borginni hérna síðustu árin með þeim hætti sem var gert hérna í pontu og tala það að þetta séu ferðamenn sem bara kúk út á túni, finnst mér bara ekki við hæfi. Það var gert. Já, þá mun Kristín Soffía Jónsdóttir veita stutta athugasemd líka. Já, það mjög mikilvægt að við séum ekki að tala niður það sem vel gert. Og það mjög leiðilegt líka þegar að tölu niður fjárhagsáætlun sem mjög vel gerð. Og látið gert það í skóna hér sé allt í rjúkandi rúst og allir hér sé að vera gjaldþrota í grafandi sig í skuldafen. Hér verið að gera mjög margt gott, þessi fjárhagsáætlun mjög góð og ég mjög þakklát fyrir fjármálaskrifstofuna. Þegar ég sagði að ferðamenn var að kúka út á túni þá það bara þannig að það hefur ekki verið farið þá innviðu uppbyggingu samhliða auknum ferðamannastraumi. Það bara staðreynd. Þetta engin myndlíking og þetta engin dónaskapur, þetta var einfaldlega lýsing á staðreyndum. Þá þessu lokið hér í bili og næsta mælendaskrá Marta Guðjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, sú starfs- og fjárhagsáætlun sem hér liggur fyrir sýnir fram á að meirihlutinn kvittar undir það eina ferðina enn áfram skuli haldi vegferðinni til skuldasöfnunar. Það með ólíkindum að einmitt þegar við höfum verið á toppi hagsveiflunnar að undanfarin ár að tækifærið hafi ekki verið nýtt til að greiða niður skuldir. Þessi óábyrga fjármálastefna hefur og mun því miður halda áfram að bitna á skattgreiðendum með þjónustuskerðingu á ýmsum sviðum. Síðustu ár hefur verið forgangsraðið hvert gæluverkefni á fætur öðru á kostnað lögbundinnar þjónustu og almennrar grunnþjónustu. Gæluverkefnin hafa reyndar algjörlega farið úr böndunum og orðið borgarbúum dýrkeypt. En þar ber hæst braggan í Nauthólsvík, innfluttu höfundaréttarvörður Stráin, Mathöllin á Hlemmi, Gröndalshús, viðgerðina við blokkina í Írabakka og Vitann við Sæbraut. Þetta voru þau verkefni sem borgarfulltrúin Kristín Soffía Jónsdóttir bannaði okkur hér í minnihlutanum að minnast á. Þetta allt í einu orðin bannorð hér í borgarstjórn. Af hverju skyldi það vera? Skyldi það vera vegna þess að þeim finnst að þau ættu að axla ábyrgðina á þessum verkefnum? Ég vona að svo sé að þau muni axla ábyrgðina fyrir þessi verkefni. Því þau hafa orðið borgarbúum ansi dýrkeypt. Og það sem ámælisvert við allar þessar framúrkeyslur að ýmist var ekki farið að innkaupareglum Reykjavíkurborgar eða ekki afla heimilda fyrir framúrkeyslunni. Það orðið tímabært
að borgin einbeiti sér að þeim verkefnum sem henni ber að sinna, bæði lögbundinni þjónustu og grunnþjónustu, í stað þess að forgangsraða í hvert gæluverkefnið á fætur öðru. Í stað þess að sýnt sé ráðdeild í rekstri hefur kerfið haldið áfram að bólna út, en eitt skýrasta dæmi þess er að skrifstofa borgarstjóra fór á fáeinum árum úr 159 milljónum í 800 milljónir á ári og engin áform niðurskurð þar. Á sama tíma með að borgarbúar búa við það að hér útsvar í toppi og gjaldskrár hækka. Við sjálfstæðismenn leggjum hins vegar til að létta byrðina á borgarbúa í stað þess að auka hana eins og meiri hlutaflokkarnir gera. Það gerum við með tillögum lækkun á útsvari, hækka viðmiðunartekjur eldri borgara og öryrkja til lækkunar á fasteignasköttum og sömuleiðis lækkun fasteignaskatta á fyrirtæki sem stendur til að hækka, sem mun hafa þær afleiðingar að bæði vörur og þjónusta munu hækka. Síðast en ekki síst viljum við að arðgreiðslur Orkuveitunar verði nýttar til að lækka orkureikninga borgarbúa. Forseti, þetta yrði besta kjarabótin fyrir heimilin í borginni. Forseti, því miður endurspeglar starfs- og fjárhagsáætlunin ekki öll þau mikilvægu verkefni sem ráðast þarf í. Í því sambandi má nefna samgöngumálin. Engin áform eru að tekið verði á þeim umferðarvanda og umferðarteppum sem lengjast dag frá degi. Hvergi sér þess stað í þessari áætlun að ráðast eigi í stórframkvæmdir til að leysa þennan vanda eða fara í markvissar aðgerðir til að auka umferðarflæði til að draga úr tafatíma í umferðinni. Í stað þess verður lagður enn meiri tímaskattur á borgarbúa sem sitja lengur og lengur fastir í umferðarteppum á álagstímum. Sami tímaskattur hefur verið lagður á atvinnulífið með tilheyrandi dreifingarkostnaði á alla vöru og þjónustu sem á endanum lendir á almenningi. Lengri ferðatími kemur auk þess niður á öryggi borgaranna með mun lengri viðbragðstíma slökkvilis, sjúkrabíla og lögreglu og getur sett almannavarnaáætlanir fjöldaflutninga úr íbúðarhverfum í uppnám. Þessi tímaskattur afleiðing af þeirri samgöngustefnu sem unnið hefur verið eftir síðustu ár og verður áfram unnið eftir á þessu kjörtímabili. Og enn stendur til að auka skattheimtu á borgarbúa með auknum gjöldum til að fjármagna framkvæmdir innviða fyrir borgarlínu, með innviðagjöldum, auknum gatnagerðargjöldum, hækkun á kolefnisgjaldi og sérstökum veggjöldum fyrir borgarlínuna í stað þess að fara í raunhæfar og hagkvæmari lausnir til að leysa umferðarvandann. Þá hefur umferðarmengun aukist í réttu hlutfalli við umferðarteppunar og lengingu ferðatímans. Það staðreynd að bílar sem standa í lausagangi menga meira. Mengunarvaldur ökutækja felst nefnilega fyrst og fremst í hröðun þeirra. Staðreyndin sú að ökutæki menga miklu meira ef þau eru stöðugt að hægja á sér, bremsa og stoppa og taka síðan af stað aftur og auka hraðan, heldur en ökutæki sem aka á jöfnum hraða. Umferðarflæði því einn meginþáttur í því að draga umtalsvert úr svifryksmengun. Borgaryfirvöldum ber að hafa heilsu og lífsgæði borgarbúa í öndvegi og því verður að ráðast í aðgerðir strax til að draga úr svifryksmenguninni sem mælist allt of oft yfir viðmiðunarmörkum. Það verður best gert með því að auka flæði umferðar og auka tíðni þrifa á stofnbrautum borgarinnar. Hér liggur reyndar breytingartillaga þess efnis fyrir frá okkur sjálfstæðismönnum sem að ég vona að verði vel tekið. Tillagan gengur út á að stofnbrautir verði þrifnar jafn oft og vegagerðin þrífur þjóðvegi innan borgarlandsins. Kostnaður vegna þessa áætlaður 26 milljónir króna. Til þess að mæta þessum aukna kostnaði lagt til að hagrætt verði 3% á skrifstofu borgarstjóra. Forseti, skilaboðin eru skýr í þessari fjárhagsáætlun. Álögur halda áfram að aukast á borgarbúa. Það kominn tími til að snúa þeirri þróun við og að borgin einbeiti sér að því að þjónusta íbúana vel en sé ekki sífellt í hlutverki tollheimtumanns.
Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Og næstur á mælendaskrá er Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar að byrja á því að segja það ég er algjörlega sammála borgarfulltrúanum Kristínu Soffíu Jónsdóttur það að þessi fjárhags- og starfsáætlun er góð, vönduð og framsækin og ég er líka stoltur af henni og öllu því mikla og góða starfi sem að hefur verið innt af hendi og verður innt af hendi næstu árin. Ég er líka sammála og var ánægður að heyra það hjá borgarfulltrúanum Hildi Björnsdóttur að þegar hún sagði að Reykjavík væri frábær og ég er algjörlega sammála því Reykjavíkurborg er frábær og mér finnst stundum í þessum borgarstjórnarsali við svo alveg eins og að ansi margir eru einum að uppteknir að því að mála allt mjög tökum litum og tala eingöngu á mjög neikvæðan hátt þessa borg okkar sem við eigum öll, hvað í flokki sem við erum. Og ég ætla aðeins að að því að búið að tala mikið fjárhagsáætlun, borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir fyrir ágætlega yfir fjárhagsáætlun sviðsins, ég ætla ekki að endurtaka það, heldur vera hér meira með svolítið almenna hugleiðingu, nota tækifæri til þess borgarþróunina. Og ég tel að borgin hafi sjaldan verið jafnfalleg og núna á aðvendinu 2018. Það eru fallegar og smekklegar jólaskreytingar, prýða æ fleiri götur og eru í æ fleiri hverfum. Meira svo Grænsásveginum, þar sem áður var eingöngu hraðbrautarlýsing og 4 hraðbrautir, 4 akreinar og umferðarhraðinn eftir því, hann mældist iðulega yfir 70 kilometrar. Nú er þetta orðið allt miklu betra og fallegra með fallegri lýsingu eins og eðlilegt er í íbúðahverfi. Og það var ansi sláandi daginn þegar við fengum kynningu í skipulags- og samgönguráði og drögum að umferðar öryggisáætlun. Þar kom því miður fram að það gengur ekkit sérstaklega vel að koma í veg fyrir alvarlegu umferðarslys og banaslys. Það var margt gengið ágætlega en þessi þáttur slysana hefur ekki gengið nógu vel. Og það er mjög sorglegt og það var alveg alveg ljóst á þessari skýrslu að það sem að veldur alvarlegu slysunum er hraðinn. Það er hraðinn á bílunum. Þetta sagði umferðarráð í gamla daga í auglýsingum, hraðinn drepur. Það er því lífsnauðsynlegt að minnka hraðan á götum Reykjavíkur. Það munu allir komast á leiðarenda þrátt fyrir það að þeir fara örlítið hægar. En meira það sem að skemmtilegt er, þið hafið auðvitað öll heyrt jólaköttinn, ekki satt? Þessi jól mætur okkur risastór jólaköttur niður á Lækjartorgi með rauðar glyrnur og beittar klær. Það er sagt að hann hefði étið börnin í gamla daga sem að fengu enga flík jólin, þau fóru þá í jólaköttinn. Það var sem sagt ekki nóg að gefa börnunum kerti og spil, það var nauðsynlegt að gefa þeim líka einhverja spjör, skó eða sokka eða eitthvað slíkt, leppa. Eða eins og segir í kvæði Jóhannes úr Kötlum jólaköttin með leyfi forseta. Því var það að konurnar keftust við kamba og vefstól og rokk og prjónuðu lítinn lepp og litfaran sokk. Því kisa mátti engan eta sem einhverja flíkina hlaut, hún hvæsti þá heldur ljót og hljóp á braut. Sem sagt, jólakötturinn minnur okkur á að sinna hinum fátækustu, hann er tákn fyrir samfélagsábyrgð. Þó að þessi ófrýnlegur og sagan mann dálítið ljót. En þetta er augljóst í þessu kvæði og ég held að það hafi, ímyndað mér að það hafi líka verið upphæðlega meiningin með sköpun þessara hugmyndir jólaköttin, að enginn færi í jólaköttin, að allir fengju einhverja spjör á sig. En þessi köttur á Lækjartorgi er gott dæmi hugmyndaauðgi okkar góða starfsfólks á umhverfis- og skipulagssviði, samgöngu- og skipulagssviði ætla ég að segja. Það er náðan tiltekið deild borgarhönnunar sem á heiðurinn að kettinum, takk fyrir það kærlega. Sú deild hefur unnið mjög gott starf undanfari misseri, hún sinnir svæðunum á milli húsanna í borginni, aðallega á miðborgarsvæðunum, það sem að langt flestir eru á ferli.
Nýverið var hluti Hafnarstrætis tekinn í gegn, þar er að verða til fallegasta gata borgarinnar, það eru nánast allir sammála. Segja má að fegrun götunar hafi hafist á tímum R-listans þegar Hafnarstræti 16 var gert alveg sérstaklega fallega, eitthvað hefur það nú kostað, ég veit ekki til þess að það hefur kallað gæluverkefnum sínum tíma. En það er nú samband íslenskra myndlistamann eða SÍM til húsa og er það ansinn gott fyrirkomulag. Á síðast ára var svo gamla Thomsen-húsið Hafnarstræti 17 sem var hluti af verslunarmiðstöðvarklasa í byrjun síðustu aldar í miðborginni, gert upp með miklum myndarbrag, þetta voru síðasta kjörtímabili, og sömuleiðis gamla rammagerðarhúsið Hafnarstræti 19 og nú er verið að taka gamla timburhúsið Hafnarstræti 18 niður í þessum töluðu orðum einmitt. Elsti hluti þess var fluttur frá Keflavík 1750. Þetta merka hús verður endurreist á 9 ári og væntanlega tekið í notkun næsta haust og að því verður svo sannarlega mikil prýði. Á þessu svæði mætist og fléttað saman gamalt og nýtt eins og á að vera í borgum á mjög smekklegan og góðan hátt og mér sýnist að allir borgarbúar kunni, eða flestir, skulum við segja, kunni afskaplega vel að meta það og talandi verslunarkjarna, við minnst áður, það er rísin verslunarkjarni, miðborgar verslunarkjarni, þarna við hliðina á svokölluðu Hafnatorgi, frægar fataverslanir komnar þangað og í vor mun meðal annars vera von á frægri verslun sem heitir Kos og ég veit að margir munum fagna því. Þetta gerist ekki sjálfu sér, það tók langan tíma, mörg ár, en allir með ekki segja að svo ákvörðun að reisa tónlistarhúsi við höfnina, en ekki til dæmis inn í Laugardal og skipulagssamkeppnin sem var haldin árið 2002 að undirlagi borgarstjórans Ingibjargar Sólrúnar Gísladóttir hafi skipt afar miklu máli í þessu sambandi. Í raun gerist það sama hér og í mjög mörgum öðrum borgum austanhafs og vestan síðastliðin 10 til 20 ár og það hefur verið kallað endurreisn borgarinnar eða endurreisn borganna. Þegar leið á 10. áratug síðustu aldar fóru borgir að heilla bæði fólk og fyrirtæki enn meir en áður hafi verið. Þær beinlínis drógu til sín fólk og fyrirtæki, þéttar, iðandi, lifandi, fjölbreytilegar borgir bjóðu upp á fleiri atvinnumöguleika, fjölbreyttari menntun, fleiri leikhús, fleiri bíó, veitingahús, fleiri kaffihús og verslanir, fleira fólk sem sett meira stuð. Í Englandi kom fram fyrir 20 árum fræg skýrsla undir ritstjórn Sir Richard Rogers, arkitekt, Towards an Urban Renaissance í átt að endurreisn borgarinnar sem var eins konar biblía hinnar nýju borgarstefnu. Vel skipulagðar borgir með fjölbreytilegu mannlífi og menningarlífi, öflugum vistvænum samgöngum, góðum möguleikum til útivistar og hreyfingar, góðu hjólastígakerfi, góðum skólum og góðu heilbrigðiskerfi, hafi í dag ótrúlega mikið aðdráttaröfl einmitt fyrir þetta sem nefndi áðan fólk og fyrirtæki. Á hverju ári birta ráðgjafafyrirtæki og lífstílsblöð lista yfir lífvænlegustu borgir í heiminum. Síðastliðin 10 ár hafa borgir í Norður- og Mið-Evrópu ásamt nokkurum borgum í Kanada og Ástralíu verið efstar á þessum listum. Reykjavík hefur ekki ennþá komist inn á þær, en ég spái því að eftir cirka 10 ár verði Reykjavík í efsta sæti ef rétt er haldið á spilunum. Þá verður uppbygging annars áfanga borgarlínunar komin vel á veg, hjólastígakerfið verður orðið eitt af besta sem að þekkist og mun meðal annars liggja út á ævintýralega magnað landslag í cirka 30 til 40 km radíus út frá Reykjavík. Nýjar ylstrandir verða komnar við Gufunes og við Köllunarklett og ný náttúrulaug í austanverðum Fossvogsdal. Það er áhugavert núna í desemberskímunni 2018 að horfa vestur Tryggvagötu og virða fyrir sér hvernig nýja húsaröðin sem er risin við Hafnartorg ber við Tollhúsið með fallegu mósaikmyndinni hennar Gerðar Helgadóttur. Ekki sakar heil röð að reynitrjám sem hefur skotið rótum meðfram nýbyggingunum. Þarna komin skýr heild, gylt og bronslituð með opnum jarðhæðum þar sem áður var grá bílastæðaauðn. Þarna komin falleg og mannvæn borgargötumynd. Aðeins vestar á Tryggvagötunni er verið að nýta bæjartorg, verða til nýtt bæjartorg með bæjarins bestu. Það er nú risin rauð súla og stendur á pilsaöðrum megin Vissulóni
sem mun vera akureyríska en hinum einn pulsa, en það auðvitað hrein ræktuð reykvíska. Pilsa og pulsa, þetta skiptir máli. Eins og borgarfulltrúa, gamla steinbryggjan sem var lág frá Pósthússtrætinu niður í Höfn, hún verður hluti torgsins og enn vestar á móti Tryggvagötu og Geirsgötu hefur gamla fiskhöllin með sinn fallega turn verið endurbyggð. Einnig Exeterhúsið, þar líka vera til torg fyrir fólk, það á heita Boðatorg eins og kom fram í máli borgarstjóra hérna fyrr í dag. Já, það að verða til mannvænar og fallegar borgargötur og torg, ekki bara í miðborginni, heldur líka víðar í hverfunum. Það var svo sannarlega magnað fyrir þá sem voru svo heppnir að komast til að hlusta og horfa á danska arkitektin Jan Gehl í gamla bíó daginn. Þar var verið að kynna íslenska þýðingu á henni frægu bók hans Lífet mellem húserne eða Mannlíf á milli húsana, eins og hún heitir á íslensku. Hún kom út held ég fyrir 50 árum. Gehl sem alveg örugglega áhrifamesti borgarrýmis hönnuður heimsins hefur fjallað mjög mikið það hve mikilvægt það að gera borgirnar mannvænar. Gagnrýni hans hefur snúist að því undanfarna áratugi á nánast öll áhersla stjórnmálamanna, arkitekta, skipulagsfræðinga og verkfræðinga hafa snúist það að gera borgirnar bílvænar með óheyrilegum afleiðingum. Og það ótt að segja það að rannsóknur og niðurstöður Jan Gehls rauður og grænn þráður í aðalskipulagi Reykjavíkur 2010 til 2030. Boðatorg, Steinbryggja, Kolatorg og ef við höldum út úr miðborginni, Hallgerðargata, Smyrilshlíð, Fálkahlíð. Þetta götur í 9 borgarhverfunum okkar, Hafnatorgi, Landspítalalóð, Hlíðarenda, Vogahverfi, Esjumelum. Þarna að vera til nýjar götur og hafa fengið skemmtileg nöfn, Skektuvogur, Arkarvogur, Bátavogur, Trilluvogur, Drómundavogur og ný torg sem heita eftir veiðarfærum, Vörputorg og Sökkutorg og ekki má gleyma Svarthöfða upp á Ártúnsvaði. Uppáhaldsgötunefnin mín eru eftir sækonungsheitum úr Snorra-Eddu, í Bryggjakverfi vestur, Beimabryggja, Buðlabryggja, Endilsbryggja, Gjúkabryggja og Leifnisbryggja. Það ekki gott held ég að drekka marga bjóra og klausturbar áður að panta leigubíl til að fara í einhverja þessara gatna því að það getur verið svolítið erfitt að bera þetta fram. En nákvæmlega það fegurðin við þau. Maður þarf að vanda sig að bera þessi flóknu, eldgömlu nöfn fram. Það sem þó allra mikilvægast það að við þessa götur munu rísa alls konar íbúðir, stórar og litlar fyrir alls konar fólk og þær verða til kaups eða leigu. Ég held að verði mjög gott og mjög gaman að búa við þessa götur og það hefur komið fram að því var minnst hér á þéttingu borgarinnar í árlegri skýrslu sem að við í skipulags- og samgönguráði fáum framfylgd aðalskipulagsins hefur þá komið í ljós aftur og aftur að stefnan þéttingu borgarinnar hefur fyllilega gengið eftir, þar að segja að 90% nýs húsnæðis rísi innan borgarmarkana. Og ég veit að það einhver svona lenska heyrist mér núna hér hjá nokkrum borgarfulltrúum að tala það að borgin sé að dreifast vegna þess að sumir kjósa að búa frekar á Reykjanesinu eða í Akranesi eða í Árborg. Mér finnst það útúrsnúningur. Við segja alveg eins og ef að fólk vill frekar búa þar þá það bara allt í lagi. En það ljóst að Reykjavík sífellt stækkandi, fólkinu fjölgar og fjölgar og fjölgar í aðalskipulagi Reykjavíkur 2010 til 2030. Gert ráð fyrir að Reykvíkingar verði 143.000 árið 2030. En samkvæmt nýjustu mannfjöldaspám líklegra að þeir verði orðnir 155.000 þetta ár. Það auðvitað fagnaðarefni og það eins gott að hér sé nú hafið mesta uppbyggingarskeið sögunar eins og komið fram og það auðvitað líka gríðarlega mikilvægt að koma hér á miklu öflugri og skilvirkari vistvænum samgöngum, almenningssamgöngum. Ef að þessi mikla mannfjölgun á eftir að ganga eftir því að annars fer hér allt í hnút og í klessu og í þessu tilefni langar mig að bara rifja aðeins upp hér samning
meirihlutans í borgarstjórninni. Þar eru nokkur atriði nefnd. Það er það áréttað hversu mikilvæg stefna aðalskipulagsins blönduð, þéttbyggð, klára hverfiskipulagið, Laugavegur, göngugata allt árið, plús kvosin, endurhönnun gatna og borgarrýma fyrir gangandi og hjólandi vegfarendur, þetta og fyrir forgang, borgarlína, fyrsti áfangi af stað, svo er líka nefnt að 12 ára börn og yngri fái frítt í strætó með fullorðnum og tíðni á helstu stofnblöðum aukin í 7,5 mínútur og uppbyggingu hjólastiga hraðað og skoða að leggja nýjar hjólahræðbruti. Ég myndi segja að þetta sé alltaf ganga eftir. Við fengum frábæra fréttir það daginn í sambandi við borgarlínuna og það er þetta stóra breytingin sem verður á þessari fjárhagsáætlun, það er borgarlínan, það er stóra verkefnið okkar næstu árin, það er umhverfislega, efnahagslega og félagslega gríðarlega mikilvægt og það er ákaflega mikilvægt að muna það mun létta á bílaumferðinni, ekkert annað mun létta á bílaumferðinni. Það er enginn að tala að útrýma bílaumferðinni, heldur að skapa fleiri valkosti, fleiri möguleika eins og í öllum borgum sem eitthvað vilja og mér finnst það svolítið skrítið að heyra að tala nauðsyn þess að fara í stóraðgerðir í umferðinni og þá er alltaf látið eins og það að koma hér upp öflugu hágæða almenningssamgöngukerfi sem að mun kosta slatt af milljörðum, að það sé ekki stóraðgerð. Eru bara að tala stóraðgerðir bílaumferðum í umferðarmálum með það snýr að bílaumferð. Mér finnst það sérkennilegt. En það var hér í fréttum daginn að viðræðuhópur samgöngur á höfuðborgarsvæðinu hefur skilað niðurstöðu sínum til ráðherra, samgöngu- og sveitarstjórnarmála og samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu og það er borgarlínunni raðað framar í forgangsröðun samgönguáætlunar en áður hefur verið gert og það er gert til þess að hægt verða að draga úr umferðartöpum og breyta ferðaveinum og þannig er ég að vitna í orðalag starfshópsins. Það er gert ráð fyrir að ríkið veiti 300 milljónir króna framlagi til undirbúnings og framkvæmda vegna borgarlínu á næsta ári og 500 milljónum árið 2020 gegn sambærilegu mótframlagi frá sveitarfélögunum á höfuðborgarsvæðinu og í tilkynningu og vefráðuneytisins kemur fram að með óbreyttum ferðamennum, og þetta er mikilvægt, til 2030 sé útlit fyrir að umferð bíla aukist 40% verði ekkert aðgert. Það er enginn að tala að allir bíla munu hverfa. Það hins vegar til mikils unnið að koma veg fyrir að bílunum fjölgi 40%. Með þessum aðgerðum, borgarlínu og fleiri atriðum að þá verður hægt að koma þannig fyrir að þeim mun þó ekki fjölga meira en 24%. Og það fylgdi líka fréttina að varla ég nenni að taka það fram að því að það kom svo skýrt fram að í þessari samgönguáætlun er þetta líka verið að fjárfesta í stofnvegakerfi og það er talað þar greiðara og örugga flæði umferðar og megin stofnvegum. Þarna í skýrslu hópsins þá er gert ráð fyrir að framkvæmdir borgarlínuna getur verið komnar á fullan skrið 2021 og lagt til að á fyrsta tímabili samgönguáætlunar 2019 til 2023 verði lokið við fyrsta áfanga uppbyggingarinnar á innviðum borgarlínunar frá Ártúni að Hlemmi Voga, Suðurlandsbraut, Laugaveg og frá Hamraborgi að Hlemmi yfir Fossvog miðborg. Sameiginleg heildarfjárfesting ríkis og sveitarfélaga vegna þessa verkefnis 16,3 milljarðar króna. Þá leggur hópurinn til að lokið verði við fyrsta áfanga borgarlínunar á tímabili 15 ára samgönguáætlunar og er full ástæða til þess að fagna því. Þetta er svo sannarlega miklar og góðar fréttir. Og að því að það er ágætis siður að byrja einhvern veginn eins og maður endar svona ræðu, að þá er kannski rétt að taka það fram að öflugar almenningssamgöngur er ekki síst frábæri valkostur fyrir þá sem hafa lág laun eða jafnvel engar tekjur, að því að þá kostar 1,3 milljónir að reka venjulegan bíl á ári. Þannig að ég held að það sé svona félagslega rosalega mikið réttlætismál að byggja slíkt kerfi upp og að því að fátækt hefur oft borið á góma á þessum fundi og það er bara mjög gott
og við þurfum að gera allt sem við getum, þar sé við borgaryfirvöld til þess að koma í veg fyrir fátæk. En síðustu 2 erindin í jólaketti Jóhannesar úr Kötlum hljóma einhvern veginn svona með leyfi forseta: þið hafið nú kannski í huga að hjálpa ef þörf verður á, máski enn finnist einhver börn sem ekkert fá. Máski að leitin að þeim sem líða af ljós skorti heimsum ból, gef ykkur góðan dag og gleðileg jól. Þá hefur Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið máli sínu og já, var það ekki? Já, og 2 borgarfulltrúar biðja að veita andsvar. Fyrst það Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Hér talaði borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson það að 90% þéttingar hefði átt sér stað innan borgarmarkana. Við vitum það öll að þéttingin hefur átt sér stað miðsvæðis í borginni. Telur borgarfulltrúin þá að úthverfin í borginni séu ekki innan borgarmarkana? Það virkilega skilningur borgarfulltrúans og meirihlutans hér? Það kemur svo sem ekki óvart. Það komi líka óvart í máli borgarfulltrúans að honum væri nokk sama það þó fólk kysi að búa í öðru sveitarfélögum. Mér finnst það alvarleg staða að hér hefur verið neyðarástand á húsnæðismarkaðinum og hér hefur ekki verið húsnæði fyrir fyrstu kaupendur. Hér hafa verið dýrar íbúðir á þéttingarreitum og mér sýnist að það verið stefnan hér á þessu kjörtímabili og samkvæmt þessari starfs- og fjárhagsáætlun að það verði það eina í boði. Þannig að áframhaldi unga fólkið okkar sem þarf að koma sér þaki yfir höfuðið að flytja í önnur sveitarfélög. Á árunum 2013 til 2016 þá voru það 7 af hverjum 10. 7 af hverjum 10 sem settust að annar staðar en í Reykjavík. Mér finnst það alvarleg staða. Ég vil fjölga hér útsvarsgreiðendum. Ég vil fjölga hér borgarbúum. En það gerum við bara með nýjum hverfum, með því að byggja á hagkvæmum svæðum og með því að Reykjavíkurborg fari að úthluta sínu eigin landi þar sem hún getur ráðið hvert lóðaverðið Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvarsvar. Þá andsvari Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Já, ágætu borgarfulltrúar, einu sinni bjó ég í Hafnarfirði og svo kaus ég að flytja til Reykjavíkur og búa frekar þar, þó það verið dýrara. Mér finnst að fólki ráðið sjálft hvar það býr. Og svo finnst mér þetta furðuleg, ég skildi ekki almennilega spurninguna, eða veit borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir virkilega ekki að þeirri gríðarlegu uppbyggingu sem á sér stað núna í þessum töluðum orðum í austurhverfum borgarinnar, í Grafarvogi, í Úlfarsárdal, í Bryggjukverfi, í Hraunbæ. Það virkilega borgarfulltrúin þar eru að byggja mörg þúsund íbúðir? Getur verið að borgarfulltrúin hafa alls ekki flett blaðinu sem barst þó í öll húsum daginn þar sem að myndir af öllum þessum ótrúlega stóru uppbyggingarstöðum eru sýndar svartar og hvítu eða réttara sagt í 4 lit. Þá hefur Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, hér hefur oft verið vitnað í aðalskipulagið. Þar gert ráð fyrir því að 90% þéttingar fari fram vestan Elliðaáa. Ég veit ekki hversu mörg prósent borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson að vísa í þegar hann vísar í efri hverfin. Það hægt að þétta miklu meira í Úlfarsárdal og nýta þá innviði sem þegar eru komnir í 10 milljarða þar. Þetta höfum við sjálfstæðismenn bent á, bæði á þessu kjörtímabili og á síðasta kjörtímabili. Við höfum lagt til að úthlutun lóða verði fjölgað þar. Við höfum lagt til að það verði farið að huga því að skipuleggja byggð í Geldinganesi, en þar á Reykjavíkurborg land upp á 230 hektara. Það myndi bæta verulega hér úr húsnæðisskortinum. Sú tillaga var felld.
Aðal áherslan hefur verið hér á dýra þéttingarreiti miðsvæðis sem hefur hækkað kaup- og leiguverð í borginni. Þeirri staðreynd verður ekki neitað. Það hefur Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarar þá andsvar öðru sinni Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Já, getur forseti, það er dapurlegt að sitja undir svona miklum rangfærslum og vanþekkingu. Í aðalskipulaginu stendur að 90% þéttingarinnar skulu fara fram innan borgarmarkanna, ekki vestan Elliðá. Þetta hlýtur borgarfulltrúin að vita. Og í sambandi við þessi hverfi þá bara rétt að hvetja borgarfulltrúan til að keyra upp í Ólafsárdal. Það núna verið að byggja 360 íbúðir. Eitt af því sem að blasti við okkur þessum meirihluta var það að á sínum tíma að þá fækkuðu sjálfstæðismenn íbúðum 100 í Ólafsárhverfinu en við höfum aukið þær 360 raunar gott betur og það verið að byggja fullu þar. Þá hefur Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvara öðru sinni. Óskar þá Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, eftir að veita stutta athugasemd. Forseti, góðu borgarfulltrúar, nei, minn málflutningur er ekki byggður á vanþekkingu. Minn málflutningur er byggður á staðreyndum. Hins vegar hefur meirihlutinn sem hér satt á síðasta kjörtímabili og situr hér nú, hann boðar hér hverja glærusýninguna á fætur annarri. 360 íbúðir í Úlfarsárdal. Það er að byggja miklu fleiri íbúðir þar en 360 íbúðir. Það er dropi í hafið miðað við þann íbúafjölda sem þar er hægt að koma upp. Það er dropi í hafið miðað við þá byggð sem er hægt að koma upp í Geldinganesi. Staðreyndirnar tala sínu máli. Hér hefur öll uppbygging farið fram á dýrum þéttingarreitum miðsvæðis. Dýrum þéttingarreitum sem að meðallauna fólk og fyrstu kaupendur hafa ekki ráð á að kaupa. Það er staðreynd málsins. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita stutta athugasemd. Óskar borgarfulltrúin eftir því? Já, Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur óskað eftir að veita stutta athugasemd. Það er sannlega tilgangslegt að fá borgarfulltrúana Mörtu Guðjónsdóttur til að breyta skoðun en það sem hún sagði er eins langt frá því að vera staðreynd og nokkur hlutur getur verið og svo vil ég benda borgarfulltrúanum á það að það var ekki fallið. Sjálfstæðismenn féllust ekki á þráhyggjulega tillögu hennar það að byggja upp í Geldinganesi. Ég man allavega ekki eftir því að það væri á stefnuskrá Sjálfstæðisflokksins í kosningunum í vor. Hafi svo verið, þá var allavega fallið frá því í málflutningi þeirra þegar fóru að líða á árið. Ég hef ekki heyrt þetta nema frá þessum eina borgarfulltrúa. Þá hefur Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, lokið við að veita stutta athugasemd. Næstur á afsakið, það var annar borgarfulltrúi búin að óska eftir því að veita andsvar og næst er það Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, kæra borgarstjórn, borgarfulltrúi Hjálmari Sveinssyni fannst hafa verið dregin upp ansi dökk mynd af borgin okkar og það kann að vera að það hafi verið gert og allt í góðu með það. Við erum náttúrulega hérna bara hvert af öðru að koma upp með okkar ræður. En mér finnst að sama skapi hér hafa verið dregin upp ansi falleg mynd líka og ofuríkt á köflum. Og hérna ég held að við þurfum bara að vera raunsæ. Ég hef allavega í minni ræðu þá kom ég inn á það að það er margt gott að gerast í Reykjavík og hérna hér er svo sannarlega ekki alls slæmt en engu að síður að þó að mörgum blessunarlega og vonandi flestum líði vel og hafi það gott að þá er engu að síður hópur í borgin okkar sem hefur það ekki eins gott og mér finnst mikilvægt að við og þið í meirihlutanum gleymið því ekki
og komið ekki bara endalaust upp hérna í einhverja svona halelúja ræður hvað allt sé nú dásamlegt og fallegt og stórkostleg fjárhagsáætlun og guð má vita. Það nú alveg takmörk. Ég ný hérna, búin að vera í hálft ár, en hef hins vegar varið mínum síðustu 25 árum meðal fólks og hérna sé tímana tvenna í því. Og ég veit ekki, hér líka margir sem hafa verið borgarfulltrúar í mörg ár og ég spyr mig stundum þegar ég hlusta hversu mikil tengsl þeir einstaklingar raunverulega við fólkið. Ég spyr mig að þessu. Ég held að það sé rosalega mikilvægt að ef við ætlum einhvern veginn að skynja hvernig fólkin í borginni líður þá þurfum við líka að vera meðal fólksins og kannski að vera bara ekkert of lengi í sama starfinu. Heldur svolítið skipta á milli og reyna að kynast sem flestum hliðum. Borgin sannarlega að taka á sig jólamyndina og hún glitrar fallega núna og það bara gott mál. Ekki ætla ég að fara að agnúast út í jólaskreytingarnar í borginni þó að mér leiki forvitni á að vita kostnaðinn og ég hef nú þegar lagt fram fyrirspurn það. En við verðum líka að muna að fegurð afstæð og þó að okkur þykir þetta alveg yndislegt sem höfum það gott, við heimili og við nóg að borða, þá gaman að horfa á allar þessar jólaskreytingar, þá getur vel verið að þeir sem illa staddir sjáu ekki alveg sömu fegurðina í öllu glitrinu. Og okkur þykir gaman að kisunni stóru en það ekkert endilega víst að þeir sem í vanlíðan og jafnvel fátækir, að þeim þykir kötturinn flotti eitthvað rosalega flottur. Þannig að ég vil bara gjarnan að við höfum það öll í huga að það ekki allir á sama stað í Reykjavík. Og munum það bara þegar við erum í einhverjum halelúja ræðum að gleyma ekki líka að minnast á þá sem minna mega sín. Já, næstur á mælendaskrá það Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar og tilheyrendur. Nú þessi fjárhagsáætlun fyrir árið 2019 liggur fyrir og það náttúrulega í raun með ólíkindum að enn skuli haldið áfram á vegferð til skuldasöfnunar. Og eins og komið fram, við erum búin að vera hér á toppi hagsveiflunnar undanfarið í landinu og því það með náttúrulega með ólíkindum að við höfum ekki verið að greiða niður skuldir, heldur við erum enn og aftur að bæta í skuldirnar. Undanfarin misseri höfum við séð hversu mikið lausung hjá borginni í ýmsum málum, svo sem svokallaða braggamál sem nú kom fram hér áðan, mathöllin á Hlemmi og fleira vita málið, svo eitthvað sé nefnt. En í öllum þessum tilfellum fór kostnaður langt fram úr áætlun. Og því miður hefur maður, eða setur að manni gruna margt fleira gæti miður æskilegt átt eftir að koma fram. Og þessi óábyrga fjármálastefna Reykjavíkurborgar sem viðgengis hefur undanfarin ár og einnig á næsta ári kemur til með að bitna á skattgreiðendum. Hér í borginni, fyrir eða síðar og börnin okkar súpa sig að þessu. Nú ég ætla hér aðeins að byrja á að fjalla starfs- og fjárhagsáætlun menningar, íþrótta og tómstundaráðs. En frítíminn hjá okkur skipar stóran hluta líf okkar allra. Því mikilvægt að hann sé skipulagður og til að mynda við hvetjum börn og unglinga til að nýta frítímann á jákvæðan og uppbyggilegan hátt sem hefur þá bæði áhrif á þroska þeirra og líðan. Nú forvarnagildi íþrótta og æskulýðsstarfs ótvírætt. Og eins stuðlar það að heilbrigðari lífstíl og dregur úr áhættu hegðun. Þess vegna mikilvægt að efla samstarf skóla, íþróttafélaga og þeirra aðila sem sjá æskulýðsstarf
til að ýta undir enn frekari þátttöku barna í tómstunda- og íþróttastarfi. Þar gegnir frístundakortið veigamiklu atriði og kynningar á starfinu gegna lykilhlutverki til að vekja áhuga barna á að taka þátt í íþrótta- og tómstundastarfi. Því miður var sett bann á sínum tíma við kynningum íþrótta- og æskulýðsfélaga í skólum, en eftir mikla gagnrýni við því hefur þó aðeins verið opnað á að íþróttafélögin fá að kynna sína starfsemi, en það mætti bæta betur og setja það í hendur skólastjórnenda og kennara að ákveða slíkar kynningar á skólatíma í samstarfi við íþrótta- og æskulýðsfélögin. Ég sakna þess að sjá ekki öflugar aðgerðir til að auka notkun frístundakortsins í þeim hverfum þar sem þátttakan er minnst. Reyndar hefur verið gert átak í þessu, en það er ljóst að börn innflytjenda nýta sér frístundakortið mun síður og fara þar við sérstak átak til að kynna það fyrir þessum hópi, alveg sérstaklega. Það mætti til dæmis gera í gegnum skólana í samstarfi við íþróttafélög með sérstöku kynningadegi á starfseminni og í gegnum foreldrafundi svo dæmi séu tekin. Það er alveg ljóst að við aukum ekki þátttöku í þessum hópi nema með miklu átaki. Og við þurfum held ég alltaf að vera á tánum hvað þetta varðar. Þá þykir mér heldur rýr kaflinn í starfsáætlunum hvað almenningsíþróttir varðar, en þar þyrfti að koma fram meiri áhersla á íþróttir, til dæmis fyrir aldraða, en sá hópur fyrir stækkandi í samfélaginu vegna hærri lífaldurs. Slíkt starf eykur lýðheilsu, vellíðan, bætir líkamlega hreysti og dregur úr félagslegri einangrun þessa hóps. Það er því gríðarlega mikilvægt að vinna því að skapa góða aðstöðu fyrir þennan hóp til að stunda íþróttir og hreyfingu og það mætti svo sannarlega gera í góðu samstarfi við íþróttafélögin. Þetta hefur verið rætt aðeins í öldungaráði og það er ekki óeðlilegt að öldungaráði taki þetta kannski dálítið að sér, allan að hluta til ásamt fleiri sviðum. Það er ánægjulegt að sjá hvað aðsóknin í sundlaugarnar er góð og sérstaklega er ánægjulegt að sjá hvað aðsóknin hefur verið að aukast helgar eftir lengingu opnunartímans. Það var einmitt í umræðu við fjárhagsáætlun fyrir ári síðan að við sjálfstæðismenn komum með tillögu þess efnis og nú er komið ljós það sem við bentum á er að mikill áhugi fyrir því að hafa sundlaugarnar opnar lengur á kvöldin helgar. Hvað menningarmáli varðar, þá langar mig fyrst til að nefna allar þær hátíðir sem borgin stendur fyrir, sem hafa það hlutverk að gefa borgina lífi. Þetta eru fjölbreyttar hátíðir sem við getum verið sammála að njóti vinsælda. Hins vegar finnst mér hálf dapurlegt hvernig dregið hefur verið úr hátíðahöldum á þjóðardaginn okkar, 17. júní. Þar mættum við standa okkur miklu betur og gera deginum hærra undir höfði. Þá hefði ég viljað að fjölmenningarhátíð sem haldin hefur verið árlega árabil, eða fjölmenningardagurinn, sameinist menningarnótt, þannig að fjölmenningarhátíðin verði hluti af dagskrá hennar, en sé ekki viðburður eins og verið hefur. Þannig yrði hátíðinni gert hærra undir höfði og samræmist vel hugmyndum gagnkvæma aðlögun. Þetta er enda tillaga sem ég er búin að leggja fram í menningar, íþrótta og tónlistarráði og hún hafi verið afgreitt fljótlega. Borgarsögusafnið gegnir mikilvæga hlutverki í að skapa dagskrá fyrir börn og fjölskyldur og er helsta skrautfjöður safnsins ný grunnsýning í sjóminjasafninu. En við Íslendingar erum fiskveiðiþjóð og því mikilvægt að halda sögu sjávarútvegsins til haga. Við höfum margar minjar í Reykjavík sjósókn, en elstu minjar smábátaútgerð eru grásleppuskúrarnir við Ægisíðu, sem eru mikið aðdráttarafl bæði fyrir borgarbúa og ferðamenn. Sú ákvörðun var tekin lok síðasta kjörtímabils að Borgarsögusafni var falin umsjón með grásleppuskúrunum og viðhaldi þeirra og endurbótum.
Hins vegar fylgdi takmarkað fjármagn með verkefninu og sakna ég þess að ekki hafi verið veitt meira fjármagni til lágmarksviðhalds og áætlun gerð til endurbóta. Mikilvægt að sú menningarstarfsemi sem borgin stendur fyrir fái að blómstra alla borg og í öllum hverfum. Þar megum við gera enn betur og færa menningarstarfsemina og listina meira út í hverfin. Nú að lokum ætla ég að fjalla tillögu mína úthlutun lóða fyrir fjölbreyttar húsagerðir í borgarlandinu. Það að sjálfsögðu mikilvægt að borgin standi fyrir úthlutun lóða og það mikilvægt að slíkar úthlutanir verði ekki eins og verið hefur einsleit, heldur verði meira val að ræða, hvort heldur það fjölbýlishús, raðhús, parhús eða einbýlishús. Byggðaþróun í borginni hefur því miður verið mjög einsleit og til að koma til móts við þarfir borgarbúa kominn tími til að huga að meiri fjölbreytileika í úthlutun lóða. Þannig myndu fleiri geta hugsað sér að festa sér húsnæði í borginni en ekki í öðrum sveitarfélögum sem hafa boðið upp á þennan möguleika. Við vitum að fjölbreytileiki í húsagerð hefur ádráttarafl því margir vilja búa í litlum og meðalstórum sérbýlum til að mynda eða minni fjölbýlishúsum en þess vegna brýnt að bjóða upp á þennan möguleika. Við þekkjum það að mjög vinsæl mörg hús, lítil fjölbýlishús eins og í Norðlingaholti upp á 2 hæðir og svo eins jafnvel lítil sérbýli sem þetta 120 fermetra upp í 160. Nú, sú þéttingarstefna og einsleitni í húsagerð hefur hrakið fólk í önnur sveitarfélög hér í kringum okkur og út á landsbyggðina, eins og borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson komst að orði að þau fara út á landsbyggðina, þar sem meira í boði af þessari húsagerð, þessum litlu sérbýlum. En þéttingarstefnan sem hefur falið í sér að nær eingöngu byggt á dýrum þéttingareitum hefur keyrt upp fasteignaverðið með þeim afleiðingum að sérstaklega fyrstu kaupendur ráða ekki við að festa sér húsnæði, eins og við vorum reyndar að ræða hér áðan. Þessari þróun þarf að snúa við og borgin þarf að fara að huga að því að úthluta lóðum á hagkvæmum svæðum svo fólk hrekist ekki úr borginni. Með þessu móti myndi útsvarstekjur borgarinnar sjálfsögðu aukast. Það von mín að meirihlutinn taki jákvætt í þessa tillögu mína sem hér liggur fyrir, en ég ætla nú aðeins með leyfi forseta að lesa hana að gefnu tilefni. En tillaga um úthlutun lóða fyrir fjölbreyttar húsagerðir hljóðar svo: Borgarstjórn samþykkir að úthluta fleiri lóðum undir fjölbreyttar húsagerðir í borgarlandinu og styrkja með því tekjuáætlun til 5 ára. Skrifstofu eigna- og atvinnuþróunar og fjármálaskrifstofu falið að reikna út væntan tekjuauka og mögulega aukningu. Þetta vil nú nefna því að borgarstjóri kom hér í upphafi fundar og nefndi það að við værum að leggja til að leggja sig að niður eða öllu heldur sameinaða umhverfis- og skipulagssviði og þá náttúrulega sjálfsögðu færi þetta þangað. Ég vænti þess að það verið samþykkt og þá þetta skoðað hjá umhverfis- og skipulagssviði ásamt fjármálaskrifstofu og já, þannig það. Nú, ég vil nú að lokum þakka starfsfólki fjármálaskrifstofu. Ég veit að þetta mikil vinna og ég held að þau hafa virkilega þakkir skildar og allt það fólk sem kom að gera þessarar fjárhagsáætlunar og eiga svo sannarlega og allt það fólk sem að þessu annað sem kom að þessu. Takk fyrir. Þá hefur Björn Gíslason borgarfulltrúi lokið máli sínu, en næstur tekur þá til máls Skúli Helgason borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, gaman að vera hér með ykkur í þessari mikilvægu umræðu fjárhagsáætlun fyrir næsta ár. Ég ætla að fara svolítið yfir sviðið varðandi skóla- og frístundamálin. Þetta stórt svið og mikilvægt, mjög skemmtilegt. Það skemmtilegast er auðvitað að
kynnast því frábæra starfi sem að á sér stað út í leikskólunum, skólunum og frístundinni. Frábæri krakkar sem að gera magnaða hluti á hverjum degi, hvort sem í skrekk í lýðræðisverkefnum í skólum í austurhluta borgarinnar, nú eða núna í vesturhlutanum, þar sem að réttindaskólinn að ryðja sér til rúms, eða þau ótrúlegu lýðræðisverkefni sem að eiga sér stað á öllum þessum stigum, ekki síst í frístundinu og líka niður í leikskólunum. Þetta svið sem að rekur eina 36 grunnskóla í borginni, 62 leikskóla og 5 frístundamiðstöðvar, sem sjáum að reka 39 frístundaheimil og 24 félagsmiðstöðvar. Þá eru undir hatti sviðsins reknar 4 skólahljómsveitir og sviðið gerir samninga við 17 einkarekna tónlistarskóla, að ógleymdum samningu við 17 sjálfstætt rekna leikskóla og 6 sjálfstætt rekna grunnskóla. Það byrjum 20.000 börn sem að eru í okkar umsjá á hverjum einasta degi. Framtíð þeirra í húfi, ef maður gerist hátíðlegur, menntun þeirra og velferð og mikilvægt að við búum vel að fyrstu gerð. Skóla- og frístundasvið, framlög til þessa sviðs rjúfa 50 milljarða króna múrin í fyrsta sinn á næsta ári og hækka 3,7% milli ára. Þarna vegur auðvitað launakostnaðurinn langsamlega þyngst eða ríflega 70% af heildarútgjöldum sviðsins, þetta langmest í framlínu þjónustuna út á vettvangi. Innrilega húsnæðis og búnaðar reiknaður liður sem að vegur í kringum 20%, tæp 19%, en hefur ekki áhrif á afkomu starfsstöðvana í sjálfu sér. Framlög til sjálfstætt starfandi stofnana eru 10% rúm og annar ekstra kostnaður tæp 9%. Sértekjurnar eru svo áætlaðir 4,2 milljarðar á næsta ári sem að dregst frá brúttóútgjöldum. Við höfum nýlega hér í þessum sal samþykkt 2 risaverkefni í þessum málaflokki sem að kalla hafa mikla vinnu og undirbúning síðastliðin 2 ár og þar fyrst að telja nýja menntastefnu Reykjavíkur sem orðin til eftir mikla vinnu 1000 einstaklinga á yfir 100 starfsstöðum út alla borg. Það var gaman að vera vitni að því að menntastefna skildi vera samþykkt hér með svo miklum mun og samhljóða í borgarstjórn á dögunum eftir alla þessa miklu vinnu og hún byggir á traustum grunni aðalnámskráa leikskóla og grunnskóla og sömuleiðis nýlegra frístundastefnu borgarinnar sem við samþyktum hér í borgarstjórn fyrir rúmi ári og byrjuðum að innleiða á þessu ári. Menntastefnan sameign borgarbúa með börnin í fyrsta sæti, menntun þeirra alhliða þroska og velferð og stefnan hverfist 5 grundvallaratriði sem við setjum í forgang. Þetta eru hæfniþættir svokallaðir sem að markmiðið að efla sérstaklega og styrkja á komandi árum og það var magnað að sjá það að það var gríðarlegur samhljómur á milli leikskóla fólks, starfsfólks, hvort sem að við lítum til barnanna, þeirra foreldra, kennara, skólastjórnenda eða annara starfsmanna það að þetta væru þeirra þættir sem við þyrftum að efla sérstaklega, lyfta undir og styrkja á komandi árum. Auðvitað ekki tæmandi listi yfir allt það sem mikilvægt en þetta eru þau atriði sem voru þarna efst á blaði. Félagsfærni, að kunna leiði til að eiga árangursrík og gefandi samskipti við aðra, sjálfsefling, að þekkja styrkleika sína og veikleika og kunna að nýta þá þekkingu í verki samhliða því að setja sér markmið og ná þeim. Læsi með áherslu á þekkingu og skilning á samfélaginu og umhverfinu, sköpun, skapandi gagnrýnin hugsun með áherslu á frumleika, frumkvæði og leikni og loks heilbrigði að geta skapað sér heilbrigðan lífstíl. Menntastefnan auðvitað langtímaverkefni. Hún varðar veginn til 2030 og í senn okkar aðalskipulagi menntamálum og siglingakort sem vísar okkur veginn á komandi árum. Þegar við tökumst á við verkefni líðandi stundar, hvort sem að þau tengjast áherslum í náminu, jafnvæginu milli bóknáms og verknáms, valdeflingu barna og ungmenna í gefandi skóla- og frístundastarfi, húsnæðismálum og aðbúnaði, mönnunarmálum og svo framvegis. En stefnan ekki bara framtíðamúsík, hún vel grundvölluð í verkefnum líðandi stundar sem að endurspeglast kannski best í 10 almennum aðgerðum sem að fylgja stefnunni og verða okkar lykilverkefni á komandi árum, sérstaklega næstu 3 árin. Við fórum vel yfir þær hér í borgarstjórn á síðasta fundi en þær snerta á mikilvægum atriðum eins og því að auka vægi list- og verknáms, náttúruvísinda og starffræði, útináms og sköpunar. Með öðrum orðum sýna í verki að við viðurkennum að hæfileikar og áhugasvið barna og ungmenna eru mjög fjölbreytileg og mismunandi. Og það á að birtast með skýrum hætti í því sem að þau fást við á degi hverjum.
Og við viljum að skóla- og frístundastarfi taki meira með af þeim atriðum sem vekja áhuga og virkja hæfileika barnanna. Það getur oft við hluti eins og forritun, smíði, hagnýta starffræði, verklega tilraunir, fjölbreytt útinám við náttúrurannsóknir, kynningar á ólíkum störfum og svo framvegis. Eitt mikilvægasta verkefni undanfarinna missera og komandi ára verður að fjölga fagfólki í leikskólum, grunnskólum og frístundastarfinu, hvetja til eflingar á faglegu samstarfi þeirra og veita starfsfólki rík tækifæri til starfsþróunar. Þarna höfum við stigið mikilvægt skref undanfarin 2 ár við að bæta vinnu umhverju okkar starfsfólks og það hefur örugglega haft sitt að segja að betur hefur gengið á þessu hausti við að manna lausa stöður, sérstaklega í leikskólum og frístund heldur en bæði í fyrra og árið þar á undan. Manneklan sem gerði okkur erfitt fyrir á síðasta ári og þar síðasta hefur ekki verið sambærilegt vandamál á þessu hausti og stöður sem þurft að fylla í upphafi skólaárs voru helmingi færri heldur en í fyrra, svo dæmi sér tekið. Nú vantar að meðaltali hálft stöðugildi í hvern leikskóla sem að auðvitað ekki mannekla heldur miklu nærði að vera hefðbundin starfsmannavelta. Og þetta staðreynd þrátt fyrir að við höfum fjölga stöðugildum í ár, bæði með því að fjölga undirbúningstímum og með því að fjölga starfsfólki á elstu deildum á þessu ári. Fjölgun fagfólks og verður mikilvægt forgangsverkefni áfram og það verður að segjast eins og kennaraskortur var einmitt ein mikilvægast að kveikja þess að við fórum í þessi verkefni hausti 2016 að rýna hvað við getum gert til þess að mæta fyrirsjáanlegum kennaraskorti og út úr því komu mjög miklar tillögur og góðar í samvinnu við kennaraforystuna, samtök skólastjóra, stjórnendur á vettvangi og svo framvegis. Fjölgun fagfólks langtímaverkefni sem að krefst góðra samvinnu við ríkið og háskólana. Við rekum ekki kennaraháskóla sjálf hérna í borginni, þó þeirri hugmynd hafi verið hreyft við okkur af erlendum aðilum á undanförnum misserum, en við höfum lagt áherslu á að leggja gott af mörkum til að gera skólana meira aðlaðandi með því að bæta vinnuaðstæður starfsfólks og þannig vonandi stuðla óbeint að því að fleiri velji að leggja stund á kennaranám. Og það eru jákvæðar fréttir, aðsóknin að glæðast, sérstaklega undanfarin 2 ár í kennaranámið eftir mögur ár þar á undan, rúmlega 80% fjölgun nýnema núna síðastliðin 2 ár í kennaranámið. Menntastefnan til 12 ára, en við byrjum innleiðingun af krafti strax á næsta ári með verulega auknu framlagi í skólaþróun. Nýr þróunarsjóður verður settur á laggirnar og hefur 200 milljónir króna til ráðstöfunar og það fjármagn rennur allt beint út á vettvanginn til sjálfsprottinna þróunarverkefna í leikskólum, grunnskólum og frístund. Sem að kennarar, stjórnendur og annars starfsfólk mun móta og mun gagnast börnum og ungmennum beint alla borg. Loks vil ég nefna að við viljum tryggja að menntastefna verði innleidd á markvissan hátt í þéttu samstarfi við okkar fagfólk. Og þar eru kannski vítin til að varast þau. Það allt of algengt að stefnumótun þessu tælnum ekki þegar hún tekur mörg ár. Að hún dægi upp í hillum og menn missi áhugan eða úthaldið og snúi sér að öðrum verkum. Þess vegna skiptir svo miklu máli að vera með þéttan bakstuðning, miðlægt við starfsstöðvarnar okkar. Og það þess vegna sem að lítið teymi hefur verið sett á fót, nýsköpunar miðja menntamála heitir það og mun einmitt veita starfsstöðunum þennan stuðning og ráðgjöf við að innleiða menntastefnuna eftir skólastefnu, eftir áherslum og forgangsröðun hvers og eins skóla út í borginni. Menntastefna snýst í mínum huga kannski fyrst og fremst valdeflingu barnanna og markmið okkar að þau geti nýtt sína styrkleika, fái tækifæri til að láta drauma sína rætast sem yfirskrift menntastefnunar. Ég skal alveg játa það að ég hef stundum haft efasemdir þá yfirskrift. Hún svona fyrir miðaldra efasemdamann eins og mig, dálítið væmin jafnvel og hátimbruð. En ef við höfum þrek og kjark til þess að fylgja stefnun eftir með nauðsynlegum breytingum og umbótum, þá getur niðurstaðan orðið hreint mögnuð. Magnað framsæki skólastarf sem að dregur það besta úr hverju barni. Ég nefndi 2 risaverkefni áðan. Nýja menntastefnan hið fyrra og hitt brúum bilið, stóra leikskóla uppbyggingin sem foreldrar í borginni hafa beðið eftir árum eða jafnvel áratugum saman. Nú höfum við samþykkt aðgerðaáætlun sem setur þessa uppbyggingu í gang og við byrjum strax. Fyrstu samningarnir við sjálfstætt starfandi leikskóla fjölgun barna verða lagðir fyrir á allra næstu vikum. Ég rekna með að það komi 1 og jafnvel 2 inn á næsta fundi í skóla- og frístundaráði. Við erum að fá 3 nýja leikskóladeildir tilbúna til notkunar á næstu 3 mánuðum og fleiri fylgja í kjölfarið með vorinu. Síðan fer í gang hönnun að vinna á næsta ári fyrir 9 leikskólana sem byggðir verða á næstu árum.
Ýmsir hafa verið áhyggjur af mönnunarmálum í tengslum við þessa uppbyggingu og það er alveg eðlilegt. En ég ítreka það sem ég nefndi áðan, það er ekkert mál sem hefur verið meiri forgangi undanfærin en að vinna í þessum mönnunarmálum með því að bæta vinnuumhverfið og svo er þétt samstarf og samtal við bæði menntamálaráðuneyti og háskólana það sem að þeim snýr sem eru auðvitað að gera námið eftirsóknarverðara fyrir ungt fólk í landinu. Og það er eðlilegt að kalla eftir því að við förum að sjá niðurstöður úr þeirri vinnu. Það er komið heilt ár síðan að við lögum fram okkar tillögur í þeim efnum hvernig væri hægt að beita jákvæðum hvötum til þess að fjölga nemendum í kennaranáminu og væri gott að fá niðurstöður frá ráðuneytinu hið allra fyrsta. En við viljum gera meira og við viljum taka upp enn þéttara samstarf við félög, leikskólakennara og stjórnenda fjölgun fagfólks og frekar í bætingu vinnuumhverfis eins og ég kem nánar að á eftir. Forseti ágæta borgarstjórn, það hefur gríðarlega margt áunnist í skóla og frístundamálum undanfarin misseri, sérstaklega undanfarin 2 ár og ég ætla að hlaupa svona hratt í gegnum það, setja þá hluti fram til þess að samhengi sé skýrt. Í grunnskólaumhverfinu höfum við lagt mikla áherslu á það að fyrsta lagi greina hvað mætti betur fara í vinnuumhverfinu og bæta þær aðstæður og síðan fara beint í aðgerðir til úrbóta með áherslu á aukinn stuðning við börn í fjölþættum vanda og fjölgun sérfræðinga sem að starfa við hlið kennara af því að leysa úr þeim vanda. Við erum að tala hegðunaráðgjafa, talmeinafræðinga, farteymi til þess að vinna með börn í alvarlegum hegðunarvanda og aukinn áhersla hefur verið á námsráðgjöf. Fjárveitingar til sérkennslu og stuðnings hafa aukist, mun markvissari móttaka og vinna með börnum með annað móðurmál en íslensku, tvöföldun á framlagi til íslensku kennslu þessa hóps eins og framkom fyrir á fundinum. Námsgögn í grunnskólum eru nú nemendum að kostnaðarlausu, bætt verklag í lestrakennslu og stóraukinn ráðgjöf við skólana í þeim efnum með miðju máls og læsis, aukinn og bættu tölvukostur bæði kennara og nemenda í öllum grunnskólum, aðstaða til útináms í borgarlatinu hefur verið stórbætt, fleiri skólum stendur til boða að taka þátt í verkefni UNICEF réttindaskólan, fjármagn til bókakaupa hefur verið aukið 1/4 og öllum skólum stendur til boða að taka þátt í náttúrufræðisýningunni í Perlunni og morgun störfum í fjölskyldu og húsdýragarðinum. Í leikskólum hefur nýlega verið breytt reglum leikskólaþjónustu og nú verður við það miðað að öll börn sem eru orðin 18 mánaða fyrir 1. september fái boð í leikskóla þar sama haust. Mörg börn 18 mánaða eru nú þegar komin inn á leikskólana, ríflega helmingur þeirra og við gerum okkur vonur að hægt verði að bjóða öllum 18 mánaða börnum í leikskóla fyrir lok næsta árs með þeirri fjölgun rýma sem framundan er. Það er búið að opna 14 ungbarnadeildir svo við stefnum að því að þær verði orðnar 46 innan 5 ára. Fjölmargar aðgerðir eru komnar til framkvæmda til að bæta starfsumhverfi starfsfólks leikskóla. Meðal annars hefur leikrými barna og vinnurými starfsfólks verið stækkað. Fleira starfsfólk hefur komið að starfi með elstu börnunum og mun markvissari stuðningur í leikskóla með áherslu á snemmtaka íhlutun og málörfun barna með annað móðurmál en íslensku. Á næsta ári verður gerð tilraun með að hafa leikskóla í hverjum borgarhluta opinn allt sumarið og sumarstörf á leikskólum hafa sannarlega aukið áhuga ungs fólks á því að sækja nám í leikskólakennarafræðum. Við höfum nýlega samþykkt hækkaða niðurgreiðslu vegna dagforeldra, sömuleiðis aðrar aðgerðir sem að eiga að renna styrkari stoðum undir þá starfsemi eins og stoppstyrkir, húsnæðisframlög, framlög til öryggismála og svo framvegis. Í frístundamálunum hefur mikið gerst á undanförnum misserum. Fyrsta frístundastefnan var samþykkt hér í október 2017 og henni var fylgt eftir með ýmsum aðgerðum metnaðarfullum bætt vinnuumhverfi starfsfólks frístundar. Á grundvelli þeirra tillagna og stefnunar voru samþykktar aðgerðir í maí, þar sem að bar hæst að við jukum starf fyrir 10-12 ára börn í félagsmiðstöðum, veittum aukinn stuðning í starf fyrir unglinga í félagsmiðstöðum, fjölguðum fagfólki í fullu starfi í frístundaheimilum og þar er núna mun þéttara samstarf fyrirhugað á milli frístundar og grunnskólana, meðal annars við að innleiða þætti menntastefnunar, svo sem félagsfærni, sjálfseflingu og fleira. Ungrú var það veruleika í samstarfi okkar við Ríkisútvarpið. Fleiri börn geta nú tekið þátt í starfi skólahljómsveita í öllum borgarhlutum og við höfum fjölgað í þeim í tvígang á undanförnum misserum. Fleiri börn taka þátt í starfi myndlistarskólans í Reykjavík með samstarfi við leikskóla og grunnskóla og öll frístundaheimili eru nú með sumarnámskeið.
Af öðrum þáttum sem að tengja sviðin í heild má nefna aukinn stuðning við fagfólk í leikgrunn og frístundastarfinu með markvissari símenntun og ráðgjöf. Leikskólar, frístundaheimili og félagsmiðstöðvar hafa meira svigrúm núna til að koma til móts við þarfir starfsmannahópsins og þegar allt talið búið að verja 2,5 milljarði undanfarin ár til þess að bæta vinnu umhverfi starfsfólks í leikskólum, grunnskólum og frístundamiðstöðvum. Þjónusta vegna upplýsinga og tæknimála, kennsluráðgjöf, búnaðarbanki, fræðsla og fleira hefur verið aukinn. Byggingaframkvæmdir við Vesturbæjarskóla, Klettaskóla og Dalskóla eru vel á veg komnar eða lokið. Framlög til viðhalds og endurbóta húsnæðis hafa aukist verulega eins og ég kem aðeins nánar á eftir. Og við erum að sjá margföldun á framlögum til skólaþróunar úr 19 milljónum í 200 milljónir á næsta ári. Borgarstjóri fór vel yfir þær breytingatillögur sem að liggja fyrir, sýni þær sem að tengja skóla- og frístundasviði hér, þær helstu í ný verkefni og fjármagn. Það sem að miklu máli skiptir þarna er að við erum að stofna þá félagsmiðstöð í nýjum Dalskóla, rétt eins og öðrum grunnskólum í borginni á næsta hausti. Það er hækkun á framlagi til dagforeldra, það er hækkun á framlögum til barna með annað móðurmál en íslensku, bæði í móttöku þeirra, utanumhald og íslensku kennsluna sjálfa. Sumaropnun leikskóla, samningu við myndlistaskólan og 1 námsgjald þvert á skólastíg. Hér má sjá mynd sem að dregur saman hvernig fjármagni hefur dreifst til grunnskólans. Ég hef nefnt marga af þessum þáttum en eins og við sjáum þá er þetta fjármagn upp á tæpa 1,2 milljarða á undanförnum 2 árum. Auki fjármagn til leikskóla er svipuð upphæð og jafnvel heldur hærri sem skiptist með þessum hætti og fjármagn til frístundastarfseminnar hefur aukist 360 milljónir rúmar. Og það var mjög mikil þörf fyrir auki fjármagni viðhald og endurbætur á skólahúsinu og það var eitt af því sem að stóð upp úr, mér líkur að segja hverju manni þegar farið var í að rýna hvað þyrfti að bæta í vinnuumhverfinu, að það þyrfti að setja meiri kraft í viðhald og endurbætur á húsnæði og þessi mynd sýnir hvernig svo þróun hefur verið undanfarin ár. Við sjáum það að í fyrra voru að fara tæplega 1,8 milljarður í viðhald og endurbætur á skólahúsnæði í borginni og niðurstöðu talan þegar við tökum inn átaksverkefni fyrir næsta ár mun væntanlega losa 850 milljónir króna og þetta er svona í kringum 35% hækkun frá 2015 sem er vel umfram verðbætur á þessu tímabili. Þannig ég held að það sé engum blöðum það að fletta að við erum á réttri leið hvað þetta varðar, þó að vissulega hafi uppsöfnuð þörf verið mikil eftir hrun. Það er við hæfi í umræðum fjárhagsáætlun að gera grein fyrir helstu óvissuþáttum, stærðum sem að geta kallað á endurskoðun og endurmat á horfum og nokkur orð það. Í fyrsta lagi eru málefni barna með annað móðurmál en íslensku. Þetta er málaflokkur sem er að því leyti ófyrirsjáanlegur að við erum í samstarfi við ríkið og hingað til við fyrirkomulagi verið með þeim hætti að við höfum ekki getað fengið nákvæmar upplýsingar það fjármagn sem að ríkið leggur í sameiginlega verkefni fyrir en eftir á. Það hefur staðið okkur dálítið fyrir þrifum varðandi svona alla áætlanagerð og skipulagningu fram í tíman. Vonandi verður þetta að vinna bug á þessu eða gera úrbætur á þessu fyrirkomulagi og við gerum okkur vonir að það takist á komandi ári. Sérkennsla og stuðningur, þar er alltaf erfitt að spá fyrir fram fjölda barna og þyngd þeirra greiningar sem eru að baki ákvörðunum stuðningin. Mönnun og hlutfall fagmenntara starfsmanna er ákveðin óvissuþáttur, fjárheimildi næsta ári, uppsöfnuð endurnýjun á viðhaldsþörf og síðan koma atriði eins og skipulagsbreytingar og hagræðing sem að kveikir nú oft neikvæð hugrenningatengsl í hugum margra en við þurfum alltaf að vera reiðubúin að mæta þeim breytingu sem að geta orðið á hinu ytra umhverfi og við vitum það að við erum að koma niður úr fádama lítilli uppsveiflu í hagkerfinu og svo vinna er farin að staðmennir alveg farin að hugsa sig inn í það umhverfi að við þurfum að vera vakandi fyrir öllum hagræðingamöguleikum á komandi misserum. Eitt dæmi sem ég vil draga fram í þeim efnum lítur að
að hagkvæmari innkaupum. Við náðum frábæri niðurstöðu í útboð á námsgögnum á liðnu sumri og það svona færði bæði skóla- og frístundasvið og innkauparáði og deild mikilvægar upplýsingar sem að við nýtum okkur núna í að stíga næstu skref og það er til mikils að vinna. Framundan er útboð á ritföngum og ýmsum rekstrarvörum. Útfærslan verður með þeim hætti að það verður komið upp eins konar lagerum út af starfsstöðunum sem að geyma þá stóran hluta af þeim vörum sem að notaðar eru að staðaldri en birgjar munu sjá áfyllingu og gjaldfæra mánaðarlega í samræmi við notkunnina. Og í framhaldinu er stefnt að útboðum á fleiri vöruflokkum, hreinlætisvörum, þurrvöru fyrir mötuneyti og svo framvegis. Þarna er byrjað að leggja drög að samstarfi við velferðarsvið sem að ég fagna mjög. Þessi tvö öflugu svið geta unnið mjög vel saman í þessum efnum til þess að ná fram enn betri verðum og meiri hagkvæmni. Og hagræðingin hún gæti verið á bilinu 140 til 150 milljónir á ári og þá er ótalinn sparnaður í fjármagnskostnaði, umsýslukostnaði, akstri og svo framvegis sem að mun hafa svona jákvæð hliðaráhrif, jákvæð umhverfisáhrif vegna minni mengunar og fleira. Forseti ágæta borgarstjórn, ég hef farið yfir stóru línurnar í þessum málaflokki, tæft á því helsta sem að hefur gerst undanfærin 2 ár, reifað þessi 2 risamál sem við samþykktum í borgarstjórn á síðasta fundi og munu verða í forgangi næstu árin en líka varpað upp þeim viðbótum sem að hafa komið inn í málaflokkin á undanförnum árum og komið inn á næsta ári. Það eru mjög spennandi tímar framundan. Innleiðing nýrra menntastefnu, víðtæk uppbygging í leikskólamálum, samhliða bættu vinnuumhverfi. Við erum líka að leggja drög að auknu samstarfi við fagfélög, bæði kennara og skólastjórnenda og annara stjórnenda í leikskólum, frístund og grunnskólum. Leggjum þar á borðið vilja til samstarfsvarandi innleiðingu menntastefnunar. Hún var til í grasrótinu og gríðarlega mikilvægt að innleiðingin og útfærsla einstakra aðgerða verði líka í þéttu samráði. Við viljum eiga samtölum leiði til þess að fjölga fagfólki og ekki síst leiði til þess að draga úr veikindafjarvistum. Það er þungur baggi, eins og hér hefur komið fram í umræðinu fyrir í dag, sem að við eigum að geta lækkað með góðu samstarfi og við eigum sem betur fer jákvæða vísbendingar, til dæmis úr verkefninu styttingu vinnuvikunar, að slíkar aðgerðir geta dregið mjög hratt úr veikindafjarvistum og það hefur hreinlega gerst mitt inn í leikskólaumhverfinu á þeim sem að tekið á þátt í því góða verkefni. Umræða nýjar skólagerðir er á fullu í samhengi við þá miklu sókn sem framundan er á uppbyggingasvæðum og við munum taka það fyrir á opnum fundi skóla- og frístundaráðs núna á 5. sömuleiðis með umræðu nýju menntastefnuna. Og síðast en ekki síst væntum við áframhaldandi góð samstarfs við ríkið sameiginleg hagsmunamál eins og fjölgun kennara, meiri íslensku kennslu og móðurmáls aðstoð við börn með annað móðurmál en íslensku og svo framvegis. Og ég vil að lokum nota tækifæri og þakka starfsfólki fjármálaskrifstofunar kærlega fyrir frábæra vinnu, þakka starfsfólki í skóla- og frístundasvið sem og annara fagsviða fyrir afbragðsvinnu sömuleiðis við að undirbúa þessa fjárhagsáætlun bæði fyrir fyrri og síðari umræðu og er gríðarlegur fengur að því fyrir borgina að hafa svo öflugt fólk á öllum póstum sem raun ber vitni. Forseti ágæta borgarstjórn, menntamálin eru forgangsmál hjá þessum meirihluta rétt eins og velferðarmálin, samgöngumálin og húsnæðismálin. Samstarfið við minnihlutan í skóla- og frístundaráði hefur gengið prýðilega sem ég vil þakka sérstaklega fyrir og vonandi náum við áfram að vinna saman að góðum málum á nýju ári. Það hefur Skúli Helgason borgarfulltrúi lokið máli sínu og þá verður gert matarhlé í 45 mínútur. Já, segjum það.
Það voru fundi haldið stuttlega áfram, afsakið misskilningin, forsetanum hefði ekki borist upplýsingar það að matnum seinkaði. Því munum við aðeins halda áfram þangað til að maturinn verður tilbúinn og næst á mælendaskrá Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Forseti, kæra borgarstjórn. Þegar ég steig fyrst í pontu hér í þessum sal fyrir tæpum 16 árum síðar, þá fylgdu því sterkar tilfinningar. Þegar ég var svo kjörinn fulltrúi og tek þátt í pólitískri umræðu hér í þessum sal, þá finn ég aftur þessar sterku tilfinningar. Hér vill ég vanda mig, hér vill ég vinna vel fyrir borgarbúa og þetta á ekki bara við mig. Þetta finn ég hjá ykkur öllum, þó svo við höfum ekki sömu skoðanir á hlutunum. Það eru ákveðin kaflaskil í íslenskum stjórnmálum að verða og það ekki á góðu. Þegar 6 kjörnir fulltrúar af Alþingi ákveða að fara í vinnutíma á bar, drekka og níða skóinn af starfsfélögum ásamt öðrum, hegðun og hátterni sem til háborinnar skammar og sæmir engum. Kaflaskil munu verða og svona hátterni mun ekki líðast. Ekki þessi hegðun til þess að auka álits fólks á kjörnum fulltrúum. Það okkar að auka álit á kjörnum fulltrúum. Við berum gríðarlega ábyrgð hvert og eitt. Því megum við aldrei gleyma. Það eru því ekki bara stór verkefni sem bíða eftir okkur hér í Reykjavíkurborg, heldur líka þurfum við að efla traust og tiltrú á okkur. Þjónusta Reykjavíkurborgar margvísleg, umfangið mikið og því mikilvægt að vera með góða yfirsýn og vanda vel til verka. Reykjavíkurborg hefur þó sérstöðu að snerta nánast hvern einasta landsmann og hvern einasta ferðamann kemur til landsins. Það eru því ansi margir sem nýta sér þjónustu Reykjavíkurborgar. Í skóla- og frístundaráði hefur verið mikið að vera hjá okkur á þessum fyrstu mánuðum. Mörg góð verkefni hafa komið fyrir ráðið og eins og viðbúið þá erum við sammála sumt og ósammála annað. Stór áform upp það að brúa bilið í leikskólum Reykjavíkur. Það gott að hafa framtíðarsýn og mikilvægt fyrir foreldra að hafa val, því fagna ég að sé vera að horfa til framtíðar og hugað henni. Við þéttingu byggðar þá þurfum við alltaf að fjölga leikskólum, það segir sig sjálft. Það einfaldlega bundið í skipulag líkt og í Vogabyggð. Það ekki partur af framtíðarsýn leikskóla Reykjavíkur. Það skipulagsmál sem við vinnum samhliða þéttingaverkefnum. Leikskólum mun fjölga samhliða uppbyggingu, annað væri óeðlilegt. Það dapurlegt að vera að fá póst frá foreldrum sem lofað hefur verið plássi með börn sín á leikskóla Reykjavíkur, en þau komast ekki þrátt fyrir að vera 24 mánaða. Þetta minnir á það þegar ég hitti oddvita Samfylkingarinnar í fyrsta sinn þegar hann sat sem borgarstjóri í 100 daga. Þá með barn sem var orðið 2 ára og komst ekki á leikskólum. Pantaður var viðtalstími og labbaði svo til borgarstjóra og sagði að hann vildi leika við krakka. Fyrir tilviljun fekk hann pláss næsta dag á eftir í leikskóla. Þetta dapurlegt, ég finn til með þeim foreldrum sem í þessari stöðu, þekkjandi hana svo vel. Ég hefði haldið að við værum komin lengra á öllum þessum tíma. Leikskólar Reykjavíkur glíma við gríðarlega manneklu. Það rót þessa vanda. Vandi sem virðist hafa verið viðvarandi í ansi langan tíma hjá Reykjavíkurborg. Það því ansi súrt þegar kosið var gegn tillögu okkar sjálfstæðismanna það að hækka framlag til barna 18 mánaða og eldri sem eru hjá dagforeldrum. Þar hefði verið gullið tækifæri til þess að lækka kostnað fjölskyldna ungra barna sem ekki komast inn á leikskóla. Það sama á við leikskóla Reykjavíkur og sjálfstætt skóla. Þar á ekki að mismuna börnum og foreldrum með því að hafa ekki sömu gjaldskrá. Það ólíðandi að búið sé að gera tvöfalt kerfi á skólum í Reykjavík. Það nokkuð ljóst að þeir sem efnaminni eru geta ekki nýtt þá frábæru þjónustu sem sjálfstætt starfandi leikskólar bjóða upp á. Því munum við bera upp tillögu hér á eftir það að jafna fjárlög úr borgarsjóði með börnum í leikskóla óháð rekstrarformi. Með leyfi forseta. Lagt til að fjárheimildir skóla- og frístundasviðs verði hækkaðar 107.664.861 krónu svo unnt verði að veita jöfn rekstrarframlög úr borgarsjóði með hverju barni sem á lögheimili Reykjavík og sækir þar leikskóla. Þannig fylgir sama uppæð opinbers fjármagns hverju barni inn í leikskóla óháð rekstrarformi. Útgjaldaaukinn verður fjármagnaður af liðnum ófyrirséð. Í barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna segir í 2. grein með leyfi forseta að aðildarríki skulu gera allar viðeigandi ráðstafanir til að sjá að barni sé ekki mismunað eða refsað vegna stöðu eða athafna foreldra þeirra.
Því telja að Reykjavíkurborg sé ekki stætt á því að vera að mismuna börnum eftir því hvort sé að ræða sjálfstæða skóla eða borgarregna. Okkur ber lagaleg skylda til þess að mismuna ekki börnum. Við erum svo heppin að hafa val í dagvistunarmálum. Þegar kemur að leikskólum og grunnskólum, það eigum við að nýta okkur mun betur en við gerum. Sjálfstætt reknir skólar eru frábær flóra við skóla Reykjavíkurborgar. Það verður bara að passa það að mismuna aldrei börnum. Þeirra lífskjör eiga ekki að hafa áhrif á það hvaða val foreldrar þeirra taka fyrir þau dvöl í leik eða grunnskóla. Öll sátu við límt við sjónvarpi í sumar þegar landsliðið okkar fór á HM í fótbolta og flest öll viljum við efla íþróttastarf barna. Við erum öll stolt af þeirri miklu útrás sem tónlistafólkið okkar í og fáheyrt að jafn fámenn þjóð skari jafn mikið fram úr líkt og við gerum. Þetta er árangur sem okkur ber að fóstra. Eftir hrun var mikið skorið niður í fjárframlögum til tónlistaskóla. Tónlistaskólarnir í Reykjavík eru 17 talsins. Sjálfstæðir skólar. Reykjavíkurborg úthluta þeim fjárveitingum sem fari í það að greiða laun. Með því að lækka fjárframlög til tónlistaskólana þá hefur stöðugildum fækkað. Á bak við hvert stöðugildi í tónlistaskólum eru 20 nemendur. Þó að gefið hafi verið í varðandi fjárveitingar til tónlistaskóla eftir hrun, þá eru tónlistaskólarnir enn eftirbátar skólar í sveitarfélögum í kringum okkur. Það er því áreiðandi að tryggja rekstur tónlistaskóla með sanngjörnum fjárframlögum sem endurspegla þau mikilvægu áhrif sem tónlistamenntun hefur á nám barna og unglinga. Gríðarlega mismunandi er einnig hversu miklu fé er varið til tónlistanáms eftir hverfum. Spurning hvort jafnræði sé gætt milli hverfa í borginni hvað varðar tónlistarnám er því hægt að svara á þann veg að ljóst er á tölum að jafnræði ríkir ekki hvað varðar nýtingu tækifæra til tónlistarnáms. Úr þessu þarf Reykjavíkurborg að bæta strax. Mögulega væri að bæta við kennslukvóta í tónlistaskólum á viðkvæmum svæðum sem væri skilyrtur á grundvelli staðsetningar lögheimilis barnsins. Hafa verður þó í huga að tónlistaskólarnir eru ekki að öllu leyti bundnir svæðum og kenna sumir á nokkrum stöðum í borginni í samvinnu við grunnskólana. Tónlistaskólar bjóðar ekki allir sama námið og því mikilvægt að fjölbreytt framboð á viðkvæmum svæðum sé varðveitt. Því munum við leggja til tillögu aukin fjárframlög til tónlistaskóla á viðkvæmum svæðum með leyfi forseta. Lagt er til að fjárheimild skóla og frístundasviðs verði hækkuð 100 milljónir króna svo unnt er að styðja við tónlistaskóla á viðkvæmum svæðum. Útgjaldaauki verður fjármagnaður með hagræðingu og brúttókostnaði við miðlæga stjórnsýslu sem nemur innan við 2%. Rétt er að benda á það að rekstrarstyrkir til tónlistaskóla hafa lækkað. Þeir voru árið 2014 1304 milljónir og spár árið 2018 gera ráð fyrir 1225 milljónum. Rekstrargjöldin hafa því verið lækkuð frá 2016 og er aðeins verið að fara fram úr það í þessari tillögu að rekstrargjöld fari í átt við það sem þau voru 2016. Þó með 100 milljón króna viðbót þá náum við því ekki. Hér erum við aftur að réttarstöðu barna og gæta þess að ekki sé verið að brjóta jafnræðisregluna. Því miður þá hefur ekki tekist að koma öllum börnum að í frístundaheimilum. Þegar síðasta svar kom biðlista voru 23 börn sem ekki höfðu fengið pláss. 54 börn voru með hlutavistun á frístundaheimili. Frístundaheimilin hafa einnig verið kvartandi því að ekki sé nægilega hratt brugðist við húsnæðisvanda sem mörg þeirra glíma við. Hér verður tilvalið að laga verkferla innan stjórnsýslunar og fá 2 svið til þess að vinna á mun skilvirkari hátt saman en nú er gert. Stór verkefni eru því framundan hjá skóla- og frístundaráði árið 2019. Íbúar efri byggða hafa kvartað yfir því að fá ekki að vera þáttakendur í ákvarðanatökum í sínum hverfum. Það er gríðarlega mikilvægt að við færum lýðræði meira til þeirra og hlustum á raddir íbúana. Við verðum að vanda okkur og allar ákvarðanatökur eiga að vera gerðar í fullu samráði við íbúana. Íbúar í Úlfarsárdal og Grafarholti eru ekki kátir. Til stendur að setja 50 metra hátt mastur á topp Úlfarsfells og virðist vera sem þeir fái engu ráð það. Kjalarnesið hefur verið án Sundabrautar í 20 ár líkt og Ingibjörg Sólrún lofaði Kjalarnesingum þegar Kjalarnesið sameinaðist Reykjavík árið 1998. Grafarvogsbúar vilja hafa starfandi hverfisráð sem hlustað á í ráðhúsinu. Mjög gott hverfisráð starfaði í Grafarvogi og því miður þó upplifðu meðlimir þess sama úr hvaða flokki þeir komu að öll mál strönduðu í ráðhúsinu og komist ekkert áfram.
Ef það eru hverfi í borginni sem hafa einstaklinga sem eru áhugasamir sitt hverfi, þá eigum við að leyfa þó íhlutun. Við eigum að setja meira vald út í hverfin. Grafarvogur væri gott hverfi til þess að byrja á. Það eru blikur á lofti í efnahagsmálum. Stýrivextir hafa hækkað og á 300 kjarasamningar eru lausir næsta hálfa árið. Við vitum ekki nákvæmlega hvert stefnir, en hins vegar getum við skoðað hver staðan er núna og metið framhaldið. Framtíð útsvarsgreiðenda í Reykjavík er ekki björt. Árið 2022 verða vaxtagreiðslur borgarsamstæðunnar orðnar 11 milljarðar. 11 milljarðar sem eitt er í vexti af því að framkvæmdir eru fjármagnaðar með lánum í mesta tekju góðari borgarinnar. Skuldir aukast á þessu ári 20 milljarða og áætlunin gerir ráð fyrir þær hækki 15 milljarða 2019. 35 milljarða hækkun á 2 árum. Skuldir borgarinnar eru það hækka 48 milljónir á dag, 2 milljónir á klukkustund og eins og áður sagði það er mesta tekju á góðari Reykjavíkurborgar. Bara meðan við höfum setið hér og rætt fjárhagsáætlun, þá hafa skuldir hækkað yfir 16 milljónir. Hversu lengi er hægt að skuldsetta Reykjavíkurborg? Og vona að góðærið haldi áfram. Tugir íbúa standa tómar þrátt fyrir sögulegan íbúaskort. Venjulegt fólk hefur ekki efni á því að kaupa þessar íbúðir. Ungt fólk flytur, fer í nágranna sveitarfélög Reykjavíkur. Því þar fær það meira fyrir peningana. Kannanir sýna okkur líka að íbúar telja grunnþjónustuna þar betri en í Reykjavík. Það er virk samkeppni íbúa og höfuðborgarsvæðið er orðið ein heild. Flest fólk veltir því ekki endilega fyrir sér hvort það búi í Garðabæ, Seltjarnarnesi eða einhverju hverfi Reykjavíkur. Það einfaldlega skoðar hvar það fær besta húsnæði fyrir sig og bestu þjónustuna. Þar fellur Reykjavík því miður á prófinu. Reykjavíkurborg er augljóslega ekki lengur fyrsta val þegar kemur á búsetu, enda sést það best á því að Reykjavíkurborg hefur ekki vaxið í takt við sveitarfélögin í kring. Þegar kemur á skuldadögum, skuldaklukkan tifar og þegar harðnar í ári getur borgin ekki kreist meira út úr borgarbúum. Reykjavíkurborg þarf að stokka upp, lækka álögur, hætta meinveggjald og hætta skuldsetningu. Forseti ágæta borgarstjórn. Af nægur að taka í verkefnum á vegum Reykjavíkurborgar og mörg brýn mál sem við munum halda áfram að ræða hér á næstu 3,5 ári. Stundum sammála, stundum ósammála, þó öll sammála það að við erum hvert og eitt að vinna sem best að hagsmunum borgarbúa og borgarinnar okkar allra. Það hefur Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og veitir þá andsvar Skúli Helgason borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, þakka Valgerði Sigurðardóttur fyrir hennar ræðu. Mér langaði rétt bara að leiðrétta ákveðna hluti sem að ekki var alveg rétt farið með í þessari ræðu. Í fyrsta lagi varandi mannekluna, eins og ég reyndi að koma í minni ræðu, þá eru núna samkvæmt síðustu mælingu 32 stöður í öllu leikskólakerfin okkar sem að telur 62 leikskóla sem að ekki eru mannaðar. Þetta er að meðaltali kringum hálft stöðugildi á hvern leikskóla. Og ég held að það sé eiginlega ekki með neinni sanngjörn að hægt að halda því fram að sú staða sé gríðarleg mannekla. Hún næri því ekki einu svona að vera mannekla í mínum huga og alls ekki gríðarleg. Þetta er mun betri staðin á sama tími fyrra. Þá vantaði í 57 stöðugildi, samanborið við 32 núna. Varandi börn sem hafi fengið boð á leikskóla en sé ekki komin inn, þá er það alveg rétt að í byrjun þessa starfsárs þá var það umtalsverður fjöldi, 128 börn. Núna eru þau 4 eftir og þau munu komast inn í þennan eina leikskóla sem umræðir næstu mánaðamót. Í frístundinni, þar hefur kannski verið mesti krafturinn í að leysa úr vanda þeirra sem hafa verið á biðlista. Hann var langur í ágúst, 1350 börn 20. ágúst. Núna eru eftir 23 börn sem ekki komin inn á frístundaheimilin og það er 5 sinnum færri heldur en á sama tími fyrra. Vildi koma þess á framfæri en líka aðeins hnykkja á þessu varandi tónlistarskólana. Það hafa verið einhverja fregnir það og við höfum átt hér umræðu framlög til þeirra. Við höfum fengið niðurbrot á þeim upplýsingum því að skiptir máli að þær séu réttar. Það var rétt með farið að heildarframlögin að þá talaðum bæði framlög borgarinnar og jöfnunarsjóðsins hafa rokkað dálítið upp og niður á undanförnum árum en á því eru 2 veigamiklar skýringar.
Framlögin jukust verulega 2014, bæði hjá ríki og borg, en það var að því að þá var verið að stíga inn og veita nokkrum tónlistarskólum viðbótar framlag til þess að leysa þá úr mjög erfiðri fjárhagsstöðu. Og þeir hefðu eflaust þurft að leggja upp laupana ef að ríki og borg hefði ekki stigið inn á þeim tímapunkti. Þannig að það hækkuðu framlögin rúmlega 200 milljónir þar sem að borgin tók svo til alla þá hækkun. Þeirra framlag borgarna hækka á 700 milljónum í 965 á því ári. 2016 kemur svo framlenging á þessu samkomulagi efri stigin í tónlistarnáminu og þá hækkuðu framlög bæði ríkis og borgar. Ríkisins 80 milljónir tæpar og borgarinnar 140. Og spá framlög borgarinnar á þessu ári eru upp á 950 milljónir, ríki með 270. Og það reiknast með til að sé hækkun einhver rúm 18% frá 2015 hjá borginni. Þá hefur Skúli Helgason lokið við að veita andsvar, svara þá andsvari Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Forseti borgarstjórn, takk fyrir þetta Skúli. Þarna getum við verið sammála að vera ósammála. Þegar við komum ekki öllum börnum að á leikskóla eða frístundaheimili sem við höfum sendt bréf og boðið pláss fyrir enn í desember, að það finnst mér vera óboðlegt og það ástand sem ég vil ekki sjá í Reykjavík. Einfaldlega því að það bitna verst á börnunum og foreldrunum. Þannig að við þurfum bara að vera ósammála þetta mál og verðum það væntanlega bara áfram þangað til við náum að laga þetta. Það hefur Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari og þá verður gert matarhlé í alvörunni og maturinn tilbúinn niðri fjármálaskrifstofa, starfsfólk fjármálaskrifstofa ætlar að borða með okkur. Og það verður gert hlé í 45 mínútur.
Þá fundi í borgarstjórn Reykjavíkur haldið áfram. Við erum enn að fjalla fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2019 og 5 ára áætlun Reykjavíkurborgar 2019 til 2023. Í báðum tilfellum síðari umræða sem tekin sameiginlega. Næstur á mælendaskrá Pavel Bartósek, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti og kæra borgarstjórn. Það eru margar ástæður fyrir því að gleðjast yfir þessari tillögu að áætlun, fjárhagsáætlun, sem vonandi verður samþykkt hérna síðar í dag. Atvinnulífið í borginni hefur nú ástætt þess að gleðjast. Í loksins komin skýrt það fyrirheit sem gefið var að fasteignaskattar á atvinnuhúsnæði munu lækka á seinni hluta kjörtímabilsins. En það kemur þá fram í breytingatillögu sem lögð hefur verið fram fyrir þessum fundi og þetta einstaklega ánægilegt fyrir okkur í Viðreisn af því þetta eitt af okkar kosningalögum sem við lögðum sérstaklega áherslu á og efndirnar nákvæmlega eins og fyrirheitinu voru. Nú auðvitað eru þeir til sem vildu meina að lofurinn okkar hefðu átt vera önnur og meiri og efndirnar kannski ennþá önnur og ennþá meiri en þetta allavega það sem við lofum og þetta allavega það sem hefur verið náð fram og þannig vinnum við. Við reiknum hérna vel, við lofum ábyrgt og síðan framkvæmum við almennilega. En forseti, ég ætla ekki að fara mörgum orðum það. Ég ætla að vera hér í hlutverki formanns menningar, íþrótta og tómstundaráðs sem nýtt og spennandi ráð sem var til við sameiningu annars vegar menningar- og ferðamannaráðs og hins vegar íþrótta og tómstundaráðs þó þannig að ferðamálin færðust undir borgarráð ásamt öðrum atvinnutengdum málefnum borgarinnar. Og hlutverk þessa ráðs mjög mikilvægt. Undir verksvið ráðsins falla margir málaflokkar sem snúa að þjónustu við borgara, þjónusta sem á það til að auka mjög lífsgæði borgaranna, án þess að vera að jafnaði lögskild. Ráðuneytið hefur núna gefið út lista yfir þá málaflokka sem eru ýmist lögskildnir eða lögheimilir og heyra undir verkefni sveitarfélaganna og ég veit að fyrir okkur mörg sem eru áhugamenn lágmarksríkið þá hollt að lesa yfir þennan lista og reyna að komast að því hvað þarna sé sannarlega lögskild eða lögheimild. Og ég hef samt komist að því að ef það ætti að fara eftir þessum lista þá myndi ég standa frammi fyrir ykkur sem formaður í bókasafnsnefnd Reykjavíkurborgar. Það nefnilega nokkurn veginn tæmandi það listi verk sem sannarlega skylt að framkvæma sem heyrir þetta ráð. Það rekstur bókasafna. Að öðru leyti þetta annar hlutur eins og rekstur almennings íþróttahúsa sem eru skalalegir og borgin getur ráðið nokkurn veginn hve mikla þjónustu veitir og svo eru hlutir sem okkur ekki skylt að gera en við kjósum engu síður að gera. Og af hverju gerum við þetta? Fyrsta lagi til að svara þessu spurningu þá þarf ekki alltaf að beita nytjarökum fyrir annarkvort menningu eða íþróttastarfi. Menning getur til dæmis haft mjög mikið gildi sjálfu sér á þess að tilveruréttar henni sé réttlætur með öðrum hætti. En ef við viljum fara þá leið þá það auðvitað þannig að Reykjavík sem hefur gott framboð af menningu og gott framboð af almenningssundlaugum betri borg að búa í heldur en borg þar sem ekkert slíkt að finna. Og þetta þá eitthvað sem við getum gert til þess að auka samkeppnishæfni Reykjavíkur, til þess að gera verkum að fólk sem vill finna sér stað til að búa og vill búa í stórborg, velji frekar Reykjavík, heldur kannski einhver aðra 100-150 manna borg í öðru landi sem ekki hefur að bjóða upp á þessi menningartengdu lífsgæði. En þetta eitthvað sem við viljum bjóða upp á. Ef við köfum bara aðeins svona gróft litið við fjárhag þessara tveggja sviða, menningar- og ferðamálasviðs annars vegar og hins vegar íþrótta- og tómstundarsviðs, þess að átta okkur á umfanginu og byrjum á menningar- og ferðamálasviði, þá ramminn sviðsins það bil 5 milljarðar og hann hækkar 3% á milli ára. Helmingur af þessum 5 milljörðum eru styrkir og framlög og stærsti styrkurinn þarna 1,1 milljarður sem rennur til Leikfélags Reykjavíkur. Styrkurinn til Hörpu 746 milljónir króna og síðan koma framlög til ýmissa sjálfstæðra menningarstofnana, annarkvort opinbera eða ekki. Og loks minni framlög borgarsjóði til félagasamtaka eða sjálfstætt starfandi listamanna. Og svona bara svo við setjum það í samhengi, þá var þessi síðasti þáttur, þessi samkeppnissjóður sem flestir sækja í, hann veitir það byrjum 50 milljónum. Þannig ég svona bara, ef maður setur það í samhengi við til dæmis framlög Hörpu án þess að gera mikið úr einu að lítið úr hinnu, þá munur þarna á 15-faldur og þetta kannski sagt rauninni frekar heldur en að gera lítið úr einu til þess að benda á
hve mikið oft hægt að fá út úr þessum samtnefnishluta, vegna þess að oft þetta verkefni sem verði jafnvel fréttnæm. Það er jafnvel slegið á forsíðu blaðsins einhver sé að fá styrk til að gera hitt og þetta og stundum með hæðnisstofn, stundum ekki. En ég held að svona samkeppnissjóðir séu mjög góðir sjóðir vegna þess að þeir eru skalanlegir, það er auðvelt að gefa í, en þeir binda jafnframt hendur borgarsjóðs talsvert minna heldur en önnur framlög sem við leggjum út í. Þannig að þetta er svona cirka helmingurinn af ramma þessa ágæta sviðs og hinn helmingurinn er að stærstum hluta útgjöld í 3 svona megin stofnanir menningar- og ferðamála sviðs sem er Borgarbókasafn, Borgarsögusafn og Listasafn Reykjavíkur. Og það skiptist nokkuð veginn í hlutföllum 1,5 milljarður á milli þessara 3 stofnana. Og restin eru samt miðlæg verkefni eða einhver önnur ferðaþjónustu tengt verkefni sem líka heyr undir sviðið. Ef við svona gerum svipaða yfirferð á íþrótta- og tómstundaráði, þessi íþrótta- og tómstundasviði, þá er rammið þar 8 milljarðar og það er hér að ræða hækkun 5% á milli ára með við sem tillögurnar svo lágu fyrir upphafi. Ef við lítum á skiptinguna þá eru styrkir aftur stærsti hluti, jafnvel stærri hér, sem eru þá styrkir bæði til æfinga styrkir eða húsalegu styrkir eða frístundastyrkir og þetta er alls 4,5 milljarðar af heildarramma sviðsins og það sem allmargir styrkja samningar okkar við íþróttafélög eru vísitölu tengdir þá skýrir þetta einhver leyti af hverju vöxturinn þarna er örlítið meiri en hinum megin og síðan er annar stór hluti af útgjöldum sviðsins að ramma sviðsins eru sundlaugar. Það er 1,6 milljarðar sem ramminn þar er og þetta eru stærstu liðin og þeir stækka báðir eins og styrkirinn einhver leyti út af vísitölu tengingunni og svo erum við náttúrulega bara búin að byggja hérna stærri og flottari sundlaugar. Einn þeirra auðvitað sundhöllin sem er frábært mannvirki sem hefur heppnast afskaplega vel en auðvitað eykst húsakostnaður við það að húsnæðiskostnaður, skulum bara orða það beint, stundum kalla innri leiga en auðvitað er þetta bara húsnæðiskostnaður sem eykst við það að sé komin miklu stærri og flottari sundlaug. Ég ætla, svo er náttúrulega eins og segja, það eru einhver fleiri útgjöld þarna en þetta er svona stærstu póstarnir sem falla undir þetta svið. Ég ætla aðeins að svona fara í það sem er framundan á sviðinu með peningalegu tilliti, það sé að fjárfestingarnar á þessum báðum sviðum. Menningar- og ferðamálumegin, þá er það sem best hæst eru fyrirhugaðar framkvæmdir í Hafnarhúsinu, það sem vonandi mun lýsa nýtt safn á Reykjavíkurborgar eins og fram hefur komið í fréttum, framkvæmdir í Grófarhúsi, það sem fyrirhugaðar umbætur á húsakosti Borgarsafns og síðan nýja menningarmiðstöðin í Úlfarsárdal. Í DR megin þá vegur líka Úlfarsárdalurinn mjög þungt, þyngst raunar. Það er mikil uppbygging framundan, það eru sundlaug og íþróttahús sem verður þá við hliðina á bókasafni og skóla. Þannig að það er mikil uppbygging þar framundan og leitir stærstu póstarnir í fjárfestingum í TR, það er framkvæmdir á skíðasvæðum, nýtt hús í fjölskylduhúsdýragarðinum og síðan uppbygging á IR-svæði á svæði Suðurmjót og svo eins og segja einhverjum aðrar minni fjárfestingar. Svona aðeins vegna þeirra breytingatillagna sem liggja fyrir sem tengjast málaflokknum þeirra sviða, þá erum við að leggja þarna 10 milljónir vegna rekstur Skervigrasvalla, Fylkis og Víkings sem var nýlega tekin í notkun. Matarhátíð Reykjavíkur fær 3 milljónir og þetta er samningur til einhver ára, 3 ára. Og síðan eru 1,775 milljónir að fara í nýstofnun verðlaun Guðrúnar Helgadóttur sem er mjög jákvætt verkefni. Og síðan er það Ylströndin sem hefur búið að koma hér í dag og er ánægjuleg þjónustuaukning við Reykvíkinga en nú sem stendur til ef að þetta verður samþykkt að þá er hægt að hafa opið 6 tíma á dag, alla virka daga yfir vetrartíman. Frá þá klukkan 11 til 2 og svo annars vegar og svo frá klukkan 17 til 20, alla virka daga og síðan frá 11 til 16 á laugardögum eins og verið hefur. Og þetta kostar 9,75 milljónir og ráðið lét taka saman ólíka kostnaði þessum útfærslum og þetta var svona ákveðin millileið sem var falin. Það hefði kostað 2-falt meira að hafa opið allan daginn án þess að taka þetta hlé frá klukkan 25
Þannig að þessi leið var valin og þetta getur bæði, þetta er náttúrulega kærkomin viðbót fyrir þá gesti sem nota þetta, en síðan er þetta líka rauninni bæti fyrir þá flóru sem erlendi ferðamenn geta notið þegar þeir koma til Reykjavíkur. Og ég hef reyndar heyrt að það sé svona áhuga að nýta þetta. Ég er reyndar ekki alveg viss það til dæmis að sjósumsparturinn af þessu sé eitthvað sem við myndum endilega vilja segast eftir að menn verið gripnir í umbörpum úr miðbæ Reykjavíkur og farið með í sjósund. Það gæti kalla ákveðna hættur. En það er allavega auðvitað stórkostlega upplifun að geta setið í heitum potti í myrkri við hlið Atlantshafsins og baða sig í heitu vatni og farið í lónið. Þannig að þetta getur örugglega orðið mjög skemmtilegt og mjög til bóta fyrir alla. Ég ætla örsnögt að fara yfir störf ráðsins sjálfs og sem eins og segi nýtt ráð og ráðið setti sér í upphafi starfsáætlun þar sem svona allar helstu vörður á starfsári ráðsins voru settar niður og allar heimsóknir sem ráðið hyggst fá skipulagðar fram á vor og eins þá var skipulagt þannig að ráðið helgaði sumafundi málefni þér og aðra fundi málefni MOF og þetta er þetta gert til þess að vegna þess að hér að vera sameina 2 ráð sem núna þurfa þá að reyna að hafa eftirfylgni með 2 sviðum. Eins var ákveðið að fækka áheyrnarfulltrúum í ráðunum og setja embættismanna fastari skorður og allt þetta var gert til þess að huga kostnaði, virða tíma starfsfólks og auka skilvirkni í störfum ráðsins. Ráðið setti sér nýjar áherslur varðandi menningar hluta styrkjana. Þar voru í fyrsta lagi menning og listir í öllum hverfum borgarinnar, menning og listir óháð uppruna efnahag og í þriðja lagi var lagt áhrif á verkefnin sem staðið geta á eigin fótum til lengdar sem og minni fjárfestingar sem líkt eftir að nýtist til menningar eða listsköpunar til lengri tíma. Þetta var samt svona gert þess að auka þennan sprota hlutverk borgarsjóðs. Nú styrkjapotti ITR hefur þegar verið úthlutað og þar skildi ráðið eftir smá afgangs til þess að geta nýtt þá vonandi næsta starfsári ef ástæði til og það var einnig ákveð að bregðast aðeins við og með þeim hætti að fylgja betur eftir þeim verkefnum sem styrkt eru. Þannig að hluta styrkjár verið haldið eftir þangað til að loka skýrsla best í samræmi við reglur borgarinnar. Nú, ráðið hélt opinn fund tónlistarborgina og framtíðarbókasafnið, 2 málefni á einu fundi. Samþykktir borgarinnar gerir ráð fyrir öll ráði að halda opna fundi og þetta heppnaðist bara afskaplega vel. Það var vel mætt í ráðhússalinn og allir sem sóttu fundin höfðu gagn og gaman af því sem þar fór fram. Og loks þá er ánægt að segja frá því að ráðið fylgdi eftir samhliða ályktun borgarstjórnar raunin leið til að jafna aðstöðu milli nemenda erlendu uppruna, ungs fólks, barna erlendu uppruna og annarra barna, með því að samþykkja tillögu fjölmenningafræðslu fyrir sjálfboðaliða og þjálfara í íþrótta- og tómstundastarfi og vinna við útfærslu hennar mun fara fram á upphafi næsta árs. Þar erum við svona örlítið að horfa svolítið annað á málið, ekki endilega gera ráð fyrir að eina ástæða fyrir því að börn haldist illa í tómstundastarfi sé að þau viti ekki að tilvist þess, heldur geti hugsanlega einhvern tíma verið eitthvað við móttöku eða þjálfunarferli sem gera verkum að sumir hópar heltast frekar úr lestinni. Og þetta var gert í breiðri pólitísk sátt í ráðinu sem og sátt við Íþróttabandalag Reykjavíkur sem mun taka þátt í þessari vinnu með okkur. Þannig að við erum öll viljug til þess að leita leiða til þess að öll börn í Reykjavík óháð uppruna hafi sömu tækifæri bæði nám og leik. Ég ætla ekki að hafa þetta mikið lengra en nú kemur alltaf þeim þætti ræðunar þar sem ég ætla að ausa lofi út á suður og það er ekki gert af skyldurækni heldur algjörri einlægni af því að breytingar eins og þau að sameina 2 ráð kalla þetta fram á spurningar hjá bæði starfsfólki og fleirum og samstarf við stjórnvöldur og starfsfólk begge sviðana hefur einfaldlega verið algjörlega frábært og ég hef ekki orðið var við neina hnökra sem fylgja þessari fyrirkomulagi og það hefur komið mjög þægilega óvart. Það eru einhvern veginn allir bara til í að leggja sér þetta mörkum til að láta þetta ganga vel upp og ég held að við höfum fengið bara mjög skilvirkt ráð í staðinn, ráð sem þá með það sem allir eru þá annaðhvort borgarfulltrúar og varaborgarfulltrúar, þannig að það er líka í leiðinni meira pólitískt vægi sem kemur í málaflokkinn heldur en þegar að
þetta var svona meira 2 ár þar sem fólk kannski kom inn svolítið utanfrá. Þannig ég gríðarlega ánægður með þetta fyrirkomulag og mjög þakklátur hvernig starfsfólk borgarinn hefur tekið við þessum breytingum. Og ég held að þetta sé reynsla sem má læra af í fleiri svona sambærilegum dæmum. Og síðan í öðru lagi þá vil ég líka mjög einlæglega þakka öllum fulltrúum sem eru með mér í ráðinu. Þá ekki síst fulltrúum minnihlutans og ég vil meina að samstarf hafi verið mjög gott. Pólitík þetta alltaf pólitík en mér finnst andinn í nefndinni mjög góður. Mér finnst traust ríkja milli nefndarmanna og mér finnst fólk hlusta á sjónarmið hvort annars og vinna því að komast að sameiginlegri niðurstöðu eftir sem kostur er. Þannig að ég hlakka til að vinna með ráðinu á næstu mánuðum og neita því ekki ég mun sakna hópsins og hlutverksins þegar að ef ég fer til að starfa innan borgarstjórnar. Takk fyrir. Þá hefur Pavel Bartosek borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá er Egill Þór Jónsson borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég vil þakka góðar umræður í dag en ég ætla að nýta tíma minn í að renna eins yfir félagsþjónustuna og velferðarmálin. Ég vil byrja að segja að heilbrigðisvandi verður iðulega að félagslegum vanda. Það sem við heyrðum hér daginn var við tökum ekki þátt í aukinni félagslegri þjónustu við hóp með heilbrigðisvanda vegna þess að hvað? Það er þægilegra fyrir þá sem stjórna að snúa út úr lausnamiðuðum tillögum en að takast á í nýja samfélagsmynd, nýjar áskoranir og benda einfaldlega á einhvern annan. Það skilar hins vegar engum árangri. Af hverju segi ég þetta? Jú, í síðasta mánuði var tillögum aukin fjárframlög til SÁÁ vísað frá. Hefði sú tillaga verið samþykkt, væri Reykjavíkurborg að stíga stórt skref í þjónustu við viðkvæman hóp fólks með fíknivanda og fjölskyldu þeirra. En skortur er á stuðningi við einstaklinga í áhættuhóp fyrir fíknisjúkdómum og eftirfylgni félagslegs stuðnings við þá sem lokið hafa meðferðum. Ástæða þess að núverandi meirihluti sá sér ekki fært að auka við félagslegan stuðning fólks og fjölskyldur þar sem fíknisjúkdómur á við er vegna þess að hlutverk sveitarfélaga er ekki að taka þátt í heilbrigðisþjónustu. Áhugavert, skemmtileg rök. Stefna meirihlutans er sem sagt ekki að auka við félagslegan stuðning fólks með heilbrigðisvanda. Það er miður. Árangur í velferðarmálum og mælanleg markmið þarf að skoða á lengri tíma en frá ári til árs. Því miður er staðan hjá Reykjavíkurborg í velferðarmálum sú að oft er frekar horft til einstakra verkefna en að móta heildræna stefnu í velferðarmálum til framtíðar. Með breyttu samfélagsmynstri til að mynda breyttu landslægi í málefnum fólks með fíknisjúkdóm og aukin umræðu og aukin tilfelli fólks með geðræn vandamál hafa sveitarfélög setið allt of lengi aðgerðalaus. Mikilvægt er að vinnan sé unnin frá grunni og meiri áhersla sé sett í að koma í veg fyrir vandamálin. Í samstarfssamningi vinstri meirihlutans hér í borginni undir kaflanum velferð og lýðheilsa kom fram orðrétt, með leyfi forseta. Efla þarf þjónustu við nemendur með fjölþættar þarfir og fjölskyldur þeirra og tryggja forvarnastarf og snemmtæka íhlutun óháð greiningum. Ég fagna þessu. En hver er staðan að þessu í dag? Í velferðarráði 24. október setti inn fyrirspurn stöðu innleiðingar á því sem fyrst var kallað Breiðholtsmódelið. Þetta sem nefnt er í meirihlutasáttmálanum. En þessi vinna hefur verið unnin í Breiðholti í einhverri mynd síðan árið 2005 og nú er stefnt að því að innleiða þetta í öll hverju borgarinnar. Því miður hefur reynst erfitt að afla upplýsinga hvernig staðan á því er, en í skýrslu sem hverfistjórinn í Breiðholti skilaði af sér árið segir meðal annars með leyfi forseta: árangur verkefnisins hefur styrkt þá áherslu á að snemmtæk íhlutun í lífi barna skili tilætluðum árangri. Þörf á greiningum hefur fækkað
verulega og aukinn tími starfsfólks er betur nýttur í snemmtaka íhlutun og virkan stuðning við börn og foreldra. Þessu verkefni þarf að hrinda af stað sem allra fyrst. Mælanlegur árangur í velferðarmálum, eins og áður segir, er oft ekki sýnilegur fyrir en eftir 4, 5 eða jafnvel 10 ár. Ef stefnan og markmiðið væri að auka sjálfstæði í lífi einstaklinga, væri hægt að ná fram sparnaði í kerfinu, þó allur sparnaðurinn kæmi ekki endilega fram í félagslega kerfinu. Við gætum séð samt sem áður minna álag á þjónustumiðstöðvar borgarinnar, færri vandamál í skólakerfinu, ennfremur skilar aukin virkni til vinnu, auknum útsvarstekjum og mögulega styttri biðlista félagslegs húsnæðis, svo eitthvað sem nefnt. Ég má auðvitað ekki gleyma að nefna þau neyðarúrræði sem Reykjavíkurborg greiðir fyrir þegar einstaklingar hafa misstigið sig svo oft í lífinu að þeir lenda á götunni. Samkvæmt tölum velferðarsviðs er kostnaður við eina nótt í neyðarskýli á vegum Reykjavíkurborgar 17.500 krónur. Dæmi þetta, 25 einstaklingar sem þurfa að gista allar 365 nætur ársins í neyðarskýli kosta borgina 159 milljónir. Það er dýrt að bregðast við of seint, mjög dýrt. Við eigum og við verðum að hjálpa fólki í neyð, en tækifærin í að koma í veg fyrir að fólk lendi í neyð eru alls ekki nýtt nægilega vel. Málefni félagsbústaða hafi verið töluvert í umræðinni. Grunsamlegar framúrkeyrslu viðgerða, langir biðlistar, leigjendur festast í fátækragildrum kerfisins, svo eitthvað sem nefnt. Eina stefnumál félagsbústaða er að auka framboð af félagslegu húsnæði í Reykjavík. En vegna þess að félagið virðist ekki geta byggt íbúðir er framboðu aukið með kaupum á húsnæði á almennum markaði. Þessi stefna vinstri meirihluta Reykjavíkurborgar, eða réttara sagt stefnuleysi, hefur skapað heima tilbúinn húsnæðisvanda. Hvorki félagsbústaðir né Reykjavíkurborg hafa byggt upp húsnæði í einhverju magni eins og þörf er á. Það vita allir, það sjá allir, en það viðurkenna það ekki allir. Í viðtali á Hringbraut 1. nóvember tjáði borgarstjóri Dagur B. Eggertsson þá skoðun sína á uppbyggingu annarra sveitarfélaga þegar kemur að félagslegu húsnæði. Borgarstjóri vill skylda önnur sveitarfélög til þess að byggja félagslegar íbúðir með lagasetningu. Þetta kemur úr mjög harðri átt þar sem Reykjavíkurborg byggði 5 félagslegar íbúðir á síðasta kjörtímabilinu. Það er rauninni hlægilegt en á sama tíma sorglegt að valdamesti maður borgarinnar tala fyrir lagasetningu á önnur sveitarfélög uppbyggingu félagslegra íbúða þegar hann og undir hans stjórn skilaði 5 fullbyggðum íbúðum á síðustu 4 árum. Ef það er einhver vilji fyrir auknum ríkisafskiptum á sveitarstjórnarstiginu væri líklega fyrsta verk löggjafarvaldsins að skylda Reykjavíkurborg til að byggja íbúðir svona yfir höfuð. Ég segi þetta nú samt í gríni. Fólki án heimilis fjölgar, biðlistar lengjast, fólk festist í félagslega kerfinu ókomna tíð, fólksfjölgun í öðrum sveitarfélögum er meiri en í Reykjavík. Allt er þetta gerast á innan gæsalappa mesta uppbyggingarskeið í sögu borgarinnar. En aðeins málefni fatlara. Uppbygging í þeim málaflokk hefur gengið allt of hægt. Biðlisti eftir sértæku húsnæði fyrir fatlað fólk er eins og stendur í dag 175 einstaklingar á þeim biðlista. En frá árinu 2014 hafa 7 íbúðakjarnar verið opnaðir fyrir alls 37 manns. Ég ætla ekki að gera lítið úr því, en það þarf að byggja meira. En verði verkefnum borgarinnar ekki forgangsraðað í þágu fatlaðs fólks er möguleiki á að þessi biðlisti eigi eftir að lengjast á næstu árum. Mikil tækifæri liggja í hagræðingu í stjórnkerfinu og forgangsröðun verkefna borgarinnar í þágu fatlaðs fólks. Viljinn er bara ekki nægilega mikill. Vonandi verður stefnubreiting á því á þessu kjörtímabili. Lykilatriði velferðarþjónustunnar er að styðja fólk með fjölþættan vanda og langvarandi stuðningsþarfir á sem bestan hátt og sem sérhæfðastan hátt. Auk þess er almenn skynsemi að félagslega kerfið á í allri sinni vinnu
að stuðla að sjálfstæðu lífi einstaklinga án afskiptar félagsþjónustunnar til framtíðar. Sú stefna er því miður ekki markviss og skýr og árangurinn eftir því. Málefni eldri borgara. Í dag bíða 158 manns á biðlista eftir þjónustuíbúð fyrir eldri borgara hjá Reykjavíkurborg. Reykjavík á að vera aldursvæn borg en því miður sýnir fjöldin á biðlistunum hve hæg uppbyggingin hefur verið. Ásamt því virðist viðvarandi þjónustuskerðing á heimahjúkrun yfir sumarmánuðina síðastliðin ár hafi verið tekin sem sjálfsagður hlutur. Þessi þjónustuskerðing hefur haft þær afleiðingar að fólk sem tilbúið til útskriftar af sjúkrastofnunum kemst ekki heim til sín. Á meðan bíða sjúklingar eftir plássum sem skapar enn meiri vanda. Ríkið greiðir 1,3 milljarða árlega í málaflokkin og samþætting heimaþjónustu og heimahjúkrunar átti að leiða til hagræðingar og betri þjónustu. Augljóst er að þessi markmið hafi ekki gengið eftir og þarf því að endurskoða stefnu umönnun aldraðra í heimahúsum svo ekki komi til frekari skerðinga á þjónustu við þá. Við getum gert betur. Ræðurnar hérna í kvöld hafi verið misjákvæðar og neikvæðar en ég ætla ekki bara að vera neikvæður í kvöld. Ég hef sjálfur starfað á velferðarsviði og veit hversu mikill mannauður er á sviðinu og hversu mikil og góð starfsemi er þar í gangi. En mér langaði bara rétt aðeins að nefna þau mál sem ég held og sé að sóknartækifæri eru til staðar til að gera betur. Undir lokin ætla ég að fara stuttlega yfir tillögu sem kom nú aðeins hérna til umræðu áðan okkar sjálfstæðismanna að mannréttindaskrifstofa verði sameinuð velferðarsviði. Mikill misskilningur er því þegar verið að segja að við séum að leggja mannréttindaráð niður með þessu. Með sameiningu þessara ráða styrkjum við málefni velferða og mannréttinda. Borgarstjórn samþykkir að Mannréttindastofa Reykjavíkur verði sameinuð velferðarsviði og verkefni hennar flutt þangað. Þá er jafnframt lagt til að mannréttinda- og lýðræðisráð og velferðarráð verði einnig sameinað í eitt ráð, velferðar- og mannréttindaráð. Tillaga þessi felur í sér hagræðingu og aukna skilvirkni í stjórnkerfinu. Auk þess felur tillagan í sér valdeflingu í verki og mun efla og styrkja málaflokkin enn frekar. Aukum skilvirkni og styttum boðleiðir. Undir skrifstofu Mannréttindaráðs Reykjavíkur starfa eftirfarandi nefndir: Ferlinefnd fatlaðs fólks, ofbeldisvarnaráð, fjölmenningaráð Reykjavíkurborgar og öldungaráð Reykjavíkurborgar. Málefni þessara nefnda snerta öll starfsemi velferðarsviðs. Á velferðarsviði eru málefni fatlaðs fólks og því augljóst hve vel það kæmi sér að fella ferlinefnd fatlaðs fólks undir velferðarsvið. Það myndi stytta boðleiðir og taka út óþarfa flækjustig í kerfinu. Undir velferðarsviði starfa þjónustumiðstöðvar Reykjavíkurborgar. Tenging borgarkerfisins við einstaklinga af erlendum uppruna fer að mestu leyti fram í gegnum þjónustumiðstöðvar Reykjavíkurborgar. Nú er fjölmenningaráð undir Mannréttindaskrifstofu Reykjavíkurborgar. Að sameina mannréttindaskrifstofuna við velferðarsvið styttir boðleiðir og eykur skilvirkni í kerfinu. Allt í þágu þessa hóps sem fjölmenningaráð vinnur fyrir og með. Undir þjónustumiðstöðvar Reykjavíkurborgar og velferðarsviðs er einnig þjónusta við eldri borgara í formi félagslegra heimaþjónustu, heimahjúkrunar og félagsstarfs. Starf öldungaráðs væri því skilvirkara undir nýju sameinuðu ráði velferðar og mannréttinda. Hlutverk þjónustumiðstöðvar kemur einnig að lýðræðismálum eins og í gegnum hverfisráðin sem eru í samstarfi þjónustumiðstöðvar og framkvæmdastjóra þeirra. Því væri aukin sameining velferðar og mannréttindaráðs góð leið til þess að auka skilvirkni og efla hverfisráðin enn frekar í náinni framtíð. Kostir sameiningar þessara ráða er augljós. Hagræðing í rekstri, styttri boðleiðir, málaflokkar mannréttinda og lýðræðisráðs heyra allir undir velferðarsvið, því er þetta kjörið tækifæri til þess að sameina ráðin. Og ég vona að við getum sameinast það. Góða stundir. Þetta 3 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar ræðara hans og fyrstur til að veita andsvar er Dagur B. Eggertsson borgarstjóri.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég heyrði að borgarfulltrúinn mismælti sig. Hann héldi fram á síðasta kjörtímabili hefði félagslegum íbúðum í eigu Reykjavíkurborgar fjölgað 5 og nú mér ljóst að borgarfulltrúunum fullkunnugt að það alrangt. Því að stefnan hefur verið að fjölga um 100 á hverju ári. Það hefur eins og ekki verið gert með byggingu íbúða að meginatriðum, heldur kaupum. Og þetta hins vegar í annað skipti á mismunandi fundum sem ég heyri borgarfulltrúa mismæli sig svona illilega. Þannig að til þess að hugsanlegir áheyrendur villist nú ekki á þessu að þá vildi ég gefa borgarfulltrúanum færa á að fara yfir þetta, hvernig þetta frá hans sjónarhorni. Það alveg rétt að einkaaðilar núna farnir að byggja töluvert af félagslegum íbúðum fyrir borgina á grundvelli samningsmarkmiða og kaupa í gegnum stofnframlög. En það svo sannarlega ekki þannig að félagslegum íbúðum í Reykjavík hafi í eigu félagsbústað hafi bara fjölgað 5 á síðustu árum. Þetta ansvar, forseta lagðist til kirkjuna að vegna fjölda andsvarenda hefur tími andsvarið styttunni eina. Nei, það hefur einn borgarfulltrúi augnablik. Við erum að hinga fullt á bóttanum að forseta líkur tilkynningu. Það hefur einn borgarfulltrúi fallið frá orðinu, þess vegna ræðutími í andsvörum aftur lengdur í 2 mínútur. Þá til þess að svara andsvari borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson. Ég mismælti mig ekki eða fór með rangt mál. Það voru byggðar 5 félagslegar íbúðir fullbúnar. Þetta kom fram í svari borgarfulltrúa að mig minnir eftir fyrirspurn Framsóknar og flugvallavinna. En svarið barst nú ekki inn í borgarráð fyrir eftir kosningar, þannig að þetta kannski þó að hafi verið tímasett á öðrum tíma, þannig að þetta eitthvað sem þið þurfið ekkert að skammast eitthvað fyrir en þið megið alveg viðurkenna þetta. Það voru bara byggðar 5 fullbúnar félagslegar íbúðir á síðasta ári. Það það sem ég sagði og það staðreyndin. Ég veit alveg að félagsbústaðir að kaupa, en það hluti af því sem ég tala heimatilbúinn vanda. Við fórum ágætlega yfir á síðasta fundi. 5 full byggðar íbúðir. Þá hefur borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson lokið við að svara andsvari og beitir á ansvar öðru sinni Dagur Bjarkirsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér á heita við séum að ræða fjárhagsáætlun borgarinnar og ræða hvað skiptir máli og það var verið að hafa orð á því að ég gagnrýndi nágrannasveitarfélögum fyrir að vera ekki að fjölga félagslegum íbúðum til ráðstöfunar fyrir fólk í húsnæðisvanda og svarið við því að halda því fram að félagslegum íbúðum hafi einungis fjölgað 5 þegar þeim hefur fjölgað meira en 300 á síðasta kjörtímabili og bjóða borgarstjórn og áheyrendum upp á það að segja, já ég var reyndar ekki að tala heildarfjölda félagslegra íbúða sem hefur fjölgað heldur þær sem hefur verið byggðar, en það líka rangt. Vegna þess að sérstöku búsetuúrræðin þá ekki talin með. Og svona ömurlegir útúrsnúningar ekki gagnlegir fyrir umræðuna, ekki gagnlegir fyrir alvarlega umræðu húsnæðismál, ekki gagnlegir fyrir nágrannasveitarfélögin sem þurfa svo sannarlega að girða sig í brók undir forystu sjálfstæðismanna að ég bara á ekki orð. Hvert þessi umræða að fara? Já, það voru bara byggðar 5. Hvað borgarfulltrúinn að hugsa? Þá hefur borgarstjóri Dagur Bjarkirsson lokið við að sveita ansvar öðru sinni og svara þá ansvari öðru sinni Egill Þór Jónsson, borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúar, þakka kurteisi í minn garð. Það sem ég sagði og ég get lesið þetta aftur upp hérna. Að ég talaði bara að Reykjavíkurborg hefði byggt 5 félagslegar íbúðir. Ég talaði aldrei fjölgunina.
Biðlistin hátt í 1000 manns. Það svo annað umræðefni. En það eitthvað að klikka í kerfinu og ég held að við ættum að sameinast að skoða leiðir að lausnum í staðinn fyrir að vera hækka róminn hérna og öskra hvorn annan í einhverju vörn. Það voru byggðar 5 félagslegar íbúðir á síðasta kjörtímabili. Það það sem ég sagði. Ég hélt því aldrei fram að þeim hafi fjölgað 5. Það staðreynd málsins. Takk. Þá borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson lokið við að svara andsvar öðru sinni. Þá óskað eftir að veita andsvar Heiða Björk Hilmisdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég kem bara hérna upp til þess að leiðrétta nokkrar villur í málflutningi borgarfulltrúa Einars Þórs Jónssonar. Tek reyndar undir andsvar borgarstjóra. Það auðvitað nýtt að Sjálfstæðisflokkurinn leggja áherslu á að Reykjavíkurborg eigi að byggja húsnæði. Fram að þessu hefur Sjálfstæðisflokkurinn óskað eftir að við skiptum við einkamarkaðinn en það auðvitað stefnubreiting sem að við bara undrumst en nóturum hjá okkur. Reykjavíkurborg með samning við SÁÁ eins og við fórum í gegnum ekki fyrir svo löngu síðan, það var hann gerður í febrúar, hann gildir út árið 2020. Reykjavíkurborg að auka við félagslegan stuðning við fólk, þar á meðal fólk sem heimilislaust. Ég fór í gegnum það í ræðinu minni áðan að við á okkar vegum eru 130 áfangaheimili, 65 húsnæðisúrræði fyrir fólk í vískri neyslu. Við erum að þróa Víðines, við erum að bíða í stýrihóp þjónustu við þennan hóp eftir tillögum frá starfsfólki það hvernig við viljum byggja upp þessa þjónustu og þess vegna fannst okkur algjörlega furðuleg hugmynd að allt í einu núna ákveða að við ætlum bara að semja við SÁÁ en ekki neina aðra. Það verið að innleiða Reykjavíkurlíkanið alla Reykjavíkurborg. Það hafa verið haldnar margar ræður og erindi víðsvegar á hinum ýmsu ráðstefnum. Það gengur ágætlega. Við settum fjármagn í að klára biðlista eftir greiningu sem hefur skapast við það að breyta verklagi og það gengur líka ágætlega. Félagsbústaðir eiga 2500 íbúðir, hvort þeir hafa keypt eða byggt, það skiptir ekki öllu máli. Fyrir fólkið sem að bíða eftir húsnæði, skiptir aðalega máli að fá húsnæði. Annars fagna ég bara að borgarfulltrúinn átti sig á því að við höfum opnað 7 nýja íbúðakjarna og ég gerir ráð fyrir það því að hann hefur líka tekið eftir því að í áætluninni gert ráð fyrir 500 milljónum í að byggja upp húsnæði fyrir fatlað fólk. Þá borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir lokið að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Markmiðið með auknum fjárframlögum til SÁÁ var fyrst og fremst við að bregðast við breyttri samfélagsmynd og auka þannig enn frekar við breytingar sem hafa átt sér stað í þessum málum. Við getum gert mun betur þar og ég held að það væri til heilla að auka samstarfið enn frekar við SÁÁ og fá þennan stuðning og sérfræðiþekkingu þeirra til að styðja betur við fólk með fíknivanda, bæði til að koma í veg fyrir vandan, ég held að það sé lykilatriði og til þess að styðja fólk áfram eftir meðferð. Eins og ég nefndi áðan að þá tækifærin þar, þau liggja þar. En auðvitað eigum að hjálpa fólk í neyð og ég ekki að gera lítið úr úrræðum eins og neyðargisti eða Víðinesi og þeim úrræðum sem eru. En ég tel og við teljum að möguleikar eru til staðar í að bregðast við vandanum áður en hann verður of stór. Takk. Borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson hefur lokið að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni Heiða Björk Hilmisdóttir, borgarfulltrúi. Ég ætlaði bara að fá að fagna því að mér finnst ég finna einlægan vilja hjá borgarfulltrúa Agli Þór Jónssoni til þess að gera vel fyrir borgarbúa og ég finn líka fyrir því í velferðarráði. Ég held að við eigum bara eftir að finna leiðina. Við erum ekki sammála það að það sé best að gera samning núna við SÁÁ en við munum sannarlega leita leiða inn í velferðarráði til þess að
finna leiðir til þess að koma í veg fyrir að fólk lendi í vanda og styðja við fólk sem er í vanda. Og við getum verið sammála það. Þá verður borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Sabine Leskov, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég þakka fyrir málefnilega umræðu hér í dag og framlag starfsfólks fjármálaskrifstofunnar og annarra sviða við gerð fjárhagsáætlunar. Ég ætla sem formaður fjölmenningaráðs fara stuttlega yfir þann málaflokk og ræða hvernig okkar sýn endurspeglist í fjárúthlutun í þessu málaflokki. Hér á undan var svolítið mikið rætt hvar þessi málaflokkur ætti nú heima, en ég hafði einmitt hugsað mér að rökstyðja það að hann ætti einfaldlega heima allstaðar. Hér á undan var sem sagt rætt möguleika að færa þennan málaflokk eingöngu undir velferðarmál. Samstarfið við velferðarsviðið og ráðið er mjög gott og mörg verkefni hafa þar unnist saman, ekki spurning. En það sem við í þessum meirihlutanum viljum sjá og endurspeglast í fjármálunum er sú sýn að innflytjendur séu fjársjóður fyrir þetta samfélag. Og þau eru það svo sannarlega. Jafnvel þótt við myndum horfa einungis á peningahliðina. En í fréttum frá Hagstofunni kemur fram að 3 af 4 nýjum skattgreiðendum á Íslandi eru íbúar af erlendum uppruna. Innflytjamálin verða hins vegar oft velferðarmál. En aðalega þá þegar við höfum ekki staðið okkur nóg vel. Þegar við til dæmis tölum þennan hóp niður, ekki upp, þá gerum við honum lífið erfiðara. Bæði á leigumarkaðnum sem og á atvinnumarkaðnum. Og jú, ef við stöndum okkur ekki nóg vel í þjónustu við börn með annað móðurmál, þá er það líka að vera vandamáli. En 70% brotthvarf úr framhaldsskólum af unglingum af erlendum uppruna segja sína söguna af ástandi í grunnskólum hér áður fyrr. En við höfum gert betur einmitt þar. Bæði núverandi meirihluti og á síðustu kjörtímabili. Ekki fyrst núna. Eins og hér hefur einnig verið nefnt, þá höfum við tvöfalda framlag við íslensku kennslu og einnig við fjölmenningarleikskólastarf og við höldum áfram að gefa í. Breytingartillögur nr. 22 og 23 sem borgarstjórinn Dagur B. Eggertsson kynnti hér í byrjun fundarins snúa nákvæmlega að því. 25 milljónir í viðbót íslensku kennslu og 37 milljónir í innleiðingu á tillögum starfshóps og móttöku og aðlögun barna innflytjenda, flóttafólks og umsækjenda alþjóðlega vernd. Þarna eru nokkur dæmi sem ég ætla ekki fara í öllum smáatriðum yfir, en þarna er til dæmis móttökuáætlun Velkomin í hverfið þitt sem við þekkjum úr Árbænum og núna á sem sagt innleiða í öllum hverfum borgarinum. Hérna þarf að nefna nýja móttökuáætlun í leikskólum og frístundastarfinu, aukinn stuðning við móttöku skipulega náms og kennslu grunnskólanemanda með íslensku sem annað tungumál. Og erum við þar að tala skóla, grunnskóla sem eru með 30–50% hlutfall nemanda með íslensku sem annað tungumál, að þau fái til viðbótar við grunnmönnun og 75% stöðugildi umsjónaraðila til dæmis. Og grunnskóla með yfir 50% barna fái 100% stöðugildi umsjónaraðila. Einnig ný matstæki sem verið að þróa, aukinn stöðugildi ráðgjafa við miðju máls og læsis, bætt upplýsingagjöf við skólaskil, barna og leikskóla yfir í grunnskóla,
stórdeilt móttöku fyrir nemendur með litla eða óstöðuga skólagöngu, en gott kannski að nefna að á síðastu kjörtímabili þá settum við í fyrsta skipti í samning við ríkið móttöku umsækjendur eða þjónustu við umsækjendur við alþjóðlega vernd, sérstaka fjárhagslið skólaþjónustu og þjónustu við börn. Þannig að þetta verður stóreflt og önnur í þróunarverkefni. Önnur dæmi, og ég ætla að taka það sérstaklega fram hér af því að það sýnir líka svolítið breyttan hugsunarhátt í þessu málaflokki, eftir við byrjum með þróunarverkefni í þessu, þá erum við að bjóða öllum börnum sem flytja til landsins ókeypis í frístund fyrstu 3 mánuði. Til þess að fá það inn í starfi, til þess að hafa þau sem mest íslenskumælandi umhverfi. Og hérna, og það er það sem ég vildi nefna, erum við líka til dæmis að tala íslenska foreldra sem hafa búið erlendis. Þetta er nefnilega hópur sem var áður fyrir svolítið gleymdur. Og þetta eru börn sem þurfa oft mikinn stuðning þegar þeir flytja til Íslands, og þetta er hópur sem að stækka. Við sjáum náttúrulega eftir hrun, það voru margir ungir fjölskyldur eða ungt fólk að flytja til Norðurlanda sem eru að koma nú tilbaka með börn sem kannski hafa aldrei búið á Íslandi. Þannig að þetta er dæmi, en það er ekki bara upphæðir sem skipta hér málið, heldur hvernig við notum peninga. Á skólafrístundarsviðinu hefur mikið vinna verið lögð í að breyta úthlutunarreglum og líkunum. Kerfi sem áður byggði á ákveðinni sjúkdómsvæðingar barna með annað móðurmál, sem veitti einungis stuðning ef greining á til dæmis málþroskaröskun lá fyrir, var breytt í kerfi sem byggir á nútíma matstækni. Nú þegar, síðan 2016, erum við að nota mjög markvisst mælikvarði fyrir íslensku kunnáttu barnanna af erlendum uppruna eða barna með annað móðurmál, sem heitir milli mála. En nú bætist sem sagt notkun og staðfæring á sænsku mæliverkfæri við, sem metur færni barna með annað móðurmál í öllum námsgreinum, sem sagt ekki bara íslensku, heldur í öllum námsgreinum, og það einnig á grundvelli móðurmáls. Þannig í fjárhagsáætlun endurspeglast byltingakennd breyting. Það sem við viðurkennum hæfileika á færni barna með annað móðurmál í staðinn fyrir að horfa einungis upp á það sem vandar í þeim, í samanburði við börn sem alast upp í íslenskumælandi umhverfi. Ég sagði að þessi málaflokkur þarf að fá inni allstaðar, en það þarf samt bækistöð með sérfræði þekking, og það á mannréttindaskrifstofunni. En Dóra Björg Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi, hér búin að fara yfir þau fjölbreyttu verkefni sem skrifstofan vinnur. Ég vil samt örstutt nefna hér innleiðing á stefnumótun í málefnum innflytjenda, umsækjenda um alþjóðlega vernd og flóttafólks, stefna sem var samþykkt fyrr á árinu. Og mikilvægt þess að fylgja eftir aðgerðaáætlun í þessu málaflokki, en þar vinnur nú einnig fjölmenningarráðið. Ég má nú aðeins víkja að fjölmenningarráðinu sjálfuð, en með þessum nýlega samþykktum breytingum munum við efla raddir innflytjenda verulega, en ráðið nú skipað fulltrúum mikilvægri grasrótarsamtaka, móðurmál, samtaka kvenna af erlendum uppruna og starfsmannafélags Reykjavíkur. Einnig var fundum ráðsins fjölgað í samræmi við sambærileg ráð eins og öldungaráð, og sitja nú borgarfulltrúar í ráðinu sem tryggir bættan aðganga ákvarðanatöku borgarinnar. Ég ætla einnig að nefna fræðslu túlkaþjónustu sem gert ráð fyrir að gefa haldi áfram fyrir starfsmenn sem vinna með túlka. Samfélagsfræðsla, það sem sagt millimenningarfræðsla og fræðsla mannréttindastefnu sem hluti sem verið að kynna fyrir starfsmönnum borgarinnar til að tryggja að allir íbúar eigi rétt og fái sömu þjónustu. Mannréttindaskrifstofa hefur verið með slíka kynningar fyrir 1500 til 2000 starfsmenn
á árinu 2018. Einnig fjölmenningarþing sem nýafstaðið núna, það sem verið að vinna á niðurstöðum sem verða kynntar strax í byrjun nýs árs og það sem mikið var rætt ákall sem framkom reyndar á þinginu núna ráðgjafaþjónustu en fyrir liggja frumvarp breytingar lagasetning og hefur borgin lýst yfir mikinn vilja við samstarf við ríki í þessum ráðgjafaþjónustu. Þegar Reykjavíkurborg veitti ráðgjöf hér þá kom einlega ljós að flest, milli 80–90% þeirra sem komu í ráðgjöf til borgarinnar vildu ræða mál sem snerta ekki þjónustu sveitarfélagsins. Fjölmenningadagur hefur verið nefnt hér og þar viljum við líka sjá breytingar í áttina lýðræðisveislu sem við viljum sjá. Borgarfulltrúinn Pavel Bartošek hefur farið ágætlega yfir málefni innan ramma menningar, íþrótta- og tómstundasviðs og það sérstaklega þátttöku barna og unglinga af eldri uppruna í íþróttastarfinu. Ég vil hins vegar líta örstutt á verkefni menningarsviðsins sem held ég annað dæmi svið sem komið mjög langt að breyta hugsunarhátt og endurspeglast það í úthlutun fjármagns. Ég man að fyrir nokkrum árum það var dæmi þar sem umsókn tónlistarmanna af afrískum uppruna vegna viðburðarins sem var reynd og beint tónlistarviðburður, sem sagt menningarviðburður, var vísað til mannréttindaráðs í styrkjapottin einfaldlega vegna þess að umsækjendur voru útlendingar. Þessu stórbreytt í dag og bæði hægt að finna fjölbreytt verkefni sem hafa það að markmiði að kynna menningarlíf borgarinnar fyrir innflytjendum og að auka til dæmis heimsóknir á söfnum borgarinnar, en líka það, og það ekki síður mikilvægt, að viðurkenna og styðja listamenn af eldri uppruna sem sést hafa hér að. Eða til dæmis að líta á menningararf innflytjenda sem eðlilegan hlut í starfi borgarsögusafnsins. Og ef við horfum á úthlutun í fjárhagsáætlun þá endurspeglast það meðal annars í auknu úthlutun til borgarbókasafnsins. Það sem til dæmis verkefnastjóri í fjölmenningar starfar og það sem eru fjölmargir viðburðir á árinu. Það til dæmis heilaristingur sem heimanámsaðstoð, það eru margir fjölmenningartengdir viðburðir, það einn starfsmaður á hverju safni sem vinnur þar í þessum verkefnum, það kaffilingva, það söguringur kvenna í samstarfi samtök kvenna af eldri uppruna, lestravinur, heimstaður barnanna, hvað helst í fréttum, þetta verkefni þar sem innflytjendur koma að ræða fréttir, sem sagt lesa saman dagblöð, horfa á fréttir og fá skýringar og aðstoð þar. En einnig sjáum við hækka framlög til bókmenntaborgarinnar. En þar fjölmörg verkefni þar sem höfundar af eldri uppruna fá tækifæri til dæmis að kynna verkin sín. Umræðan sem hér fór fram áðan og sú sýn að málaflokkurinn á ekki heima eingöngu undir velferðarsvinnu, sú sýn að málaflokkurinn á ekki heima eingöngu undir velferðarsvinnu þýðir samt ekki að hér ekki gífurlega mikilvæg starfsemi nú þegar sem gengur vel. Eitt af þeim verkefnum sem eru nú í innleiðingu staðsett á velferðarsviðinu. Bara svo að hér verði ekki misskilning af mikilvægi tengdra verkefni við velferðarsvið. En þar var á þessu ári ráðinn verkefnastjóri vegna starfsfólks af erlendum uppruna á velferðarsviðinu. Eitt dæmi úr stefnunni okkar nefnilega að bæta til dæmis ráðningarferla
hjá borginni til þess að bæta möguleikar umsækjenda af erlendum uppruna. Dæmi sem hefur verið nefnt oft eru auglýsingar. Það er mjög oft farið fram á góða íslensku kunnáttu sem gott og vel, en enginn veit eiginlega nákvæmlega hvað það þýðir til dæmis fyrir garðyrkjustörf. En þessi verkefnisstjóri á velferðarsviðinu vinnur nú í því að innleiða skýra staðlar. Þá einfaldlega hægt að segja, ok, fyrir þetta starf þá þarf þessa kunnáttu og fyrir annað hægt að sækja án þess að hafa alveg svona mikið íslensku kunnáttu. Annað dæmi fyrir valdeflandi starf hjá velferðarsviðinu er þetta móttökuætlun sem sem ég var búin að nefna, sem verið unnið í samstarfi skóla frístundasvið, velkomin í hverfið, sem snýst mjög heildræna nálgun við móttöku nýrra fjölskyldna í hverfinu. Ef ég ætti í lokin að nefna eitt atriði sem gagnast okkur mest við að vinna nýja stefnuna málefni innflytjenda umsækjenda alþjóðlega vernd og flóttafólks, þá var það einmitt samstarfið við fjármálaskrifstofuna sem kynnti fyrir okkur kynju fjárhagsáætlanagerð. En einmitt það að yfirfæra þann lærdóm og þær ályktanir sem við höfum dregið úr þeirra vinnu fyrir kynjajafnrétti ættu að hjálpa okkur eins mikið í jafnréttismálum innflytjenda og var sú vinna lögð sem grundvöllur stefnumótunar. Setjum upp innflytjendagleraugun eins og við höfum lært að setja upp kynjagleraugun, málaflokkurinn kemur okkur öllum við. Þegar ég tók við sem formaður heilbrigðisnefndar 2016, þá var þetta svona fyrsta verkefni mitt hjá borginni sem var ekki tengt innflytjamálum. Eða það hélt ég. En strax í byrjun kom í ljós að þarna hafði mannréttindaskrifstofa farið með fræðslu einkenni mansals fyrir starfsmenn eftirlitsins sem komu svo einmitt upp slíkt á hótel hér í miðborginni sem var mikið til umfjöllunar í fjölmiðlum. Og sama gildi fyrir mörg svið sem ég nær ekki að fara yfir hér, hvort það séu innkaupin eða skipulagsmál. Skipulagsmál eru nátengt innflytjamálum. Félagsleg blöndun, aðgengi að leiguhúsnæði sem alvöru valkost og almenningssamgöngur á borð við borgarlínu eitthvað sem ekki bara nýtist þessum hópi, heldur finnst okkur sem búið hafa alast upp í borgum allan heim það sem við einfaldlega viljum ekki vera án í Reykjavík. Þá hefur borgarfulltrúi Sabine Leskov lokið máli sínu og borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir óskar eftir að veita andsvar. Forseti, góðu borgarfulltrúar, ég þakka Sabínu Leskov fyrir hennar ræðu. Það var margt gott sem hún kom inn á varðandi málefni innflytjenda, en mig langar aðeins að spyrja hana út í hver hennar sýnir á því að fjölmenningarhátíðin sameinist dagskrá menningarnætur og yrði hluti af henni. Og þannig gæti kannski fjölmenningarhátíðin orðið veigameiri og skipa veigameiri sess í borgarlífinu og orðið svona hluti að gagnkvæmri aðlögun. Síðan langar mig til að spyrja út í tómstunda og íþróttaiðkun barna, hvernig hún sjái að við getum aukið hana hjá innflytjenda börnum. Marta Guðjónsdóttir lokið að veita ansvar og svara þá ansvar í Sabínu Leskov borgarfulltrúi. Já, ég þakka Mörtu Guðjónsdóttur fyrir þessar spurningar. Já, menningarhátíð, borgarfulltrúinn Björn Gíslason var búinn að nefna þetta. Jú, það þarf breytingar á fjölmenningardegi. Fjölmenningardagur
öðruvísi en önnur grasróta viðburði eins og til dæmis gleðigangan, að því að borgin hefur alltaf skipulagt þetta svolítið og hefur einlega þróast á þann hátt að mörgum finnst að það gagnast ekki virkilega málaflokknum ef það bara sýning á venjum frá öðrum löndum, þá ákveðin hætta. Þá ákveðin hætta að það ýti jafnvel undir staðalmyndir. Þannig að ég mjög glöð að heyra hérna, við sammála, við viljum sjá svolítið breytingar. Við viljum að sjálfsögðu gefa fólki tækifæri að halda upp á sína menningu, vera ánægð með að hafa eitthvað fram að færa og gott partí alltaf gott partí. Þannig að, ég vil alveg sjá breytingar á þessu og menningarhátíð væri einmitt, menningarnótt væri einmitt hugmynd að færa þetta meira inn og auka þáttöku innflytjenda í raun og veru í öllum menningarviðburðum borgarinnar. Dóra Björk Gunnarsdóttir borgarfulltrúi nefndi einnig að halda einhvers konar þjóðfund, nú norskan mín ekki upp á Maggafiska, það heitir Bí fyrir alle, sem meira svona lýðræðisveisla og þjóðfundur, þannig að það má blanda því saman. En ég styð alveg aukin þáttöku innflytjenda í öllum menningarviðburðum borgarinnar. Varðandi íþróttaþátttaka borgarfulltrúinn Pavel Bartošek var einnig að nefna þetta. Við þurfum betri fræðslu og samstarf við íþróttafélögin. TUF-verkefnið eitthvað sem við verðum að ræða og erum að skoða hvernig við getum aukið það samstarf. Borgarfulltrúi Sabína Leskop hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá ansvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég þakka Sabínu Leskop borgarfulltrúa fyrir skýr og góð svör. Það ánægjulegt ef að það að fara að auka þáttöku barna innflytjenda í íþrótt- og tómstundastarfi, en ég held að verðum að gera okkur grein fyrir því að við þurfum að setja okkur einhver markmið og þetta þurfa að vera mælanleg markmið og við þurfum að fylgjast vel með stöðunni á hverjum tíma. En af því að mér láðist að spyrja því hérna áðan, þá ég með smá aukaspurningu, ekki reynda smá, heldur mjög stóra. Það hefur komið fram í PISA-könnunum og mælingum að börn af erlendum uppruna standa sig vel í námi. Það meira brottfall þeirra í skóla. Þetta mikið áhyggjuefni. Hvernig sér borgarfulltrúinn fyrir sér að við getum lagað þessa stöðu? Marta Guðjónsdóttir hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni Sabínu Leskop borgarfulltrúi. Já, ég þakka aftur fyrir fleiri spurningar líka því ég náði ekki alveg að klára. Þetta með íþróttaþáttöku barna af erlendum uppruna alveg skýrt og við getum til dæmis hugsa bara notkun á frístundakortinu. Við vitum að það lægst í efra Breiðholtinu, þar sem hlutfall barna af erlendum uppruna mjög hátt, þannig við sjáum þetta alveg strax mælanlega. Önnur markmið væri einlega þáttöku í félögum og líka kannski að auka snertifleti við foreldra. Það vantar svolítið mikið upp á það. PISA-könnun og námsárangur barna af erlendum uppruna, við náttúrulega samþykktum hér í hausttillögu að vinna í þessu og ég nefndi skýrslu starfshóps sem var kynnt og tillögu sem verið að innleiða. Eins og ég segi, ég held að skipti mestu máli að við viðurkennum og sjáum ég höfum heildstæða sýn á barni og ekki hugsa bara alltaf það sem vandar upp í barnið, það sem það kann ekki í íslensku. Ég hef alltaf sagt að ef barn kann segjum 75% íslensku, þá höfum við alltaf lítið að það sem 75%. En í staðinn fyrir að reikna að það kann líka 75% í segjum pólsku
og 75 og 75 eru 150, þannig 150% barna er alltaf frábært. Þannig við verðum að meta færni barnana í móðumáli og íslensku og styðja það í heilsinni, þannig bætum við námsárangur. Borgarfulltrúi Sabine Leskop hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Næst er óskað eftir að taka máls, Guðrún Ögmundsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti góðir borgarfulltrúar, ég vil þakka fyrir einstaklega góðan og málefnilegan borgarstjórnarfund fjárhagsáætlun, en ég stend hér þar sem ég formaður öldungaráðs og eins og þið viti hér þá hafa verið gerða breytingar á öldungaráði, það nú þegar búið að fá meiri lagastoð en það hafði og það það ráð sem þarf að komið lögbundið hlutverk og þetta það ráð sem þarf að hafa talsverða yfirsýn, mikið þverfaglegt samstarf og gott þverpólitískt samstarf. Þetta ráðið þar sem við verðum að vinna að sameiginlegri sýn fyrir hönd sveitarfélagsins. Og það verður ekki skort á slíkt í þessu ráði og við erum þar saman við Björn og við höfum best Rannveig Ernudóttir og síðan varamenn. Þið þekkið nú að flest öll það samþykktir sem hafa verið en verksvið mikið breytt og þetta ráð þarf að vera borgarstjórnir ráðgjafar og þetta auðvitað málaflokkur sem verður brýnni og brýnni eftir sem árin líða. En þetta líka kannski sá málaflokkur þar sem að viðhorfin eru líka að breytast. Við líka að sjá nýjar kynslóðir koma inn. Ég til dæmis að komast á þetta þriðja aldurskeið sem hægt að horfa á sem mikinn gæðatíma og þurfum ekki að horfa á það sem vandamál í eðli sínu. Heldur þurfum við að taka þá vandan þegar hann orðinn og þá það hópur sem þarf að sinna. En þriðja aldurskeið getur verið afar blómlegt og eru starfandi mjög góð félög sem að vinna einungis þannig og vinna með háskólasamfélaginu. Þannig að það líka hópurinn að breytast. Bæði orðið meira að menntuðu fullorðnu fólki og svo framvegis. Þannig að þetta allt krafta sem þarf að nýta vel. Það hefur líka orðið, ráðið vistað hjá mannréttindaskrifstofu, þeirri góðu skrifstofu. Þar sem að við erum það með alla þræði í hendi okkar þar. Og það sem að við þurfum að gera núna fljótlega auðvitað að halda áfram að rannsókna hverjar óskir fólks eru, hvaða sýn nýjar kynslóðir hafa á þjónustu við sig og sjá sjálfa sig eldast. Það líka að breytast. Þannig að við þurfum að þora að vera í takti við það sem að fólk óskar eftir. Og það krefst kannski mikils og miklar yfirsýnar. Það varð að vera ákveð fundarlega með að vera að breyta með að lagaumhverfið stoppaði ákveðna vinnu hjá okkur því miður en við erum þegar komin á fullt aftur. Það búið að gera fundaplan fram á vor og við munum verða með vinnudag í Hannesholti með öllu ráðinu að kalla til fleiri sérfræðinga. Við munum að sjálfsögðu líka þá fara yfir aðgerðaráætlun velferðarráðs því að hún þá líka hluti af okkar vinnu. Og það mikilvægt að Reykjavík við höldum okkur í heilbrigðismálin með að vera aldursvæn borg, vinna gegn einangrun, eldra fólks og svo framvegis. Þannig að nú þurfum við að fara kannski að hugsa fyrst og fremst elsta hópinn sem enn að búa sjálfstætt, þurfum að finna kannski nýjar nálganir gagnvart honum eða skerpa verulega á þeim. Þannig að þetta nú eiginlega það helsta. Það afar breiður hópur núna í öldungaráði. Það ekki bara fulltrúar frá Félagi eldri borgara, það líka núna frá Korpúlfum í Grafarvogi og síðan kemur heilsugæslan inn. Það fulltrúar frá Landssambandi eldri borgara sem með byggingarnar og íbúðirnar. Við lögðum mikla áherslu á það að hafa þann hóp líka inn í öldungaráðinu til þess að þetta hengi allt saman og við hefðum heildarsýn á einum stað.
Nú það líka auðvitað sérfræðingur á velferðarsviði á fundum öldungaráðsins. En við vitum líka að það að verða sýnilegri hópar sem þarf að nálgast bæði af virðingu og varfærni og jafnvel með sérstakri þjónustu, og það eru til dæmis eldri innflytjendur. Sá hópur eldast. Við megum ekki gleyma því. Við megum heldur ekki gleyma hóp eins og samkynhneigðum. Það spurning hvort að allir staðir, það sem vistun, það sem úrræði, hvort að það taki tillit til slíkra þátta, þurfa að fara í fræðslu þau mál. Við verðum að þora að taka það samtal. Við getum líka talað mál sem að mér ég var nú við sem ungkona í Danmörku og það eru geðsjúkt gamalt fólk. Það hefur nú verið svona tabú hjá okkur hér á Íslandi að ræða kannski ekki endilega þann hóp, en fólk með mikinn alvarlegan geðrænan vanda, það eldist líka eins og aðrir. Og þetta mikið af fyrirmyndum í slíkum málum sem við eigum bara að reyna að nýta okkur í slíkri þjónustu. Við eigum ekki að hika við það. Þannig að þetta viðfemt, þetta stórt, þetta einstaklega ánægjulegt og kannski það að gerast að stónskynslóðin sé að taka yfir öldrunargeirann á móti þeirri sem að fyrr og ég sé það bara sem ánægju og ég sé það sem arbeidileika og það eru eintóm tækifæri þarna og í ráðinu hefur verið einstakt samstarf. Björn Gíslason þar frá minnihluta og okkur hefur ekki skort á góðan samstarfsvilja að vinna saman að settu marki. En nú hafði verið frædd þetta, en það verður eflaust meira í næstu fjárhagsáætlun ef það verður mikið nýja hluti. En það vinnst áfram. Borgarfulltrúi Guðrún Ögmundsdóttir hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti, góðu borgarfulltrúar. Ég þakka borgarfulltrúa Guðrúnu Ögmundsdóttur fyrir góða framsögu, en mér langaði að spyrja borgarfulltrúna því hvernig öldungaráði hefur raunverulega áhrif í ákvörðunartöku í málefnum eldri borgara, svo sem akstursþjónustu, heimaþjónustu og félagsstarfi. Svona veltaði fyrir mér hvort að þetta sé raunverulega áhrif eða hvort að þetta væri í ályktunarformi. Þannig að ég svona óska eftir svörum hvað því varar. Takk. Borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson hefur þá lokið að veita andsvar og svara þá andsvari Guðrúnu Ögmundsdóttur borgarfulltrúi. Forseti, góði borgarfulltrúar, það sem gæfa þessa ráðs, að hún getur kallað hvern sem á fund og fengið að vita stöðumála og rætt þá af frumkvæði að ræða við þá sem að fara með þau mál og valda þeim, eins og hvað sem það akstur eða matur eða eitthvað, en það liggur, við getum nýtt okkur þá aðstöðu mjög vel og mjög til góðs því að það pínu frítt spil í þessu ráði að því leyti að við getum næstu í fjalla hvað sem og það mikil gæfa fyrir málflokkin. Borgarfulltrúi Guðrún Ögmundsdóttir hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá ansvar öðru sinni Egill Þór Jónsson borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúar. Ég þakka borgarfulltrúa Guðrún Ögmunds fyrir góða svör, en ég var svona veltaði fyrir mér hvort að ráðið kæmi beint að ákvörðunartöku í málefnum eldri borgara. Borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni Guðrún Ögmundsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúar, ég þarf eflaust alltaf eitthvað millistykki að lögðinni, það auðvitað í öllum ráðum, hvað sem það við þá mannréttarskrifstofu eða velferðarsvið, en með því eins og ráðið skipa núna eigum að hafa alla þræði í hend okkar, þannig að við eigum að geta komið málum áleiðis. Og það kannski aðalatriðið. Borgarfulltrúi Ögmundsdóttir hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Næst hefur óskað eftir að taka máls Alexander Brím, borgarfulltrúi. Forseti og ágæta borgarstjórn,
Ég viðurkenni að ég kom undirbúin undir það að klukkan verður kannski orðin 2-3 og ég ætlaði kannski bara að hafa stutt fá orð hérna til þess að spara okkur tíma og hleypa ykkur fyrir heim í rúmið. En þetta nú búið að ganga svo skott vel hérna í dag að ég ætla kannski aðeins að lengja mál mitt og fara aðeins hérna með nokkur. Nei, ég grínast. Ég ætla samt svona ekki alveg ekki tala of lengi en smá aðeins. Ég vil byrja á að segja að ég bara, fyrst og fremst, ég ofboðslega glöð að vera hérna með ykkur í dag. Og mér líst vel á þessa borgarstjórn, þetta er borgarstjórn sem ég mikla trú á og við erum ný hérna og þó að flokkarnir séu misgamlir þá erum við yngsta borgarstjórn í sögu borgarinnar, mér finnst það svolítið skemmtilegt og ég myndi segja að það er viss lykil munur á meirihlutanum núna og síðasta meirihluta og sá munur felst að mínu viti í mikilli og einbeittri samstöðu að fara í stórar en nauðsynlegar aðgerðir. Og nú viðrar vel til kraftmikilla breytinga og ferskra hugmynda. Við stöndum saman að þessu. Þessi fjárhagsáætlun er alveg rosalega metnaðarfull. Hún er svo metnaðarfull að ég skil alveg að fólk fyllist jafnvel efasemda. Ég er að fara í stórar aðgerðir á tímum aukinnar óvissu og jú, auðvitað er ábyrgðar hlutur að til dæmis setja 5,2 milljarða í leikskólauppbyggingu á þessi slíkum tíma. Beint í kjölfar þess að setja rosalegan slagkraft í að bæta aðbúnað starfsfólks og kjarasamninga þar sem að laun leikskólakennara hækkuðu töluvert. En það sendir líka skýr skilaboð. Nýja menntastefnan, hún er frábær. Hún er skínandi dæmi hversu öflugt tól samráð getur verið við stefnumótun og þann styrk sem slík stefna fær út frá því að stór hópur fólks þekkja hana og upplifi hlutdeild í henni. Sem rammi er hún rosalega sterk. Og öll frekari stefnumótun í menntamálum mun vera mun betri vegna þessa sterka grunns sem hún veitir. Og hún sendir líka skýr skilaboð. Það er verið að setja auka milljarð í velferðarmál. Áherslan á skaðaminnkun er þar lykilatriði og það er mikil gleðiefni að sú aðferðafræði sé að ryðja sér rúms hér á Íslandi. Og það að fá að vera þátttakandi í því að enda þetta fáránlega stríð við fíkniefni með sínum harðneskjulegu refsistefnum, botnlausa fjáraustri, ýktu óheiðarlegu áráðustækjum og yfirlætisfullri fordæmingu og fá þessi stað að taka þátt í að byggja upp kerfi sem að aðstoðar fólki í vanda við að komast á fætur er mér einfaldlega mikill heiður. Og skilyrðislaust húsnæði eða housing first, gistiskýli, úrræði fyrir tvígreindar konur og nú bætist við að við erum að setja auka fé í NPA og ætlum að fullgilda alla samningar sem vera gerðir það. Og erum að setja núna, eina breytingunum núna í annar umræðu er 6% hækkun á fjárhagsaðstoð til framfærslu sem er að ganga mun lengra en ef við myndum að hækka hana bara í takt við neysluvísitöluna. Og við erum í staðinn að miða við launavísitölu og þetta færir hana yfir 200.000 sem er vissulega stórt skref líka og þessi skref senda skýr skilaboð. Húsnæðisuppbyggingin sem er í gangi í borginni er alveg rosalega öflug. Í raun mun öflugri en ég hefði leyft mér að ímynda mér að hún gæti orðið. Það hefur fengist með metnaðarfullu skipulagsstarfi, lóðaútboðum og samstarfsverkefnum með aðilum á markaði en þar að auki er í gangi metnaðarfull uppbygging fyrir fólk með sérstakar húsnæðisþarfir og öflug fjölgun félagslegra íbúða á vegum félagsbústaða. Og nú verður aftur sett ríflegt stofnframlag til félagsbústaða til að tryggja fjölgun félagslegs húsnæðis í takt við brýna þörf. Það þarf enginn sem keyrir borgina með opin augun að efast að hér er í gangi öflug uppbygging húsnæðis. En ef út í það er farið þá mæli ég bara sterklega gegn því að keyra borgina með lokuð augun. En það að ráðast í svona mikla uppbyggingu sendir líka skýr skilaboð. Í 5 ára áætluninni sýnum við fram á að við getum staðið við okkar hluta af borgarlínu sem mun verða veruleika eftir samkomulag allra sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu og ríkisins. Hún er öflugasta tól sem við getum notað til að draga úr mengun og loftslagsáhrifum og fyrir utan það að búa til samfélag, öflugasta tól sem við getum notað til að bæta skipulagsmál borgarinnar inn í framtíðina og til að draga úr mengun og loftslagsáhrifum. Fyrir utan það að búa til samfélag sem er samkeppnishæft við stórborgir nágrannalandana. Ungt fólk tekur til dæmis sjaldnar bílprófin áður. Þétt hverfi með nærþjónustu sem eru skemmtileg og góð hverfi eru hverfi sem ungt fólk vil búa í. Ég ætla ekki að eyða miklum tíma í málalengingar borgarlínuna en hún byggist á skipulagi og þéttingu byggðar í kringum sérstakar sérakreinar, hvort sem það kæra sérstakir fólksflutningabílar eins og nú er áætlað eða jafnvel léttlestir eins og uppbygging býður upp á að gæti orðið síðar. Og svona metnaðarfull umhverfis aðgerð og uppfærsla á borgarskipulagi á þessum tíma sendir skilaboð.
skýr skilaboð. Þessi skilaboð eru sem þessar aðgerðir senda ásamt fullt af öðrum aðgerðum. Þessi skilaboð að hér á ferðinni öflugur meirihluti sem þorir að taka til hendinni, að hér sé borgarstjórn sem hefur trú á borgarbúum og sé tilbúin að leggja mikið af veði til að bæta umhverfi, kjör og líf þeirra. Borgarstjórn sem undirbýr sig fyrir möguleg skakkaföll, til dæmis með ábyrgðarsjóði og aðhaldskröfu í reglulegum rekstri til lengri tíma, en sem trúir á framtíðina og heldur ekki að sér höndum þegar framkvæmda er þörf, hvað þá þegar að sú þörf er brýn. Og sumir vilja halda sér höndum og minnka tekjustofna þegar að vel árar og draga svo saman þjónustu þegar illa árar. Og meina, það getur alveg verið að stundum með það rétt á sér, en við erum ekki slíkur meirihluti, að minnsta kosti ekki núna í dag. Og við stöndum núna á tímamótum, bara við Íslendingar og við Reykvíkingar og við hérna í borgarstjórn, tímamótum þar sem það fellur í okkar hlut að velja framtíðarskipulag Reykjavíkur. Og við veljum það skipulag sem er umhverfisvænt, manneskjuvænt og byggt á bestu mögulegum skipulagsfræðum hverju sinni. Hugsið ykkur ef við gætum farið aftur í tíman 50 ár og sagt borgarstjórn þá hvað vantaði upp á, hvernig þeir hefðu þurft að gera það. Mér er svolítið gott að hugsa þetta þannig að hvað held ég að fólk myndi koma og segja við okkur ef það getur komið frá árun 2060 eitthvað svoleiðis. Við erum að velja hvernig framtíðin verður og þarf ekki tímavél til að breyta framtíðinni. Og að lokum vil ég segja að þó að eins mikið og ég elska þennan meirihluta sem ég er að taka þátt í, þá þykir mér líka vænt minnihlutann. Og mér þykir að allavega stór hluti þessa minnihluta sé öflugur og hafi ferska sýn og veiti öflugt aðhald. Og þetta er einhver vandamál, en ég persónulega trú á jákvæðni og bjartsýni. Og ég sé marga góða einstaklinga í þessu herbergi, hvort sem ég lít vinstri eða hægri, eða miðju, eða hvorugt. Og þess vegna hlakka ég til að vinna með ykkur næstu árin. Ég trúi því að saman getum við raunverulega bætt líf íbúa borgarinnar. Ég óska ykkur að lokum langlífis og velfarnaðar og þakka ykkur fyrir áheyrnina. Þá hefur borgarfulltrúi Alexander Briem lokið máli sínu. Næstur er óskað eftir að taka til máls Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það var klukkan 10 í morgun sem ég fór á mælendaskrá og núna er klukkan korter í 9 og það er loksins komað mér að fá að flytja mitt mál. Mér hefur fundist að það verið góður dagur í dag og umræðunar mjög góðar. Við höfum ekki alltaf verið sammála um alla hluti og að þessi dagur hafi verið farið fram úr mínum björtustu vonum. Ég vil kannski ekki segja það því að ég hafði bara þó nokkuð bjartar vonur það að þessi dagur gæti gengið vel hjá okkur. Mér langar að byrja á því að tala fyrir tillögu sjálfstæðismanna í breytingartillögu sem er viðmiðunartekjur til lækkunar fasteignaskatts og fráveitigjalds elli- og örorkulífeyrisþega. Borgarfulltrúi Guðrún Ögmundsdóttir kom inn á þetta mál áðan, hversu mikilvægt þetta mál væri og tillaga okkar sjálfstæðismanna er svo hljóðandi. Tillaga viðmiðunartekjur til lækkunar fasteignaskatts og fráveitigjalds elli- og örorkulífeyra. Lagt er til að viðmiðunartekjur til lækkunar fasteignaskatts og fráveitigjalds elli- og örorkulífeyrisþega árið 2019 verði eftirfarandi. Viðmiðunartekjur 100% lækkun eða niðurfelling, einstaklingar með tekjur alltaf 5 milljónum króna, samskattsaðilar með tekjur alltaf 6.450.000. 2. 80% lækkun, það er fyrir einstaklinga með tekjur á bilinu 5 milljónir til 5,6 milljónir, samskattaðir aðilar með tekjur á bilinu 6.540.000 til 7,7 milljónir. Og síðan er það þriðji liður, það er 50% lækkun og þá erum við að tala einstaklinga með tekjur á bilinu 5,6 til 6,2 milljónir og samskattaðir aðilar þá með tekjur 7,7 til 8.640.000. Og lagt er til að skilyrði lækkunar fasteignaskatts og fráveitigjalds fari eftir reglum Reykjavíkurborgar afslátt af fasteignagjöldum eins og þær eru á hverjum tíma. Ástæðan fyrir því að við erum að leggja fram þessa tillögu er að við viljum reyna að létta álögur á þessum hópum fólks. En fasteignagjöld og tenggjöld þau falla
fremur harkalega á þessa hópa, sérstaklega eldri borgara, og eru eitt þeirra helsta umkvörtunarefni þegar við ræðum við þau og margar ábendingar sem við fáum úr þeirri átt. Mikið af þessu fólki það býr ennþá í stærri eignum sem það hefur búið í þeirra á sínum fyrri árum með stórum fjölskyldum og þessar eignir eru oft á tíðum í eldri hverfum. Þarna hefur fasteignamat farið mjög hátt upp sem að þýðir það að fasteignagjöldin að leggjast miklum þunga á þessa hópa. Og fyrir fólk með litlar tekjur þá býta svona álögur mjög fast. Þetta getur skipt einhverjum tugþúsundum á mánuð sem að aðalega er að borga í þessar álögur. Og fyrir fólk sem er kannski með 325.000 á mánuði til ráðstöfunar þá er þetta stór biti að kyngja. Við sjáum það að það eru 85% af borgarbúum 80 ára eldri sem að búa heima hjá sér og er það vel. 15% búa á dvalar- eða hjúkrunarrýmum ef marka má tölur sem koma fram í stefnu borgarinnar í málefnum eldri borgara. Þessi þróun að eldri borgurum á að fjölga og þeim örugglega eftir að fjölga prósentulega séð þeir sem að búa heimi hjá sér, hún áttur að vaksa og það er fyrir það helst að þakka að bætt heilsa þeirra gerir þeim það kleift og við höfum auðvitað að stuðla því og enda segja það í stefnu borgarinnar í málefnum eldri borgara að það sé talað fjölbreytta búsetukosti og stuðning við sjálfstæða búsetu. Og þessi tillaga er einmitt í þá átt að auka getur og auka fjárhagslegt öryggi eldri borgara. Það er eitt af því sem þeir benda mikið á. Við tölum oft valdeflingu hópa og þessi búsetu þáttur, þessi valkostur að búa heima fyrir er þetta partur af valdeflingu eldri borgara, að þeir fá að velja sjálfir og hvar þeir búa, sjálfræði þeirra er styrkt og sömulegis hefur þetta áhrif á virkni þeirra, að hún er auðvitað aukin með búsetu heima fyrir, aukinni þáttöku, bættir heilsu, þegar fólk þarf að sjá sig sjálft og auðvitað þykja þá aðstoð sem að til þarf og þetta auðvitað bætir lífsgæði eldri borgara. Eldri borgara vilja auðvitað halda heimili eins og þau mögulega geta og þessi tillaga á að auðvelda það. En mér langar aðeins af því að það er langt lið á kvöld og ég er nú búin að bíða síðan 10 morgun eftir að komast þá langar mig aðeins þess að renna yfir daginn og ég þakka fyrir bara frábæran dag og frábærar umræður og þó hefum við tekist á og þá hefum við gert það yfirleitt málefnalega og oftast að stakri kurteisi. Og þetta er auðvitað stór áfangi í rekstri og stjórnum borgarinnar. Ég þekki það ágætlega úr annar átt að þetta er gríðarlega stór áfangi þegar fjárhagsáætlun er lögð fyrir til samþykktar. Og hún er auðvitað, þessi tímapunktur er lokapunkturinn á mikilli og vandaðri vinnu sem að mjög stór hópur starfsmanna borgarinn hefur lagt á sig síðustu daga, vikur og mánuði. Og ég þekki ágætlega til þessara álagsvinnu og ég vil því færa þessu öfluga fólki okkar bestu þakkir sérstaklega fjármálastjórum borgarinnar. Það eru þetta megin þungin sem að liggur á þeirra herðum fyrir vandað og faglega og velunna fjárhagsáætlanagerð. Takk fyrir það. Ég skal alveg viðurkenna það, ég hefði viljað sjálfur persónulega koma svolítið meira að því og hver veit einhvern tíman kann það að breytast að ég fá að hafa meiri aðkomu að fjárhagsáætlanagerðinni. Mér langar líka til að þakka fyrir mjög gott samstarf sem að við höfum átt í störfum fagsviða og fagráða. Það sem í rauninni hinn raunverulega hið pólitíska eða rekstralega og stjórnulega starf fer fram. Mér hefur fundist nú ganga vel og mér hefur fundist nú vera mjög gefandi. Þetta er búið að vera mjög skemmtilegir síðustu mánuðir. Og ég vil líka þakka fyrir þessar áherslubreytingar sem ég finn fyrir að eða ég er að skynja að það sé vilji til þess að taka reksturinn fastari tökum og ég vil það sem dæmi að fundur sem við höfum átt með Ingubaráði, þar sem kom mjög skýr vilji fram hjá borgarfulltrúum Sabínu Leskop
borgarfulltrúum Alexandru Brím og Birni kollega mínum sjálfstæðismanni. Það er mjög sterkur vilji fyrir því að taka þetta föstum tökum. Sömuleiðis hjá skóla- og frístundaráði, maður finnir fyrir því og ég vil nefna sem dæmi að í tengslum við þessa uppbyggingu á leikskólum það er verið að velta fyrir sér að fara í gang með 5,2 milljarða framkvæmda áætlun. Þar er greinilega mikill áhugi fyrir því að við pólitískir pólitíkusarnir höfum aðkoma því og höfum eftirlit með því að það gangi eftir eins og upp er lagt með. Því að það er nú bara þannig að það er ekkert okkar sem að vilja neina órásið eða lausatök í rekstri borgarinnar. Við viljum auðvitað koma í veg fyrir mistök og þau mistök sem við erum að sjá að þau eru auðvitað dýrkeypt lexía sem við verðum að læra af. Og ég er sammála því að eins og hefur komið fram í dag að Reykjavík er góð borg. Það sem við ætlum að gera hann ennþá betri og ég ætla að taka þátt í því. Takk. Þá hefur Örn Þórðarsson borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næstur tekur til máls Ólafur K. Guðmundsson borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Mér er mjög annt að tala góða fjármálastjórnun og við erum að ræða fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar og 5 ára áætlun til 2023. Og það er ákveðnir hluti sem ég hef áhyggjur af og ég hef mikið unnið að samgöngumálum og ætla þess vegna að gera þau umtalsefni hér. Við erum að tala alls konar hluti. Við höfum verið að tala undanfarið fluglest sem á að fara til Keflavíkur. Háhraðalest, það er talað borgarlínu. En við erum aldrei bara endi í samgöngumálum og mér langar til þess að reyna að leggja mitt lóð á vogarskálarnar með það að við pössum okkur. Á síðastliðnum föstudag var kynning hjá SSH á vinnu stýrihóps varðandi samgöngur á höfuðborgarsvæðinu. Þetta er gífurlega stórt mál og þetta gæti enda sem næstu Vaðlaheiðargöng ef við pössum okkur ekki, sem að fóru gífurlega fram úr áætlunum þrátt fyrir fjölda viðvarana það er Það er nefnilega svo mikið af ósvöruðum spurningum sem að gera sér ekki grein fyrir hvar munu enda. Sem dæmi, bara á föstudaginn var óljóst hvað er borgarlínan stór, hvað er hún löng. Ég gerði fyrirspurn þar og mér var sagt að hún er 35 km löng og fyrsti áfangin 13 km. Ef maður skoðar vefsíðu borgarlínunar þá á hún að vera 58 km. Þannig að maður veit ekki einu sinni hvað við erum að tala í lengd. Og hvað kostar þetta eiginlega? Það er mjög misvísandi. Hæstvirtur borgarstjóri hefur talað 70 til 80 milljarða, oft á tíðum. Í fréttum RÚV síðastliðinn sunnudag var talað 16,3 milljarða í fyrsta áfanga, sem þýðir 1,25 milljarður á kílómetrinn. Heildin, það kom fram þar að heildarkostnaðurinn var áætlaður 42 milljarðar, sem 1 milljarður á kílómetr. Það er oft miðað við Stavanger og aðra borgir sem hafa farið svipaðar leiðir og Stavanger er oft nefnt í samanburði á borgarlínunni. Þar hefur verkefnið farið 400% fram úr áætlun. Og kílómetrinn í Stavanger kostar 4 milljarða þegar við erum að tala 1, það er rúmlega 1. Þannig ef við heimfærðum það yfir á borgarlínuna með við reynslu Stavanger, þá yrði heildarkostnaðurinn sannlega kringum 230 milljarðar króna. Annar staður hefur gert svipað, það er Edinborg, þar var framúrkeyrslan ennþá meiri, þannig að mönnum blöskraði og þeir hættu síðan við og kláraði aldrei sína borgarlínur. En það er fullt af öðrum ósvöruðum spurningum. Kostnaður og kostnaðarskipting. Þetta er ekki samgönguáætlun, önnur sveitarfélög eru ekki að leggja pening í þetta, en við erum með okkar fjárhagsáætlun hér í Reykjavík 200 milljónir á þessu ári, þegar aðrir eru með 0. Það er fleira, hvers konar faratæki eiga þetta að vera? Við höfum heyrt allt mögulegt. Lest, sporvagn, raflínuvagn, strætó, ég held allar gerðir landfaratækja nema hestvagna. Hvaða áhrif hefði borgarlínan á aðra umferð? Þetta er ósvöruð spurning. Þrengir hún að annarri umferð, eins og til dæmis á Hringbraut, Hverfisgötu, Suðurlandsbraut, Kringlumýrarbraut, Gullinbrú, með fyrirliggjandi gögn á borgarlínuna liggja í miðju þessu göturrými á þeim götum sem ég nefni hér.
Forgangur á gatnamótum, hvað þýðir það? Hvaða áhrif hefði það á grænu bylgjuna og aðra umferð? Útfærsla sérreina borgarlínu. Miðað við þær upplýsingar sem maður sér borgarlínuna þá á hún að liggja í miðjun á þessum götum sem ég nefni. Og það þýðir það að það verður nánast ómögulegt fyrir fólk að fara frá borgarlínunni og út á gangstéttunni sikkura megin að þær þurfa þá að fara þvert yfir umferðina sem við sikkura megin við. Þannig að þessum spurningum er ósvarað. Ein stór spurning, því við tölum nú alltaf kolefnisfótsporið af öllum mögulegum hlutum. Hvert er kolefnisfótspor borgarlínunar? Það að byggja hana. Vegagerðin er farin að beita þessu í sambandi við brúagerð og annað til þess að átta sig á því hvert er raunverulegt kolefnisfótsporið. Og það er mikil mengun af því að malbygga götur, hvers eðlis á sem þær eru. Umhverfismat, ég veit ekki til þess að það hafi farið fram. Hver á að reka borgarlínuna? Því hefur ekki verið svarað. Stóri hlutir eins og rekstrar og tekjuáætlun. Ef við gerðum þetta nú allt, hver er rekstrar og tekjuáætlunin fyrir borgarlínuna? Og þá miða við mismunandi notkun. Er hún 4% eins og strætó í dag, 8%, 12%? Hvernig myndi tekjumódelið líta út til þess að borga þetta? Niðurgreiðslan á ári, við niðurgreiðum strætó að 3/4. Hver er hugsanlega niðurgreiðsla á borgarlínunni ef við förum þessa leið? Þessu höfum við ekki svarað. Tækniframfarir samgangna eru gífurlegar í náinni framtíð. Það eru ráðstefnur erlendis eins og í sumar Mobility Solution 2020-2030 and Beyond var haldin í Þýskalandi. Hver er okkar stefna? Hvaða áhrif hefur ný tækni og samgöngubreitingar á okkur? Við komum ekki til að stýra þessu héðan frá Íslandi. Samgöngutæknin, hún mun koma þau utan og við þurfum bara að aðlaga okkur að henni og nýta okkur það besta. Ég er mikið talað fyrir því að við gerðum umferðarmódel fyrir alla samgöngumáta og það eru fyrirtæki erlendis sem gera þetta. Ég nefni TRL í Bretlandi eða AF Cityplan í Svíþjóð. Ég held að vandamálið svolítið sagði að við kunnum ekki reka samgöngur í stórborg. Þetta er fyrsta skipti sem við gerum það. Eftir að sveitarfélögin hér hafa nánast runnið saman í eina heild, hvað var það samgöngur. Við höfum að fá óháða aðila til að ráðleggja okkur og fara yfir það hvernig við höfum að flytja fólk fram og tilbaka á öllu svæðinu og þess vegna alveg upp í Flugstöð og upp í Hvalfjörð og gera þetta eins og aðra þjóðir gera fyrir alla samgöngumáta. Ég veit að mörg af þessum fyrirtækjum sem ég nefndi hér er að vinna fyrir aðra þjóðir og nýjasta sem ég veit er að það er að Víetnam er að láta gera umferðarmódel fyrir alla samgöngumáta fyrir all landið. Samanburður á öðrum kostum, er þetta rétti kosturinn fyrir okkur? Hvernig með Miklubraut í Stokk, Sundabraut, Skerjabraut, Foxhólsbrú, betra flæði, Eflingu strætó eins og hann er í dag, eru það kannski betri kostir? Við höfum aldrei gert þessa samanburði. En 21. mars 2017 var samþykkt hér í borgarstjórn að undirbúa alvöru umferðarmódel og láta það liggja á borðinu áður en við förum út í borgarlínuna. Og ég er tilbúin til að segja að það ef að niðurstaða svona óháðu umferðarmódel yrði svo að við byggjum borgarlínuna og þá gerum við það. En við þurfum að vita þetta áður en við förum ekki lengra. Við höfum að fara í það að finna út hvað eru bestu lausnirnar til að flytja fólk á bestan, hagkvæmastan og umhverfisvænastan hátt. Það er markmiðið. Þannig að flýtum okkur hægt og hugsum alla samgöngumáta og hvernig þeir vinna best saman fyrir þá sem búa og vinna í Reykjavík. Það er ekki fyrirbrigðið borgarlínan sem skiptir máli. Fyrir stjórnmálamenn eða þá sem er ráða á hverjum tíma heldur útkoma fyrir notendur, fyrir borgarbúa. Við þurfum nýja hugsun í umferðarmálum sem að Ómar Ragnarsson rammaði vel inn með H-unum 6. Umferð þarf nefnilega að vera hreyfanleg. Hún á að vera hagkvæm með H-i, hún á að vera hrein með H-i, hindrunarlaus með H-i, hljóðlát og umfram allt hættulaus. Það er það sem við höfum að vinna eftir og það er það sem skiptir máli og kjörorðið er sjálfbæra skynsamar samgöngur fyrir alla. Takk. Þá hefur Ólafur Kár Guðmundsson borgarfulltrúi lokið máli sínu og óskar forseti honum til hamingju með sína fyrstu ræðu í borgarstjórn Reykjavíkur. En þá er mælendaskráin tæmd. Já, það eru nokkri borgarfulltrúar sem hafa kveðið sér hljóðs og höldum við því áfram. Tekur þá til máls Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar,
Ég vil bara fá að taka undir að þetta er búið að vera góð umræða, málefnileg. Líka borgarfulltrúar hafa komið með sín hugðarefni hérna inn og sínar áherslur. Sumir með jómfrúarræður og ég held að það sé bara mjög jákvætt ef við séum ekki öll að tala um það sama. Nú, eitt af þeim málum sem að komið hér upp voru húsnæðismálin. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson, sem má segja, reið á vaðið með því að ræða húsnæðismál og ég það sé alveg rétt að við eigum að ræða húsnæðismál undir fjárhagsáætlun. Sum mál eiga kannski lítið skilt við fjárhagsáætlun en önnur sem ekki varða tölur beint eru mjög mikilvæg fyrir þennan grunn sem við erum að leggja hér fram, fjárhagsáætlun varðandi tekjur, útgjöld og annað. Og hvort að tekjurnar séu einskiptistekjur eða framtíðartekjur. Nú hérna borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson, hann er hugsunarmaður og hefur fjallað mikið skipulagsmál, bæði í útvarpi og með bókaútgáfu og fleiru. Og það er eðlilegt að hann fjalli þessi mál hér og þessi mál eru mjög stór og það er kannski ekki undan því vikist af okkar hálfu að fjalla þau hér og þess vegna ætla ég að gera það hérna minni seinni ræðu sem er nú styttri en svo fyrri. Ég tel að borgin eigi ekki þetta vera of ánægð með stöðunni í húsnæðismálum. Það er alveg ástæðulaust að fagna því að hvernig staðan er. Það er alveg ástæðulaust líka að segja þetta skipti ekki máli þó einhverju flytist eitthvað annað. Ég held þvert á móti þá sé það þannig að það eru allir geta gert mistök og eins og við séð í umræðu undanfarna daga þá er best að viðurkenna bara mistökin og taka þann punkt upp á framhaldið. Borgin hefur ekki náð að standa við eigin húsnæðisáætlanir og ekki við sín eigin viðmið í aðalskipulagi. Það er staðreynd. Og viðmið og markmið í húsnæðismálum varðandi leigufélög og annað og hagstætt húsnæði hefur heldur ekki staðist. Raunverulega er staðan svo að húsnæðisverð hefur hækkað mjög mikið á undanfarnum árum og leiguverð sem er einn mælikvarði á svona kvikasta markaðinn hefur hækkað 90% frá árinu 2012. Og þetta hefur bitnað á leigjendum sem margir hverju eru láglaunafólk sem ekki á eignir og nú er svo komið að bara 8% leigjenda vilja leigja. Þetta er ótrúlega lág tala. Það er þá algjör minnihluti sem vill vera í þeirri stöðu sem hann er í. Nú fleiri búa í nágrannasveitarfélögunum. Það er að segja að það hefur orðið meiri fjölgun í nágrannasveitarfélögunum heldur en hér. Og ég er ekkert endilega viss að það sé heldur gott. Ég held ekki viss heldur að það sé í samræmi við stefnu núverandi meirihluta varðandi þéttingu byggðar. Því að þétting byggðar byggist á því að byggðin þéttist, íbúabyggðin, ekki bara húsin, heldur íbúabyggðin. Og í fyrsta sinn frá lýðveldisstofnun þá lækkar hlutfall þeirra sem búa á höfuðborgarsvæðinni í heild. Það verður ekki gerst áður. Það voru 64,1% sem byggu á höfuðborgarsvæðinu árið 2013 en núna 5 ára seinna þá er það dottið niður í 63,4%. Fjölgun síðustu 5 ára var 6,6% á höfuðborgarsvæðinu en hún var bara 4% Reykjavík, minni en 1%. Það þýðir að meðan að einn fluttist til Reykjavíkur eða það fjölgaði einn, þá fjölgaði 2 hjá nágrannum okkar. Nú, í Hafnarfirði þá fjölgaði á þessum tímum 8%, í Kópavogi fjölgaði 11%, í Garðabæ 11%, í Mosfellsbæ 16% og meira að segja Seltjarnarnes, þar sem eiginlega ekkert landi er, þar fjölgaði meira heldur en Reykjavík, það fjölgaði 5% á 5 árum en 4% í Reykjavík. Þessi þróun er afleiðing lóðaskorts, hún er afleiðing hárra gjalda, hún er afleiðing þess að ekki var höfð fyrirhyggja í framboði lóða. Þetta veldur samgönguvanda og þetta er ekki þétting, það er að segja, það dreifist byggðin og þetta er bæði kostnaðarsöm og dýrkeypt dreifing byggðar. Það kemur þess vegna óvart að borgarfulltrúar séu ánægðir með þessa útkomu. Það væri eðlilegra að bæjarfulltrúar á Selfossi væri ánægður með þessu útkomu. Þar hefur fjölgunin verið mikil. Og hérna, ef við skoðum bara tölurnar, þá sjáum við að íbúaþróun
á landinu á síðustu 5 árum hefur verið 7%, á höfuðborgarsvæðinu 6% og þar af í Reykjavík 4%. Það segir okkur að landsbyggðinni er fjölgunin, þar sem utan höfuðborgarsvæðisins næstu 2-falt meiri heldur en í Reykjavík. Þetta er dálítið sérstakt. Sérstaklega því að við erum öll að tala um að geta hjólað, geta gengið, geta búið í sjálfbærum hverfum og svo framvegis, að þá séum við að sjá það að fjölgunin sé meiri á landsbyggðinni heldur en í borginni. Og af hverju kemur þetta fjárhagsáætlun við? Já, það kemur fjárhagsáætlun við vegna sem við erum að horfa til framtíðar með útsvarsstofnun hérna og fólki sem er að byggja borgina. Þetta kemur líka fjárhagsáætlun við varðandi samkeppnishæfni borgarinnar, því við erum í samkeppni ekki bara við nágrannasveitarfélögin heldur líka við landsbyggðina og síðast en ekki síst við útlönd. Og við viljum að fleiri flytjist aftur heim. Og síðustu 5 ár þá fjölgaði í Reykjavík 4.900 manns, en það fjölgaði í nágranninu hérna, í Kraganum 8.900, næstu 9.000 manns. Nú, á síðast ári var lögð fram 5 ára áætlun. Sú áætlun var lögð fyrir kjósendur, það var raun og veru það plagg sem var samþykkt og stóð hér í vor og stendur enn samþykkt þangað til að við höfum samþykkt eitthvað nýtt hérna í kvöld. Í þeirri áætlun var stefnt að niðurgreiðslu skulda, síðan var gerður hér meirihlutasáttmáli í júní eftir kosningar, þar sem sagt er að skuldir skuli greiddar niður. En nú er hérna lögð fram áætlun sem var í fyrstu umræðu með 38 milljörðum meiri skuldum og skuldbindingum heldur en í áætluninni sem var samþykkt í fyrra. Og ef eitthvað er þá hefur nú bæst í því að handbært fé er í endurskoðari áætlun eftir 2 vikur, 1,6 milljarði lakari í handbæri fé. Það má segja að nettó skuldastaðan hafi versnað. Ef við tökum dótturfyrirtækin með þá erum við komin í yfir 40 milljarða breytingum. Nú, það er ekki mikil viðleitni til að spara í rekstri, þrátt fyrir að tala hefur verið það. Það er ekki nein viðleitni að lækka skuldir, þrátt fyrir að það hefur verið innsiglað í meirihluta sáttmálunum. Og hluti af vandanum liggur einmitt í framkvæmd húsnæðisstefnunar. Ég vil ekki dæma húsnæðisstefnuna. Hún er gerð í góðri trú, en ég tel að framkvæmdin hafi brugðist. Við sjáum að útsvarstekjurnar eru ekki að aukast eins og í nágrannum okkar. Og þrátt fyrir að við séum hérna með langhæstu skattprósentuna, hæsta útsvarið af öllum sveitarfélögunum á höfuðborgarsvæðinu, þá eru tekjurnar rýrar á íbúa. Og sem dæmi má sjá af gögnum Sambands íslenskra sveitarfélaga sem ég tek nú alveg trúanlegar og gagnrýni ekki sérstaklega, að þar er tekjur af sköttum eingöngu 80% af heildartekjum borgarinnar. Þetta er mun lægra hlutfall heldur en hjá nágrannum okkar, þar er það á bilinu 86–90%. Þetta sýnir að útsvarsstofninn sem skattlagður hann er veikari hér. Meðaltekjur eru lægri í krónutali og íbúa en í Kópavogi, Garðabæ og Seltjarnarnesi þrátt fyrir að álögurnar séu hærri. Lægri meðallaun er í Reykjavík og þess vegna þar sá hópur sem er með lægri meðallaun að þola hærri launaskatta en aðrir vegna þess að útsvar í Reykjavík er það langhæsta. Í staðinn fyrir að byggja upp breiða tekjustofna eins og oft er talað þessi gott, hefur áherslan verið á einskiptis hagnað. Seldan byggingarétt sem er náttúrulega í góðæri og reiknaðan hagnað, endurmatsreikning. Endurmat fasteigna félagsbústaða er í bókunum upp á 44 milljarða og byggingarétturinn hann hefur verið selst fyrir marga milljarða á þessu ári, síðasta ári og þar síðasta, en það er ekkert víst að það haldi áfram. Það er leiðilegt að eyðileggja partíð með þessum tölum, en það er ólíklegt að þessar tekjur verði með svipuðu sniði næsta ár. Það er því bjartsýni spá að gera ráð fyrir áframhaldandi hvalreka. Auðvitað getur hvalrekinn komið eins og hann gerir í Færeyjum, en það er líklega þetta sé eins og Íslandi að sveiflurnar séu bæði upp og líka niður. Tekjumóti borgarinnar er því kannski ekki eins sterkt og ætla mætti. Það er kannski ekki eins tilbúið í mótbyr eins og við vonum og við sjáum það ágætlega af sviðsmyndagreiningunum sem að farið yfir hérna meðal annars af borgarfulltrúa Þórdísi Lóu sem er formaður borgarráðs. Þessar staðreyndir með tekjumótilið ásamt því að skuldasöfnun halda áfram í góðæri hringir viðvörunarbjöllum. Það er ákveðin skylda okkar hér að benda á þetta hér í dag.
Hafandi sagt það, þá finnst mér þessi umræða vera bara mjög jákvæð og mjög friðsöm eða hér eru 23 borgarfulltrúar af 8 flokkum og ég heldur sem að sína hérna að við getum verið kurteis og málefnileg og það veitir ekki af því að það komi slík skilaboð inn í hérna stjórnmálasamstarf og mér finnst fulltrúar allra flokka hafa verið málefnilegir og kurteisir hver við annan og ég vil fagna því og segi það líka eins og sagt var hérna áðan að við erum með góða tilfinningar til þeirra sem eru í öðrum flokkum og væntum góðs samstarfs þvert af flokka. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið mál sínu. Næst tekur þá til máls Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Já, hérna í seinni ræðu minni sem nú frekar stutt, bara 10 mínútur, þá ætlum ég að þakka fyrir þessa umræðu í dag. Já, við erum mörg hér sem situm hérna inni núna og eru nú samt færri en þeir sem sitin í Alþingishúsinu. Ég vil taka undir orð oddvita Sjálfstæðisflokksins, Eyþór Arnalds, að þetta hefur verið friðsamt. Svona með við mína fyrri reynslu, nú þetta fyrsta umræðan mín hér á þessum vettvangi. Það hefur nú stundu þurft að taka marga dag og mörg kvöld og marga nætur jafnvel í því að ræða aðra umræðu fjárlaga en þriðja umræða sem að má líka þessu við nú yfirleitt styttri. Hér var talað að við í minnihlutunum kannski sæju nú alltaf neikvæðu hliðarnar og myndum bera þær upp og gleyma því eða jafnvel sleppa viljandi að tala það sem jákvætt Ég ætla að nota þessa seinni ræðu minni í það að þakka fyrir þetta frumvarp sem að liggur hér fyrir og þessa breytingatillögu og þá fjármálaskrifstofunni því að auðvitað það starfsfólk fjármálaskrifstofuna sem ber þetta uppi. Þannig að ég þakka kærlega fyrir það. Nú Reykjavíkurborg þarf að sjálfsögðu að setja sér fjárhagsáætlun fyrir árið 2019 og það birtist hér og við erum annaðhvort að fara samþykkja hér málið við aðra umræðu, samþykkja sitja hjá eða greiða atkvæði á móti, það náttúrulega fer bara eftir flokkum og persónum. En úr því að borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson var nú kannski aðeins að beina til mín að við værum nú kannski aðeins neikvæð þá tek ég undir það með honum að ég afar ánægð með jólaskreytingarnar hér í borginni og þetta hefur heppnast mjög vel. Tala nú ekki þegar maður vaknaði í morgun og var að fara hér til þessa fundar klukkan 10 og jólaljósin glitruðu á snjónum þannig að það er nú farið að styttast í að jólin fara að koma þannig að við skulum nú hafa þann anda í brjóstum okkar enda náttúrulega fyrir að styttast í jólin. Varðandi þessa breytingatillögur þá eru þær flestar mjög eðlilegar eins og ég sagði fyrir ræðu minni. Það kannski aðeins eitt sem að ég staldra við út af því að ég gagnrýndi það hér áðan að liðurinn ófyrirséð hefur minnkað. Þetta aðeins tæknilegt atriði, það varðandi breytingatillöguna númer 5 vegna breytinga gjaldfærslna lífeyrisskuldbindingar. Þar útskýring með þeirri breytingatillögu með leyfi forseta. Lagt til að áætluð gjaldfærsla lífeyrisskuldbindinga verði lækkuð 500 milljónir vegna breytinga á verðlagsforsendum í samræmi við þjóðhagsspá Hagstofu Íslands frá 1. nóvember 2018. Svo koma hér breytingarnar inn og þessar 500 milljónir teknar út. Það sem ég geri athugasemd við, það það að þarna verið að taka væntar greiðslur og lækka þær en gera úr þeim raunverulega peninga þegar 300 milljónir af þessu sett inn á liðinn ófyrirséð til að hækka hann þá úr 700 milljónum upp í 1 milljarð. Þannig að þetta kannski svona það eina sem að ég geri athugasemdir við í þessum breytingatillögum og sem að ég rak augun í. En aðrar breytingatillögur sem að liggja nú til afgreiðslu, að því við erum, það búið að setja stóra skjalið hér í gegn fyrstu umræðu,
að þá er þetta að ég tel bara mjög eðlilegar tilfærslur og ger ég ekkert athugasemdir við þessar breytingar þó að ég ætla ekki að samþykkja þær allar. En ég ætla að segja frá því hér að ég ætla að samþykkja eitthvað af þessum tillögum. Mér skilst að sé ekki atkvæðaskýringar hér mikið notaðar. Þetta er líka nokkuð margar breytingartillögur sem liggja til grundvallar, bæði frá meirihlutanum og svo frá Sjálfstæðisflokknum, frá mér og Miðflokknum og frá Flokki fólksins. Þannig að mér skilst að það sé ekki vani hér að standa upp og fara í atkvæðaskýringu. Þannig að ég ætla að nota tækifæri núna að segja frá því að ég ætla að samþykkja eitthvað af þessum breytingartillögum sem að koma frá meirihlutanum, þó að ég ætli svo að sitja hjá í loka atkvæðagreiðslunum við skjalið allt. En ég tek undir það að þetta er búið að vera skemmtileg umræða, mjög skemmtileg umræða, alltaf skemmtilegt að takast á við fjármál opinberra aðila, því að það eru jú við sem erum að passa upp á það að peningunum sé ráðstafað með sem skynsamlegustum hætti. Að sjálfsögðu greinir okkur á hvernig á að forgangsraða í þau verkefni sem að liggja fyrir. En ég minna á það að það er skylda sveitarfélaganna og ríkisins að forgangsraða fjármunum þannig að fyrst er litið til lögbundinnar þjónustu og grunnþjónustu áður en farið að leika sér með eitthvað annað. Þannig að ég fæ aldrei nóg að því að messa það, að það verður að liggja til grundvallar. Því að eins og ég hef áður farið yfir að þá finnst mér meirihlutinn ekki vera forgangsraða alveg á nægilega góðan hátt, en nú ætla ég ekki að fara að verða leiðileg og neikvæð, en ég var bara að koma þessu svona að í lokin og ég óska nú starfsfólki fjármálaskrifstofunnar gleðilegra jóla. Ég hugsa ég sjái þau nú ekki hér fyrir jól og þakka kærlega fyrir gott samstarf, því það er mjög gott að fá upplýsingar frá skrifstofunni, stendur aldrei á svari, sama hvað maður spyr þannig að en við sjáumst nú líklega hér 18. desember, borgarstjórn á borgarstjórnarfundi, þannig ég spara jólaóskir til kjörinna fulltrúa þeirra sem sita hér á hægri hönd, þannig að ég þakka þessa umræðu. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næstur tekur til máls Dagur B. Eggertsson, borgarstjórn. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil eins og aðrir fá að þakka fyrir málefnalega og góða umræðu. Nú tekur við atkvæðagreiðsla sem að eins og hér hefur komið fram í talsvert mörgum liðum. Þetta segir sig margt sjálft. Ég nefndi það hér í minni fyrir ræðu breytingartillögu meirihlutans sem liggja fyrir. Það var líka komið hér fram undir umræðunni tillögu minnihlutans. Af hálfu Sjálfstæðisflokksins eru þar tvær tillögur sem eru til umfjöllunar hjá borgarráði, þar að segja D7 og D8 sem varða framlög til sjálfstætt starfandi skóla, annars vegar í leikskólum og hins vegar grunnskólum, og leggjum við því til að þeim verði vísað frá á þeim grunni, ekki vegna þess að við ætlum ekki að taka það fyrir heldur af því að þær eru til meðferðar, en aðrar tillögur leggjum við til að verði felldar. Tillögur Miðflokksins hafa nokkrar komið hér til kasta borgarstjórnar áður og kemur því væntanlega ekki á óvart að lagt sér til að þær séu felldar. Við höfum hins vegar boðað í málefnasamningnum að við viljum huga að jöfnum tækifærum til frístunda alveg sérstaklega, og ég ger ráð fyrir aukinni eða umfjöllun það á næstu mánuðum. Við erum að draga saman gögn þá hluti eins og við gerum gjarnan þetta leyti árs varðandi nýtingu frístundakortsins, þannig að þeirri umfjöllun er ekki lokið. Það er alls ekki vegna einhvers konar áhugaleysis sem að við föllumst ekki að það tvöfalda upphæð frístundakorts, því að jöfn tækifæri til frístunda er gríðarlega mikilvægt mál.
Við höfum sömuleiðis fjallað hér áður gjaldskrá vegna skólamáltíða, þannig að það kemur væntanlega ekki óvart að við leggjum til að tillaga Flokks fólksins þar verði felld. Matur í skólum hins vegar gríðarlega mikilvægt mál. Við erum auðvitað að koma til móts við fjöldamörg heimili sem hafa minna á milli handana varðandi skólamáltíðirnar. Þetta stutt yfirferð yfir afgreiðsluna eins og meirihlutinn sér þetta fyrir sér, en vil ítreka þakkir fyrir góða umræðu hér í dag og kvöld. Það hefur Dagur B. Eggertsson borgarstjóri lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar beðið að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, það ákveðin vonbrigði að fá svona fyrirfram nei bara á línuna frá borgarstjóra varðandi alla tilhugurnar sem við erum með. Við erum svona lýðræðislega þenkjandi og leggjum upp með það að reyna að vinna með öðrum flokkum. En það ákveðin trúarbrögð að vera bara á móti tillögum þeirra sem eru í öðrum flokkum. Og þá kannski best að hafa það bara skýrt, því að borgarstjóri lét að því liggja að 2 tillögur væri í einhvers konar meðferð. En það náttúrulega engin meðferð, vegna þess að þetta eru tillögur sem varða fjárútlát á næsta ári, að fara að ræða eitthvað í borgarráði eftir að fjárhagsáætlun að fullu samþykkt. Nú síðasti séns að ákveða hverju við ætlum að verja til einstaka mála. Það á þessum fundi hér. Þess vegna hefði við kannski verið bara hreinlegra og meiri manndómar að því að borgarstjóri leiði til að það verið tekin afstæð hér í þessum sal, þá til að fella þessar tillögur allar. Frekar heldur en að vísa þeim inn á einhverja legudeild sem í raun og veru eftir síðasta söludag. Síðast söludagur í dag. Hér tökum við ákvörðun 2019. Það væri heiðarlegast að fá afstöðu borgarfulltrúanna hér í þessum sal. Ég fer fram á það að það verði gert. Það hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið að veita andsvar. Svara þá andsvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, það var nú í svona fullri eindrægni sem að okkur fannst ekki við hæfa að vera að fella tillögu sem væri til umfjöllunar annar staðar varðandi framlög til sjálfstætt starfandi skóla, þó við höfum ekki umræðunni tekið undir nákvæmlega þessa útfærslu, að þá höfum við viljað skoða sanngirnisrökin í þessu máli og það verið að safna gögnum vegna þeirrar fjárhagslegu greiningar eftir því sem ég kemst næst. Það hefur borgarstjóri svarað andsvari. Veitir það andsvar öðru sinni Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Það ekki gott að vera á leiðin í flugvél og fá þau svör að maður fái miða bara á næsta ári. Við erum að fara í ferðina 2019 núna og það núna sem þarf að svara í hvað fjármagni fer. Það verður ekki ákveðið á fundinum 18. desember. Varðandi gögn, þá liggja þau öll fyrir studd tölum frá fjármálaskrifstofu og það alveg á hreinu hvað þessar tillögur kosta. Ég veit ekki hvaða gögn vantar. Það verður gott að fá útskýring á því. Allavega ekki talnagögn. Það þó einhver önnur gögn. Ég ætla nú ekki að lýsa hvaða gögn það getur verið en það allavega ekki tölulega staðreyndir. Þetta mjög einfalt. Við erum að klára fjárhagsáætlun. Hérna eru 2 tillögur fjármál sem liggja rökstuddar og fjármagnaðar fyrir fundinum og það ekkert hægt að vísa þeim inn í framtíðina. Framtíðin núna, hér og nú. Það sem betra að sýna bara guts, sem að sletti, og sýna afstöðuna, hér og nú. Það lýðræðislegt. Það hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið að veita andsvar öðru sinni. Veitir þá andsvar Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, hér talaði borgarstjórn það hvað ætti að gera við þá einföldu tillögu og einu sem að ég hér með inn í fjárhagsáætlun. Það það að hækka frístundakortið úr
50.000 krónum upp í 100.000 á hvert barn. Og ég gaf meirihlutanum tækifæri á því og var sanngjörn og það kemur jafnframt fram í tillögunni að þetta tæki gildi 1. september 2019. 1. september, ekki 1. janúar, 1. september. Og áætlaða kostnaður við þetta er 350 milljónir. Eins og ég sagði, þetta lítill peningur ef við skoðum þetta í samhengi við það sem búið að eyða hjá borginni. Þetta er minna en 1 braggakróna. Þetta er minna en 1 braggakróna. Til þess að gæta alls sanngirnis og gera þeim lífið auðveldara að samþykkja þessa tillögu, þá kom ég með sparnaðar- og hagræðingartillögur á móti, 6 stykki, sem að ef að yrði farið í, myndi spara fleiri 100 milljónir. Fleiri 100 milljónir, ef ekki milljarða. En hér borgarstjóri búinn að tala. Það augljóst að það á ekki að fara í hagræðingu, niðurskurð eða annars sparnað á árinu 2019. Það útsið með það. Það eru fréttirnar hér eftir kvöldið. Og það á ekki að gera vel við barnafólk og auka tækifæri barna í Reykjavík varðandi tómstunda og íþróttastarf á næsta hausti, á nýju skólaári þegar það hefst eftir sumarleyfi. Þá vitum við það, þá vita borgarbúar það, þetta er mjög skýrt, skýrara getur það ekki verið og þó að meirihlutinn sé að skoða einhverja svona tillögur, þá hún merkt mér og Miðflokknum aldur og ævi hér inni, því að það var ekki talað þetta að hálfu þessara flokka sem sitja í meirihlutanum í kosningabaráttuna þetta stæði til. Og ef það fer fram ykkur skoðun, þá þetta fyrst að koma til framkvæmda í næstu fjárhagsáætlun sem að gildi fyrir árið 2020. Til hamingju foreldrar í Reykjavík, þetta verður ekki. Þetta verður ekki. 50.000 krónunar eru búin að standa óbreyttar núna nokkuð lengi. Það verða hækkað gjaldskrár borgarinnar 2,9% og aðrar hærra, en það ekki tekið tillit til verðlagsþróunar á frístundakorti fyrir mikilvægasta fólkið okkar, börnin í borginni. Það hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita svara þá andsvari Dagur B. Eggertsson borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, frístundakortið hefur sanna gildi sitt í mínum huga alveg algjörlega og skiptir verulegu máli til þess að létta undir með fjölskyldum vegna útgjalda þeirra snúa frístundum. Mér finnst hins vegar ekki sjálfgefið að það að hækka frístundakortið í óbreyttri mynd myndi nýtast jaðarhópum sem eru jafnvel ekki í frístundum, jafnvel þó að við hækka frístundakortið í 50.000 ári á síðasta kjörtímabili. Þar geta verið aðrar skýringar, flóknari og líka auðvitað val. Auðvitað getur það verið einhver velji að taka ekki þátt, en það eins og alls ekki víst og það áberandi að það fer bæði eftir hverfum, það fer eftir bakgrunni foreldra og ýmsum öðrum þáttum og ég held að við verðum að fara svolítið betur yfir þetta áður en við finnum til fé og forgangsröðum hvernig viðbóta fjármunum varið inn í þetta, en ég vildi bara láta þetta fylgja þannig að mig skildist ekki að við hyggjumst fella þessi tillögu. Þá hefur Dagur B. Eggertsson borgarstjóri lokið við að svara andsvari, veitir það andsvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta sem borgarstjóri var að fara yfir núna, þetta algjörlega 2 aðskilin mál. Algjörlega 2 aðskilin mál. Á meginþorri barna í Reykjavík að líða fyrir það að borgin hefur brugðist í því að koma börnum í þessum jaðarhópum inn í frístundir. Á meginþorri barna í Reykjavík að líða fyrir það. Á meginþorri foreldra í Reykjavík að líða fyrir það að borginni hefur mistekist að virkja þær fjölskyldur og það umhverfi og það net að koma þessum börnum sem að
notar ekki frístundakortið í dag til þess að nota það. Ég hafna svona skýringum. Þetta eru 2 aðskilin mál, þessin er svo mikilvægt að koma til móts við foreldra og hækka frístundastyrkin upp í 100.000 krónur og með því fylgir að það verður að gera samninga náttúrulega við íþróttafélögin og þess aðila. Borgin er meira og minna að borga megnið og uppistöðuna í öllum þessum tómstunda iðkenda íþróttir og tónlistskóla og annað. Þetta 2 aðskilin mál. Þetta má ekki rugla þessu saman og það ekki hægt að nota þetta sem afsökun að ekki sé hægt að samþykkja þessa tillögu núna sem átt að taka gildi 1. september og nýju skólaár eftir sumarfrí á næsta ári. Þetta er leikur og orði hjá borgarstjóra, það verið að reyna að komast hjá því að taka þessa tillögu og samþykkjana því að það sjá allir að þetta er. Það nú orðið þannig að þessi gjöld sem að krakkarnir borga, þetta dugar ekki nema fyrir tómstund í hálft ár. 50.000 kallinn dugir ekki nema fyrir tómstund í hálft ár. Og það kannski líka ástæðan fyrir því að þessi minnihlutahópar sem að borgarstjóri var að tala ekki að skila sér inn í tómstundastarf. Það út því að foreldrin get ekki klofið 50.000 krónur á móti. Þetta bara hálft ár eins og þetta núna. Ég skora meiri hlutan að endurskoða afstöðu sína og gera þetta núna fyrir börn í Reykjavík svona í aðdraganda jóla og góðra stjórnunarhátta. Það hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svar þá andsvar öðru sinni Dagur B. Eggertsson borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn, ég ætla nú bara að fá þakka fyrir þessi orðaskipti. Þetta er mikilvægt málefni. Undirstrika bara að þáttaka barna í frístundum. Ég veit ekki til þess að hún sé nokkuð staðar meira en í Reykjavík af samanburðarborgum erlendis. Það ótrúlega mikil og rík þáttaka. Það sem við erum að tala hér að við viljum hins vegar gjarnan ná henni jafn mikið upp alls staðar í borginu og í öllum hópum. Og það bara metnaðarfullt og gott verkefni, en við þurfum að finna bestu leiðirnar í því. Ég get hins vegar ekki látið hjá líða að nefna það sem ég hef nú hugsað allt og lítið en það skrítið. Að einn helsti stuðningsmaður íslensku krónunar fann að geta hennar æsjaldnar og fann að tala braggakrónuna í staðinn. Og mér finnst bara svolítið langt seilst þegar jafnvel þú, Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi, fann að skipta gjaldmiðil hér í umræðum í borgarstjórn. Mér finnst bara mjög langt seilst og ætla að láta það vera lokaorðin í þessu umræðu. Þá hefur Dagur B. Eggertsson borgarstjóri lokið við að svara andsvari öðru sinni. Og þá eru ekki fleiri á mælendaskrá. Jú, Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, á mælendaskrá. Má alltaf reyna. Forseti borgarstjórn, ég hætti ekki að tala, hefur borðið lækkað hérna líka, en þér alveg fyrirgefið, forseti, minn athyglisbrestur hefur líka náð hápunkti sínum hér í kvöld. Ég misti meira sér að því sem þið voruð að hlæja áðan, en það skiptir ekki máli. En ég ætla bara að segja það hér að ég hef orðið fyrir miklu vonbrigðum. Stundum hef ég talað að tillögum sé slátrað hér, en núna vil ég bara tala hraðslátrun. Því að borgarstjóri stóð upp áðan og hann tók þar allar með tölu tillögurnar okkar í minnihlutanum og ykkur 2 eru jú kannski bara í meðferð, en allt annað lagt til að sé fellt. Og það leiðilegt. Ég verð að viðurkenna að ég hafði svona pínu von í hjarta og ég var með sér smá bjartsýn. En það var nú kannski meira vegna þess að þetta yndislega fólk þarna á fjármálaskrifstofunni fannst þetta vera bara kannski ágætis tillaga. Svo ég hugsaði kannski, en það ekki að gerast. En það þarf ekki að spyrja að leikslokum, við þurfum kannski ekki eins og að hafa fyrir því að greiða atkvæði, þetta bara komið, við vitum afdrifin og við vitum líka að
það eru efnalitlar og fátækar fjölskyldur sem að þurfa að neita börnum sínum skólamáltíðirnar. Það er bara ákveðin staðreind og það þýðir ekki að horfast að neita því, við erum að horfast í augu við það. En ég kalla eftir, hvar eru Vinstri græn? Var þetta ekki kosningaloforð Vinstri grænna? Ég heyrði þetta ítrekað með þessi á svona kosningafundum og þessu hafa verið fórnað fyrir samstarfið. Ég verð nú að segja að ég myndi bara vilja heyra dálítið í hvar liggur ábyrgð þessa stjórnmálaflokks sem að tala það vítt og breytt að hafa fríar skólamáltíðir. En kannski með að mismina, það getur vel verið. En ég hef svo sem ekki mikið meira að segja þetta, það þarf ekki eins og að hafa fyrir því að koma upp í andsvar því að ég held ég nenni ekki að koma aftur sjálf. Þannig að takk fyrir. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og þá er ekki fleiri á mælendaskrá undir þessum lið. Já, það er þá rétt metið loksins. Og þá verður gengið til atkvæðagreiðslu. Eru allir klárir í atkvæðagreiðslu? Ég bið borgarfulltrúa að gera sig klára og hlusta vel og vandlega. Já. Þú bara hefði með mér. Akkurat. Ég fer yfir fundargerðina, þú fer yfir hérna og þú undirbúið undir þetta til tíma. Jæja, góðu vinir. Eru allir klárir í atkvæðagreiðslu? Eru allir í salnum? Já. Vantar. Nei, ég ætla að spjalla. Ég ætla ekki að slíta fundi. Ég ætla að... Heiða. Þá verður gengið til atkvæðagreiðslu. Við erum bráðum búin að sitja í 12 klukkutíma svo þetta er kannski eðlilegt að viðbrögðin verði svona spennandi og margvísleg. Já. Bara gefa þetta kynna skýrt. Já, akkurat. Það er mikilvægt að allir fylgist vel með svo við getum klárað þetta hratt og örugglega. Nú hefur verið dreift skjali á borð borgarfulltrúa og ég bið borgarfulltrúa að fylgjast vel með á því og með atkvæðagreiðslunni. Allar breytingatillögur voru birtar á vefnum og vef borgarstjórnar við boðun fundarins og þær hafa verið kynntar hér við umræðu í dag. Breytingartillögur borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna eru merktar SCPV 1-43. Breytingartillögur borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins eru merktar D1-11. Breytingartillögur borgarfulltrúa Miðflokksins hafa verið merktar M1-8 og breytingartillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins er merkt F1. Vilja borgarfulltrúar að forseti lesi fyrirliggjandi breytingartillögur upp? Það er ekki óskað eftir því, þá sleppum við því. Þá er gengið til atkvæða þær breytingartillögur við frumvarp á fjárhagsáætlun ársins 2019. Gott að það sé alveg á hreinu sem fyrirliggja. Við byrjum ágangi til atkvæða breytingartillögur borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna og allir eru klárir. Fyrsta tillagan er merkt SCPV 01. Breytingar á fjárheimildum vegna gjaldskrar UTD. Þeir sem eru samþykkir þessari breytingartillögu sýni merki. Skrifa. Þeir sem á móti kunna vera. Þá er til breytingartillagan samþykkt með 12 atkvæðum. Önnur tillaga er, hvernig hefur stytta þetta? Segðu bara önnur tillaga og lestu bara heitið og sleftu stjórnum. Það er kannski rétt. Önnur tillaga er breytingar á fjárheimildum fagsviða vegna verðbóta á samningsbundnum skuldbindingum og þeir sem eru samþykkir sínu merki er sem á móti kunna vera og hún er samþykkt með 12 atkvæðum. Næsta tillaga er tillaga 3, breytingar á fjárheimildum fagsviða vegna innri leigu fasteigna og gatna. Þeir sem eru samþykkir þessar breytingartillögur sínu merki er sem á móti kunna vera
hún er samþykkt með 12 atkvæðum. Þá er það breytingartillaga 4, breytingar á fjármagnskostnaði A-hluta. Þeir sem eru samþykkir sínu merki. Þeir sem á móti kunna vera, og hún er samþykkt með 12 atkvæðum. Þá er það tillaga 5, breyting vegna gjaldfærslu lífeyrisskuldbindinga. Þeir sem eru samþykkir, þeir sem á móti kunna vera, og hún er samþykkt með 12 atkvæðum. Þá er það tillaga 6, breytingar á fjárheimildum fagsviða vegna persónuverndarmála. Þeir sem eru samþykkir, sínu merki skýrt, þeir sem á móti kunna vera. Hún er samþykkt með 13 atkvæðum. Og það eru Samfylkingar, Pírata, Viðreisnar, Vinstri grænna og Flokks fólksins. Þá er það næsta, númer 7, breytingar á fjárheimildum ITR vegna lengri afgreiðslutíma á Ylströndinni. Þeir sem eru samþykkir sínu merki. Þeir sem á móti kunna vera, hún er samþykkt með 14 atkvæðum. Meirihlutans, Flokks fólksins og Miðflokksins. Þá er það tillaga 8, breytingar á fjárheimildum ITR vegna nýrra gervigrasvalla. Þeir sem eru samþykkir sínu merki, skýrt og greinilega. Þeir sem á móti kunna vera, og það er samþykkt með 22 atkvæðum. Sósíalistaflokkur situr hjá. Þá er gengið til breytingartillögu 9, breytingar á fjárheimildum MOF vegna matarhátíðar. Þeir sem eru samþykkir sínu merki, skýrt og greinilega. Þeir sem á móti kunna vera, og það er samþykkt með 12 atkvæðum. Þá er það tillaga 10, breytingar á fjárheimildum MOF vegna bókmenntaverðlauna Guðrúnar Helgadóttur. Þeir sem eru samþykkir sínu merki. Þeir sem á móti kunna vera, það er samþykkt með 12 atkvæðum. Þá er það tillaga 11, breytingar á fjárheimildum MOF vegna flutnings á stöðugildi til UTD. Þeir sem eru samþykkir sínu merki, skýrt og greinilega. Þeir sem á móti kunna vera, og það er samþykkt með 20 atkvæðum. Sósíalistaflokkur, Flokkur fólksins og Miðflokkur situr hjá. Þá er það næst tillaga 12, breytingar á fjárheimildum MOF vegna sameiginlegs stöðugildis með SFS. Þeir sem eru samþykkir sínu merki. Þeir sem á móti kunna vera, það er samþykkt með 12 atkvæðum. Þá er það tillaga 13, breytingar á fjárheimildum RHS vegna verkefnisins Sköpunartorg. Þeir sem eru samþykkir sínu merki. Þeir sem á móti kunna vera, samþykkt með 12 atkvæðum. Breytingartillaga 14, breytingar á fjárheimildum RHS vegna stöðugildis í lýðræðisverkefni. Þeir sem eru samþykkir sínu merki. Þeir sem á móti kunna vera, það er samþykkt með 12 atkvæðum. Þá er það tillaga 15, breytingar á fjárheimildum RHS vegna forystunáms. Þeir sem eru samþykkir sínu þess merki. Þeir sem á móti kunna vera, það er samþykkt með 12 atkvæðum. Næsta breytingartillaga 16, breytingar á fjárheimildum SFS vegna barnafjölda í grunnskólum. Þeir sem eru samþykkir sínu þess merki, samþykkt samhljóða. Þá er það breytingartillaga 17, breytingar á fjárheimildum SFS vegna barnafjölda í sérskólum. Þeir sem eru samþykkir sínu þess merki, og þeir sem á móti kunna vera, það er samþykkt með 14 atkvæðum meirihlutans Sósíalistaflokks og Flokks fólksins. Já. Endurtaka atkvæðagreiðslu á breytingartillögu 17. Já, við endurtökum atkvæðagreiðslu breytingartillögu 17, breytingar á fjárheimildum SFS vegna barnafjölda í sérskólum. Þeir sem eru samþykkir sínu þess merki, skýrt og greinilega. Þeir sem á móti kunna vera, samþykkt með 12 atkvæðum. Þá er það breytingartillaga 18, breytingar á fjárheimildum SFS vegna barnafjölda í frístund sérskóla. Þeir sem eru samþykkir sínu þess merki. Þeir sem á móti kunna vera, það er samþykkt með 12 atkvæðum. Það er breytingartillaga 19, breytingar á fjárheimildum SFS vegna barnafjölda í sértæku frístundastarfi. Þeir sem eru samþykkir sínu þess merki. Og það er samþykkt samhljóða. Já, þá er það breytingartillaga 20, breytingar á fjárheimildum SFS vegna félagsmiðstöðvar í Dalskóla.
Þeir sem eru samþykkir sýni þess merki. Samþykkt samhljóða. Breytingartillaga 21, breytingar á fjárheimildum SFS vegna hækkunar á framlagi til dagforeldra. Þeir sem eru samþykkir sýni þess merki. Samþykkt samhljóða. Þá það breytingartillaga 22, breytingar á fjárheimildum SFS vegna kennslu í íslensku sem annað mál. Þeir sem eru samþykkir sýni þess merki. Samþykkt samhljóða. Breytingartillaga 23, breytingar á fjárheimildum SFS vegna móttöku barna af erlendum uppruna. Þeir sem eru samþykkir sýni þess merki. Samþykkt samhljóða. Breytingartillaga 24, breytingar á fjárheimildum SFS vegna sumaropnunar leikskóla. Þeir sem eru samþykkir sýni þess merki. Og þeir sem á móti kunna vera samþykkt með 14 atkvæðum, meirihluta Flokks fólksins og Miðflokks. Þá það breytingartillaga 25, breytingar á fjárheimildum SFS vegna samnings við Myndlistaskólann í Reykjavík. Þeir sem eru samþykkir sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera samþykkt með 14 atkvæðum, meirihluta Flokks fólksins og Miðflokks. Þá það breytingartillaga 26, breytingar á fjárheimildum SFS vegna eins námskeiðs þvert á skólastig. Þeir sem eru samþykkir sýni þess merki. Skýrt og greinilega. Þeir sem á móti kunna vera, við endurtökum þessa atkvæðagreiðslu til að sé alveg á hreinu, þeir sem eru samþykkir sýni þess merki. Já, þeir sem á móti kunna vera, og það samþykkt með 15 atkvæðum. Meirihluta Sósíalistaflokks, Miðflokks, Flokks fólksins. Þá það breytingartillaga 27, útboð vegna gjaldfrjálsra námsgagna í grunnskólum. Þeir sem eru samþykkir sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera samþykkt með 15 atkvæðum, meirihluta Sósíalistaflokks, Flokks fólksins og Miðflokks. Þá það breytingartillaga 28, breytingar á gjaldskrá sorphirðu vegna endurvinnslu og grenndarstöðva. Þeir sem eru samþykkir sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera samþykkt með 20 atkvæðum, meirihluta og Sjálfstæðisflokks. Þá það breytingartillaga 29, breytingar á fjárheimildum umhverfis- og skipulagssviði vegna skönnunar séruppdrátta. Þeir sem eru samþykkir sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera samþykkt með 12 atkvæðum. Þá það breytingartillaga 30, breytingar á fjárheimildum umhverfis- og skipulagssviðs vegna hreinsunar borgarlandsins. Þeir sem eru samþykkir sýni þess merki. Skýrt og greinilega. Þeir sem á móti kunna vera samþykkt með 22 atkvæðum allra nema Sósíalistaflokks sem situr hjá. Þá það breytingartillaga 31, breytingar á fjárheimildum umhverfis- og skipulagssviðs vegna Reykjanes fólkvangs. Þeir sem eru samþykkir sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera samþykkt með 12 atkvæðum. Þá það breytingartillögur 32, breytingar á fjárheimildum umhverfis- og skipulagssviðs vegna innleiðingar á snjalltækni í samgöngum. Þeir sem eru samþykkir sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera samþykkt með 12 atkvæðum. Þá það breytingartillaga 33, breytingar á fjárheimildum velferðarsviðs vegna barnaverndar. Þeir sem eru samþykkir sýni þess merki. Samþykkt samhljóða. Breytingartillaga 34, breytingar á fjárheimildum velferðarsviðs vegna notendastýrðar persónulegrar aðstoðar. Þeir sem eru samþykkir sýni þess merki. Samþykkt samhljóða. Breytingartillaga 35, breytingar á fjárheimildum velferðarsviðs vegna hækkunar á grunnfjárhæð framfærslustyrks. Þeir sem eru samþykkir sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera samþykkt af 15 atkvæðum, meirihluta Sósíalistaflokks, Flokks fólksins og Miðflokks. Þá það breytingartillaga 36, breytingar á fjárheimildum velferðarsviðs vegna framlags til félagsbústaða. Þeir sem eru samþykkir sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera samþykkt af 15 atkvæðum, meirihluta Sósíalistaflokks, Flokks fólksins og Miðflokksins. Þá það breytingartillaga breytingar á fjárhagsáætlun A-hluta Reykjavíkurborgar. Þeir sem eru samþykkir sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera samþykkt með 12 atkvæðum. Breytingartillaga 38, tillaga hlutafjár og stofnframlög til félagsbústaða. Þeir sem eru samþykkir sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera samþykkt með 12 atkvæðum. Breytingartillaga 39, breytingar á fjárhagsáætlun félagsbústaða. Þeir sem eru samþykkir sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera
Samþykkt með 12 atkvæðum. Breytingar til að 40 breytingar á fjárhagsáætlun Orkuveitu Reykjavíkur. Þeir sem eru samþykkir sýna þess merki. Skýrt og greinilega. Já. Þeir sem á móti kunna vera og það er samþykkt. Breytingar til að 41 fjármögnun viðbótar útgjalda. Þeir sem eru samþykkir sýna þess merki. Þeir sem á móti kunna vera samþykkt með 12 atkvæðum. Breytingar til að 42 breytingar á milli viðskiptum A-hluta og samstæðu. Þeir sem eru samþykkir sýna þess merki. Þeir sem á móti kunna vera samþykkt með 12 atkvæðum. Breytingar til að 43 framkvæmd. Já, frekari upplýsingar eru á internetinu. Þeir sem eru samþykkir sýna þess merki. Þeir sem á móti kunna vera samþykkt með 12 atkvæðum. Já. Þá er komið að breytingar tillögum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Það er hægt að bóka undir liðnum sem er til umræðu, það er að segja liður 1 og 2, fjárhagsáætlun og svo 5 ára áætlun. Já, það er sjálfsagt að bóka undir þessum liðum. Bara tilkynna það og svo er hægt að lesa bókunar eftir eins og við gerum. Já. Já. Bókunar búðar, já. Það er skráð. Já. Þá er komið að breytingartillögum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Við byrjum á fyrstu tillögunni sem er D1 tillaga Gagnaveitu Reykjavíkur ehf. Það verði seld. Þeir sem eru samþykkir sýna þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Hún er felld með sem sé 9 atkvæðum með og 13 atkvæðum á móti. Flokkur fólksins situr hjá. Nei, móti og sósíalistaflokkur á móti líka. Næsta tillaga er D2 tillaga að arðgreiðslum frá Orkuveitu Reykjavíkur verði ráðstafað til útsvarslækkana. Þeir sem eru samþykkir sýna þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Og hún er felld með 9 atkvæðum á móti 12 atkvæðum. Flokkur fólksins og sósíalistaflokkur sitja hjá. Næsta tillaga er merkt D3 tillaga lækkun fasteignaskatta á atvinnuhúsnæði úr 1,65% í 1,60%. Þeir sem eru samþykkir sýna þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Hún er felld með 9 atkvæðum með 12 atkvæðum á móti. Flokkur fólksins og sósíalistaflokkur sitja hjá. Næsta tillaga er merkt D4 tillaga viðmunatekjur til lækkunar fasteignaskatts og fráveitu-gjalds elli- og örorkulífeyrisþega. Þeir sem eru samþykkir sýna þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Já. Hún er felld með 10 atkvæðum með og 12 atkvæðum á móti. Sósíalistaflokkur situr hjá. D5 tillaga að skrifstofa eigna og atvinnuþróunar verði lögð niður. Þeir sem eru samþykkir sýna þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Og hún er felld með 9 atkvæðum á móti 12 atkvæðum. Flokkur fólks og sósíalistaflokkur sitja hjá. Þá er D6 tillaga með úthlutun lóða fyrir fjölbreyttar húsagerðir. Þeir sem eru samþykkir sýna þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Það er tillagan er felld með 10 atkvæðum gegn 12 atkvæðum. Sósíalistaflokkur situr hjá. D7 tillaga jöfn framlögu borgarsjóði með börnum í leikskóla óháð rekstrarformi. Fram hefur komið ein málsmeðferðartillaga sem er að vísa tillögunni frá. Sú málsmeðferðartillaga verður fyrst tekin fyrir. Þeir sem eru samþykkir þessari málsmeðferðartillögu sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Málsmeðferðartillagan er samþykkt með 12 atkvæðum gegn 9 atkvæðum. Flokkur fólksins og sósíalistaflokkur sitja hjá. Og því telst málið afgreitt með þessum hætti. Þá er þessi breytingartillaga sem sé. D8 tillaga jöfn fjárframlög og borgarstjóð með börnum í grunnskóla óháð rekstrarformi. Fram hefur komið ein málsmeðferðartillaga sem er að vísa tillögunni frá. Þá verður þessi málsmeðferðartillaga tekin fyrir. Þeir sem eru samþykkir þessari málsmeðferðartillögu sýna þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Málsmeðferðartillagan samþykkt með 12 atkvæðum gegn
10 atkvæðum. Sósíalistaflokkur situr hjá og þá hefur þessi breytingartillaga verið afgreidd með þessum hætti. D9 tillaga aukin framlög til tónlistarskóla á viðkvæmum svæðum. Þá þeir sem eru samþykkir sýna þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Og þá tillagan felld með 9 atkvæðum með og 12 atkvæðum móti. Sósíalistaflokkur og Flokkur fólksins sitja hjá. D10 tillaga með mannréttindaskrifstofa verði sameinuð velferðarsviði. Þeir sem eru samþykkir sýna þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Og tillagan felld með 9 atkvæðum með og 12 atkvæðum móti. Sósíalistaflokkur og Flokkur fólksins sitja hjá. Nei, afsakið. Á móti. Á móti, já. Flokkur fólksins situr hjá. Forseti biðst afsökunar á þessu. Og kemur það ekki á óvart. D11 tillaga að auka tíðni þrefa á stofnbrautum. Þeir sem eru samþykkir sýna þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Þessi tillaga felld með 9 atkvæðum með og 12 atkvæðum á móti. Sósíalistaflokkur og Flokkur fólksins sitja hjá. Þá koma breytingartillögum miðflokksins. Byrjum á tillögu M1 sem tillaga skilgreiningu á lögbundnu hlutverki Reykjavíkur. Þeir sem eru samþykkir sýna þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Og tillagan felld með 10 atkvæðum með 12 atkvæðum á móti. Sósíalistaflokkur situr hjá. Það var M2 tillaga niðurskurð í stjórnsýslu borgarinnar. Þeir sem eru samþykkir sýna þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Og tillagan felld með 10 atkvæðum með 12 atkvæðum á móti. Sósíalistaflokkur situr hjá. M3 tillaga ráðningarstopp. Þeir sem eru samþykkir sýna þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan felld með 9 atkvæðum með 12 atkvæðum á móti. Sósíalistaflokkur og Flokkur fólksins sitja hjá. M4 tillaga vegna utanlandsferða. Já. Þeir sem eru samþykkir sýna þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Og tillagan felld með 10 atkvæðum með 12 atkvæðum á móti. Sósíalistaflokkur situr hjá. M5 tillaga innkaup. Þeir sem eru samþykkir sýna þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Og hún felld með 10 atkvæðum með 12 atkvæðum á móti. Sósíalistaflokkur situr hjá. M6 tillaga vinnuhóp. Þeir sem eru samþykkir sýna þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan felld með 10 atkvæðum með 12 atkvæðum á móti. Sósíalistaflokkur situr hjá. M7 tillaga úttekt. Þeir sem eru samþykkir sýna þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan felld með 2 atkvæðum með 12 atkvæðum á móti. Sósíalistaflokkur og Sjálfstæðisflokkur sitja hjá. Það var M8 tillaga frístundakort. Þeir sem eru samþykkir sýna þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan felld með 2 atkvæðum með 12 atkvæðum á móti. Sjálfstæðisflokkur og Sjálfstæðisflokkur sitja hjá. Bókun boðuð í þessu máli, sjálfsagt. Það koma breytingartillögum Flokks fólksins. Og það F1 lækkun gjaldskráa skólamáltíða. Þeir sem eru samþykkir sýna þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Og tillagan felld með 2 atkvæðum með 12 atkvæðum á móti. Sósíalistaflokkur og Sjálfstæðisflokkur sitja hjá. Já, bókun boðuð undir liðnum öllum. Skilst mér, já, akkurat. Þá var það bara þannig. Þá göngum við til atkvæða breytingartillögur á 5 ára áætlun Reykjavíkurborgar 2019 til 2023. Og eru 2 breytingartillögur sem liggja hér fyrir. Fyrst SCPV1 breytingar á fasteignasköttum og atvinnuhúsnæði í C-flokki. Þeir sem eru samþykkir sýna þess merki. Þeir sem, ok, ég vil fá skýra atkvæðagreiðslu. Þeir sem eru, nú erum við að fara í 5 ára áætlun, það eru sem sé breytingartillögur á 5 ára áætlun. Já, við endurtökum atkvæðagreiðsluna til þess að hún sé skýr. Aðeins hægar, það er sjálfsagt. Hærra, já, ég skal gera það. Hátt og snjallt. Þá göngum við til atkvæða breytingartillögur á 5 ára áætlun Reykjavíkurborgar 2019 til 2023. Sem fyrst SCPV01 breytingar á fasteignasköttum á atvinnuhúsnæði C-flokkur.
Er þetta gott? Ljómandi. Þá eru það þeir sem eru samþykkir sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Þetta er samþykkt með 20 atkvæðum, Sósíalistaflokkur, Flokkur fólksins og Miðflokkur sitja hjá. Já, akkurat. Það eru bara bókanir undir sem sé liðnum sem eru á dagskrá sem er 1 og 2 þá. Ekki sérstaklega undir atkvæðagreiðslu. Er það ekki alveg rétt? Endurtaka atkvæðagreiðsluna. Hvað er betra en 2 atkvæðagreiðslur sama hlut? 3. Þá endurtökum við atkvæðagreiðslu breytingatillögu á 5 ára áætlun sem er fyrsta breytingatillöga, breytingar á fasteignasköttum og atvinnuhúsnæði C-flokkur. Þeir sem eru samþykkir sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera samþykkir eru þessi samþykkt með 21 atkvæði, Flokkur fólksins og Sósíalistaflokkur sitja hjá. Þá er það næsta breytingartillaga á fjárhagsáætlun félagsbústaða. Þeir sem eru samþykkir sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera, það er samþykkt með 12 atkvæðum. Þá er gengið til atkvæða frumvarp að fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2019 svo breytta, hana frumvarpið svo breytt, afsakið, með áorðnum breytingum. Í lagi? Já. Við viljum hafa allt á hreinu hér. Ef enginn gerir athugasemd við þá málsmeðferð hér, þá tekur forseti fyrir liði samkvæmt listanum sem borgarfulltrúar hafa hjá sér með venjubundnum hætti. Það eru skyggðu liðirnir sem við greiðum atkvæði sem að þá hafa verið breyttir og er þess vegna ástæða til að samþykkja sérstaklega. Ef þið skiljið hvert ég er að fara. Ljómandi gott. Þá höldum við áfram. Við byrjum á því að bera hér upp tillögu skatttekjur í heild. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vilja þann liðvinnslast gefið merki hér með. Þeir sem á móti kunna vera, það er samþykkt með 12 atkvæðum. Þá koma ekki til atkvæðagreiðslu næstu liðir sem þarna eru eftir, en næst berum við upp rekstrarniðurstöðu fyrir fjármagnsliði. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vilja þann lið gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera, samþykkt með 12 atkvæðum. 11 borgarfulltrúar sitja hjá atkvæðagreiðsluna. Þá er það liðurinn fjármagnstekjur og fjármagnsgjöld. Þeir borgarfulltrúar sem að samþykkja þessa liði gefi sitt merki. Og þeir sem á móti kunna vera, er það samþykkt með 12 atkvæðum, 11 borgarfulltrúar sitja hjá. Þá kemur næst rekstrarniðurstaða aðalsjóðs og liðir sem ekki hafa áhrif á sjóðsstreymi. Þeir borgarfulltrúar sem að samþykkja þessa liði síni merki. Þeir sem á móti kunna vera, er það samþykkt með 12 atkvæðum. Þá er það breytingar á skammtímaliðum, fjárfestingarhreyfingar og fjármögnunarhreyfingar og hækkun á handbæru fé. Þeir borgarfulltrúar sem að greiða atkvæði með þessum liðum gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera, er samþykkt með 12 atkvæðum. Þá er það eignasjóður og enginn gerir athugasemdir, þá afgreiðum við sameiginlega rekstrarniðurstöðu fyrir fjármagnsliði og fjármagnstekjur. Þeir borgarfulltrúar sem að greiða atkvæði með þeim lið gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera, er það samþykkt með 12 atkvæðum. Þá tökum við fyrir rekstrarniðurstöðu eignasjóðs. Þeir borgarfulltrúar sem að greiða atkvæði með gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera, er það samþykkt með 12 atkvæðum. Þá tökum við fyrir saman liði sem ekki hafa áhrif á sjóðstreymi, breytingar á skammtímaliðum, fjárfestingarhreyfingar, fjármögnunarhreyfingar og hækkun á handbæru fé. Þeir borgarfulltrúar sem greiða atkvæði með þeim liðum gefið merki. Og þeir sem á móti kunna vera,
Er það samþykkt með 12 atkvæðum. Þá erum við komin að A-hlutanum og við byrjum á rekstrarniðurstöðu fyrir fjármagnsliði. Þeir borgarfulltrúar sem að samþykja þann lið gefur merki. Og þeir sem á móti kunna vera er það samþykkt með 12 atkvæðum. 11 borgarfulltrúar sitja hjá. Ef enginn gerir athugasemdir við það, þá afgreiðum við hér sameiginlegar fjármagnstekjur, rekstrarniðurstöðu og liði sem ekki hafa áhrif á sjóðstreymi. Einnig fjárfestingar og fjármögnunarhreyfingar og hækkun á handbæru fé. Þeir borgarfulltrúar sem greiða atkvæði með þessum liðum gefur merki. Og þeir sem á móti kunna vera eru þeir samþykktir með 12 atkvæðum. Þá erum við komin að frumvarpi af fjárhagsáætlun A-hluta í heild með áorðnum breytingum. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja þann lið gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera og er frumvarpið samþykkt með 12 atkvæðum. Þá er komið að samstæðu A- og B-hluta og við byrjum á því, ef enginn gerir athugasemdir, að afgreiða sameiginlega hér rekstrarniðurstöðu fyrir fjármagnsliði, fjármagnstekjur og gjöld, tekjuskatt og matsbreytingu fjárfestinga eigna. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vilja þá liði gefur merki. Þeir sem á móti kunna vera eru þeir samþykktir með 12 atkvæðum. Svo förum við í rekstrarniðurstöðu A- og B-hluta. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vilja þann lið gefur merki. Þeir sem á móti kunna vera er hann samþykktur með 12 atkvæðum. Nú kemur til afgreiðslu liðir sem ekki hafa áhrif á sjóðstreymi og breytingar á skammtímaliðum, fjárfestinga og fjármögnunarhreyfingar ásamt hækkun á handbæru fé í A- og B-hluta. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vilja þann lið gefur merki. Þeir sem á móti kunna vera eru þeir samþykktir með 12 atkvæðum. Þá er komið að því að afgreiða í heild sinni frumvarp af fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2019 í heild með áorðnum breytingum og þeir borgarfulltrúar sem samþykkja það vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem á móti kunna vera er það samþykkt með 12 atkvæðum. Húrra! Þá er gengið til atkvæða 5 ára áætlun Reykjavíkurborgar 2019 til 2023 með áorðnum breytingum. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja það vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem á móti kunna vera er það svo samþykkt með 12 atkvæðum. Þá er liðum 1 og 2 á útsendri dagskrá lokið. Til hamingju með það, til hamingju með frumvarpið og fjárhagsáætlun og 5 ára áætlun. Ég vil þakka starfsfólkinu kærlega fyrir sína góðu vinnu. Þetta var vel tæmað, mjög gott. Ég vil bara þakka starfsfólki í fjármálaskrifstofu sérstaklega vel fyrir ótrúlega góða vinnu og öðru starfsfólki sem hefur unnið mikið á þessu undanfarna mánuði og undanfarið ár í raun og er þeirri vinnu nú lokið og svo hefst nýr hringur þegar við erum öll búin að slaka aðeins á. Ég vil líka nota tækifærið og þakka Birgi Birni sérstaklega vel fyrir því þetta er nú hans síðasta fjárhagsáætlun fyrir Reykjavíkurborg, allavega með svona beinum hætti og veit ég að hans starfskraftur hefur verið ómetanlegur í þessi ár fyrir Reykjavíkurborg. Þakka kærlega fyrir það. Þá höldum við áfram með dagskrána því henni er ekki lokið. Ef forseta tekst að leita hana uppi þá getum við haldið áfram. Þá göngum við til næsta liðar á dagskrá sem er fundargerð borgarráðs frá 22. Fundargerðir borgarráðs. Ég ætla að lesa þér upp fyrst fundargerð borgarráðs frá 22. nóvember lögð fram, fundargerð borgarráðs frá 29. nóvember lögð fram og þar þarf að samþykkja nokkra liði og verður það þá hér gert nema einhver óski eftir að taka til máls þessum liðum. Svo virðist ekki vera, þá verður gengið til atkvæðagreiðslu nokkra liði sem þarf að samþykkja sérstaklega. Fyrst er það 9. liður viðaukar við fjárhagsáætlun. Þeir sem eru samþykkir sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera
Er hann samþykktur með 12 atkvæðum. Svo er það 15. liður gjaldskrár slökkvilis höfuðborgarsvæðisins. Þeir sem eru samþykkir sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Er hann samþykktur með 12 atkvæðum. Þá er það 16. liður tillögur að breytingum á frumvarpi að 5 ára áætlun Reykjavíkurborgar. Þeir sem eru samþykkir sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Svo er það 17. liður tillögur að breytingum á frumvarpi að 4 ára áætlun Reykjavíkurborgar. Þeir sem eru samþykkir sýni þess. Nei, við erum búin að afgreiða það. En þurftu ekki að afgreiða það inn í, nei, það er engin formlega heim. Já, akkurat, já. En þá gildi það líka 16. Já, ég held að það væri bara eitthvað svona formalt. Já, að forseti afsaka þetta, þá lítum við frá 16 og 17 af því að við erum nú þegar búin að afgreiða það eins og komið þið fram. Þá er það 18. liður samkomulag við brú lífeyrissjóð, þeir sem eru samþykkir sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Og það er samþykkt með 12 atkvæðum. Já, bókun boðuð. Þá er gengið til bókanir boðaðar hægri vinstri upp og niður. Þá er gengið til næsta liðar á dagskrá sem eru hérna fundargerðir sem eru lagðar frá. Fyrst er það fundargerð forsætisnefndar frá 30. nóvember, fundargerð Mannrétt og lýðræðisráðs frá 22. nóvember, fundargerð skipulags- og samgönguráðs frá 21. og 28. nóvember, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 27. nóvember og fundargerð velferðarráðs frá 21. nóvember. Hér eru þessar fundargerðir lagðar fram. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að taka til máls undir liðnum fundargerð forsætisnefndar frá 30. nóvember. Gjörðu svo vel, Heiða Björg Hilmirsdóttir, borgarfulltrúi. Kæri forseti, ágætu borgarfulltrúar, taka til máls undir liðnum, öðrum lið í fundargerð forsætisnefndar sem fjallar siðareglur borgarfulltrúa. Síðustu daga hefur verið ausið yfir okkur í fréttum frásagnir af viðbjóðslegri umræðu sem fór fram meðal 6 þingmanna á Klausturbar fyrir nokkrum dögum. Þetta hefur eðlilega vakið hörð viðbrögð. Við höfum margoft rætt MeToo áskorun stjórnmálakvenna og 15 annara hópa á samfélagið það að við vinnum gegn svona viðhorfum og í samfélaginu okkar. Og í febrúar á síðastliðin þá samþykktum við 12 aðgerðir sem að borgarstjórn ætlaði að ráðast í til þess að bregðast við því hvernig samfélagið hefur í rauninni sýnt sig óhæft til að takast á við kynbundið ofbeldi og áreitni. Við getum sýnt hér í borgarstjórn að við höfum ekki svona viðhorf, við komum ekki svona fram og við getum sameinast það. Ég sé það í fundargerð forsætisnefndar að það er áætlað að við höfum vinnudag 9. janúar þar sem við getum rætt það hvernig siðareglur við viljum setja okkur, hvaða siðareglur við ætlum að sameinast Mér langar líka að fá að segja frá því að í upphafi árs verður málþing, sameiginlegt málþing, annað sameiginlegt málþing stjórnmálaflokkana. Þetta er eina málefni sem allir stjórnmálaflokkar í Íslandi hafa haldið sameiginlegt málþing og við ætlum að gera það aftur í janúar þar sem við ætlum að setja saman stjórnmálafólk og ræða þá stöðu sem upp er komin. Að fólk sé virkilega kjörni fulltrúar meðal okkar með þessar skoðanir, kvenfyrirlitningu á fötluðu fólki, innflytjendum og samkynhneigðum og ég veit ekki hvað. Vinnum að jafnrétti á öllum hliðum og nýtum þau tækifæri og tæki og tól sem við höfum hér og sýnum það að við vinnum ekki svona orðræði. Þá hefur Heiða Björg Hilmirsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri óskað eftir að taka til máls undir þessum lið og telst umræðu því lokið. Já. Bókan boðar, já, sjálfsagt. Við áskilum okkur rétt og fleiri bókanir hafa verið boðaðar. Þá er í raun ekkert því til fyrirstöðu að lesa bókanir sem á eftir að lesa. Hver vill? Já, Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi byrjar á því að lesa. Vinsamlega tilgreinið undir hvaða lið bókunin er. Forseti ágætt borgarstjórn, ég er hér með nokkra bókanir og það varð ekki
ekki ósk gagnsbókun af neinu tagi þegar dagskrárliðurinn var til umræðu, þannig ég ætla að hefja lesturinn. Þetta er einn í póstulunum hjá mig þegar ég að senda þetta á ritara. Það er hérna dagskrárliður 27, fundargerð 22. nóvember í borgarráði. Áheyrnarfulltrúi Miðflokksins leggur fram svohljóðandi bókun Allianshúsið nýtur verndar vegna aldurs samt sem áður leyfði borgarminjavörður að gluggar, hurðir og flekar yrðu endurgerðir og að notkun á fyrstu hæð hússins yrði breytt. Leitað var til Argos Arkitekta EH eftir hönnun og ráðgjöf og verkfræðistofunnar Eflu. Verkfræðihönnun og aðra ráðgjöf við endurbygginguna kostnaði við þessa vinnu voru 16,5 milljón eða rúm 15% heildarverkinu. Þetta er óskiljanlegar upphæðir í ljósi þess að verið að gera húsið upp en ekki nýbyggingu að ræða. Í fjölmiðlum hafa birst upplýsingar leigusamningi sem borgin gerði á afar hagstæðum kjörum og það fordæmt. Einnig gefur Reykjavíkurborg það í skyn að mikill tekjuauki hafi orðið eftir að borgin keypti húsið og gerði við það. Það er beinlínis rangt því tekjuaukinn komið til vegna breytinga á skipulagi þessu svæði og tekjuaukinn því tilkomið vegna sölu á byggingarrétt á reitnum. Það er lágmarkskrafa borgarfulltrúa séu upplýstur öll mál og að ekki sé verið að beita blekkingu þegar eftir upplýsingum er leita. Dagskrárliður 10 frá borgarráðsfundi 29. nóvember. Samkomulag var að Faxaflóahafni myndu greiða 25 milljónir vegna framkvæmda við landfyllingu og grjótvörn undir Vitan. Þetta varðar Vitan hér við Höfða en annar kostnaður greiddur Reykjavíkurborg. Samkvæmt svari Faxaflóahafni kostnaður og þeirra vegum 15,6 milljónir og hlutu verkfræði og arkitektavinnu, skipulagsdrættir og frumhönnun undir Vitan 5,4 milljónir. Í svari skrifstofu framkvæmda og viðhalds kemur fram að borgarráði hafi verið kynnt að hlutur borgarinnar yrði 75 milljónir eins og kemur fram á vef Reykjavíkur. Nú því haldið fram að mistök hafi verið að ræða og að áætlað hefði verið að verkið kostaði 100 milljónir. Nú gefið út að heildarkostnaður borgarinnar verið 150 milljónir og sé hækkunin vegna aukins umfangs við landfyllingu og grjótvarnir sem hlutur Faxaflóahafna. Svo virðist sem verið sé að greiða tvisvar fyrir sömu verkin samkvæmt yfirliti frá fjármálaskrifstofu borgarinnar sem ófullnægjandi kemur fram að rúma 26 milljónir hafi verið greiddar til arkitekta og verkfræðistofa. Þegar borgarfulltrúar sinna eftirlitsskyldu sinni það lágmark að þeim séu veittar réttar og fullnægjandi upplýsingar. Áætlað að verkið fari í 175 milljónum með framlagi Faxaflóahafna sem ótrúleg framúrkeyrsla eins og í öðrum verkum sem borgin hefur staðið fyrir undanfarin ár. Svo hér dagskrárliður 11 frá fundi 21. nóvember í skipulags- og samgönguráði og umhverfisráði því að þetta voru sameiginlegir fundir. Borgarfulltrúi Miðflokksins lýsir undrun sinni og veitingu leyfis til leitar og rannsóknar á möl og sand á hafsbotni Kollafjarðar og Faxaflóa þrátt fyrir varnar og fjölmargra fagaðila. Þó svæði liggja að mestu leyti utan netalaga og ekki á forráði borgarinnar þá afar takmarkað auðlind að ræða mjög viðkvæmu svæði. Það með ólíkindum að einn aðili hafa haft aðgang að þeim auðlindum sem á þessu svæði og ekki hefur komið fram hvort greitt sé fyrir afnot af þeim. Það hefur í umræðunni að friða með öllu Faxaflóan og þar með talið Kollafjörð og Hvalfjörð fyrir öllu áreiti á lífríkið, þar með talið að banna ætti hvalveiðar á svæðinu. Tekið undir þær hugmyndir og því telja fulltrúar Miðflokksins að vinnsla á möl og sandi af þessu svæði vera algjör að tímaskekki í aukinni þekkingu og vitunarvakningu á umhverfis- og auðlindamálum. Svo liður 6 frá 28. nóvember. Ljóst að samkvæmt framanlögðu gögnum að tilraunaverkjum tvöfaldar hlutdeild almenningssamgangna þetta snýr að strætó og strætósamningin. Tilraunaverkjum að tvöfaldar hlutdeild almenningssamgangna með samningi sem undirritaður 2010 af SSH við ríkið hefur algjörlega misheppnast. Hlutdeild almenningssamgangna við upphaf samningsins 2010 4% og nú árið 2018 enn 4%. Það því ljóst að hér var afar slæma samninga ræða fyrir íbúa höfuðborgarsvæðisins enda fjölmörgum nauðsynlegum endurbótum vegakerfis höfuðborgarsvæðisins frestað. Sem dæmi má nefna misla gatnamót bústaða við Reykjanesbraut, Sundagöng og fjöldi mislæra gatnamót á Miklubraut. Afleiðingin ljós, flæðivandi umferðar hefur aukið skríðarlega á tímabilinu. Miðflokkurinn leggur því til að téðum samning verði rift með samkomulagi við ríkið enda mjög skýrt að verkefni hefur algjörlega misheppnast og ekki verið lengur beðið með nauðsynlegar úrbætur sem frestað hefur verið vegna hans.
Svo var það hérna ein bókun í viðbót. Ætluðu sjálfstæðismenn að vera með þessari bókun og Flokkur fólksins eins og í umhverfisráði? Það bara kemur í ljós. Aðilega frá verkfræðistofunni vatnaskilum kom og fór yfir vatnabúskap Vatnsmýrinnar. Af kynninguna dæma virðast óafturkræfar byggingaframkvæmdir á svæðinu hafa mikil áhrif á vatnsbúskap Vatnsmýrinnar meðan önnur sveitarfélög eru undirbúið aðgerðir við að moka ofan í skurð á mýrasvæðum þó mokar Reykjavíkurborg upp Vatnsmýrinnar með ómældum áhrifum á losun gróðurhúsalofttegunda. Þetta er við hérna skipulags og umhverfis. Ég sendi þér liðin. Það eru Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að lesa. Hver óskar eftir að lesa? Já. Daníel Örn Arnarsson borgarfulltrúi er næstur til að lesa. Já. Ég var með nokkrar bókanir. Það er sem sagt ein bókun sem við látum fylgja öllum breytingatillögum meirihlutans. Það er jákvætt að sjá breytingatillögur sem leggja fjármagn í mikilvæga málaflokka, líkt og aukið fjármagn til félagsbústað og auknu fjármagni til barnafjölskyldna sem eiga börn á grunnskólastigi. Sósíalistaflokkurinn myndi þó vilja sjá aukna fjárveitingar til grunnskóla til þess að hann yrði með öllu gjaldfrjáls. Einnig er jákvætt að sjá aukið fjármagn til frístundastarfs en sósíalistar myndu vilja sjá meira fjármagn lagt í það svo börnum og fjölskyldum þeirra, svo það yrði börnum og fjölskyldum þeirra með öllu gjaldfrjálst. Virkilega ánægjulegt er að sjá meira fjármagn verði veitt í að styðja við börn með erlenda bakgrunn og það er jákvætt að sjá fjármagn vegna MPA. En sósíalistar telja mikilvægt að allt sé gert til að kvóti sé ekki settur á þjónustuna. Það var gott að fjárhagsaðstoð til framfærslu hækki en það er mat sósíalista að hann eigi að hækka upp í upphæð lágmarkslauna. Það er álit sósíalistaflokksins að öll grunnþjónusta borgarinnar eigi að vera gjaldfrjálst og að mikilvægt sé að sækja aukið fé til fyrirtækja og fjármagnseigenda til að greiða þetta. Síðan vorum við með bókun sem við setjum við fjárhagsáætlunina, lið 1 og 2 sem sagt, fjárhagsáætlunina og 5 ára áætlunina. Mikilvægt er að líta til heildarsamhengisins við vinnu á útdeilingu fjármagns til ólíkra málaflokka borgarinnar. Fjárhagsáætlunargerð byggir á stórum hluta á rammaúthlutun þar sem ætlast er til að allir útgjaldaliðir rúmist innan ákveðins ramma. Sósíalistar líta svo á að ekki sé hægt að skammta fjármagni á ólíka liði án þess að ræða hvar fjármagn fyrirtækja og hinna ríkustu sé. Sósíalistar telja mikilvægt að Reykjavíkurborg leiti til hinna sveitarfélagana með það að markmiði að mynda samstöðu að koma aðstöðugjaldi aftur á fyrirtæki og koma og útsvara fjármagnstekjur. Slíkt er mikilvægt til að styrkja borgarsjóð svo hægt sé að vinna að öllum þau mikilvægu verkefnum sem eru á ábyrgð borgarinnar, en ýmislegt hefur setið á hakanum síðustu ár. Til að tryggja að aðstöðugjald næði helst til stærstu fyrirtækina mætti til dæmis skoða að velta fyrirtækja undir ákveðnu upphæð væri undanþegin aðstöðugjaldi. Þó að borgarstjórn geti ekki lagt á skatta án laga frá Alþingi þá er mikilvægt að vinna að endurreisn skattkerfisins þar sem fyrirtæki og hinir ríku greiði eðlilegan hlut í sameiginlegan sjóð okkar. Mikilvægt er að breyta kerfinu sem fjárhagsáætlun byggir á í stað þess að vinna innan takmarkaðan ramma þar sem það vantar fjárframlag fyrirtækjan og hinna auðugustu. Síðan var ég með mjög stutta bókun við frístundakortatillögu Miðflokksins. Þar segi ég einfaldlega Sósíalistaflokkurinn leggur á að frístundir barna ætti að vera gjaldfrjálsar með öllu, punktur. Og svo var ég með bókun við 4. liði fundagerð velferðarráðs. Á velferðarráðsfundi var sviðsstjóra falið að fara með málið innheimtu gistinóttagjalds hjá öðrum sveitarfélögum í neyðarskýlum Reykjavíkurborgar í formlegt samráðsferli innan sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. Þar vilja sósíalistar leggja áherslu á að það sé tryggt að ekkert í því ferli leiði til þess að ef hinn sveitarfélögin skyldu einhverja hluta vegna ekki greiða á tilteknum tímapunkti að það myndi ekki leiða til þess að einstaklingar frá öðrum sveitarfélögum gætu mætt lokuðum dyrum hjá neyðarskýlum eða verið vísað út. Takk fyrir mig.
Það hefur Daniel Örn Arnarsson borgarfulltrúi lokið við að lesa sínar bókanir. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi að lesa bókanir. Ég óska eftir því að bókanir meirihlutas sem í borgarráð verði vísa í þær við bókanir sem þegar eru komnar undir fundargerðir. Við lesum hérna upp bókun meirihlutans við bæði fjárhagsáætlun 2019 og við 5 ára áætlun. Meirihluti borgarstjórnar leggur nú fram sína fyrstu fjárhagsáætlun á þessu kjörtímabili. Framlög til velferðarmála og skólamála halda áfram að aukast á sama tíma og mikil uppbygging innviða á sér stað. Grænar fjárfestingar eru áberandi en milli umræðna komin fjölmörg spennandi verkefni, sumaropnanir leikskóla, gjaldfrjáls námsgögn, aukin framlög til lýðræðismála, fjölgun NPA-samninga, lengdur opnunartími Ylstrandar og áhersla á snjalltækni í samgöngum bætast við á milli umræðna. Framlög verða aukin vegna móttöku barna af erlendum uppruna á íslenskukennslu og að barnafjölskyldu greiði námsgjald fyrir 1 barn, þvert á skólastig ásamt því að auka hreinsun borgarlandsins til að minnka svifrif og gera borgina snyrtilegri. Í 5 ára áætlun eru framlög til borgarlínu tryggð upp á 5 milljarða, framlög til skólamála upp á annað eins til þess að geta brúað bilið milli fæðingarorlofs og leikskóla. Þá er gert ráð fyrir lækkun fasteignagjalda á atvinnuhúsnæði frá árinu 2021 úr 1,65 í 1,60. Fasteignagjöld á íbúðarhúsnæði voru lækkuð á þessu ári, auk sérafslátta fyrir eldri borgara og öryrkja. Þrátt fyrir mörg og stór verkefni Reykjavíkurborgar gerir fjárhagsáætlun 2019 engu að síður ráð fyrir góðum afgangi af rekstrinum og niðurstaðan verði jákvæð 3,6 milljarða króna. Þá hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi lokið við að lesa bókanir. Eru fleiri borgarfulltrúar sem óska eftir að lesa? Já. Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Er klár? Þakkir. Ok, Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi ætla að lesa. Ég var búin að lesa fyrstu bókun fjárhagsáætlun, ekki sett. Ég las hana í ræðu minni og sendi þér. Já, Miðflokkurinn að vera með í þeirri bókun. Síðan var bókun hérna undir 16. lið, það er að segja SCPVAF 01. Þar er bókun vegna fasteignaskatts sem er svona. Samkvæmt nýju fasteignamati fyrir árið 2019 hækkar fasteignamat atvinnuhúsnæðis heil 15% í Reykjavík næstu mánaðamót. Þetta leiðir óbreyttu til 100 milljóna króna í aukna skattheimtu og atvinnulífið í borginni. Fasteignagjöld eru óheppileg skattheimta á fyrirtæki þar sem þau leggjast á, óháð afkomu og skuldsetningu. Ekki þarf að fjölyrða áhrifin nú þegar hægir á vexti í hagkerfinu. Þessar hækkanir leggjast ofan á hærri kostnað og skerða samkeppnisstöðu fyrirtækinna í borginni. Af 10 stærstu fyrirtækjum landsins hafa eingöngu 4 höfuðstöðvar í Reykjavík. Það ætti að vera kappsmál fyrir Reykjavíkurborg að skapa hér góð skilyrði til reksturs fyrirtækja í stað þess að horfa aðgerðalaus á stórauknar álögur með því að ákvarða fasteignaskáttsprósentuna í algjöru hámarki fyrir árið 2019. Það var komið bara. Hildur, ætlaði þú að lesa? Það er einu búin. Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi búin að lesa, þá les Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks harma afgreiðslu meirihlutans á breytingatillögu okkar jöfn fjárframlög með börnum í leik- og grunnskólum borgarinnar óháð rekstrarformi. Nú liggur ljóst fyrir að meirihlutinn hyggist ekki styðja betur við fjölbreytt rekstrarform í skólakerfinu í fjárhagsáætlun fyrir 2019. Það er réttlætismál að tryggja jöfn opinber framlög með hverju barni, enda framlögin réttur barnanna og fjármagnið ætti réttilega að fylgja þeim inn í skólakerfið. Með jöfnum opinberum framlögum kæmust sjálfstætt starfandi leik- og grunnskólar hjá innheimtu skólagjalda eða álags á gjaldskrár. Þannig mætti tryggja öllum börnum jöfn tækifæri til þeirrar menntunar sem býðst í borginni. Efnahagur foreldra er ekki lengur ákvarðandi forseta við skólaval. Sjálfstæðir leik- og grunnskólar eru almennt litrík viðbót við skólaflóruna. Þeir hafa gjarnan kynnti leiks nýstarlega hugmyndafræði og nýjar framsæknar skólastefnur. Þeir veita foreldrum fleiri valkosti í skólamálum og tækifæri til að velja milli ólíkra áherslna í uppeldi og menntun barna sinna.
Við þurfum aukið valfrelsi foreldra og tryggari starfsgrundvöll fyrir einkarekna leik- og grunnskóla. Því fjölbreytni, framþróun og jöfn tækifæri eru öllum til heilla. Þá hefur Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi lokið við að lesa, þá ætlar Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi að lesa. Og hún að ég held síðust til að lesa. Það er bara að beygja mig hérna til að sjá þetta. Já, það hérna? Hleyta að vera. Já, það þá fyrst hérna, ég var með, ég vildi gera grein fyrir atkvæði mínu, það var til að Sjálfstæðisflokksins nr. 4 sem að ég greiddi atkvæði með. En ég vil segja líka, Flokkur fólksins vil gera allt til að finna leiðir til að gera eldri borgurum og öryrkjum sem búa við knappan fjárhag léttara að lifa. Tillagan viðmiðunartekjur til lækkunar fasteignaskatts og fráveitukjalds eldri borgara og öryrkja er því sjálfsagt að styðja. En það annað sem Flokkur fólksins vil benda á í þessu sambandi sem mikilvægt er að laga og það er að taka á reglum afslátt af fasteignagjöldum ákvæðið að viðkomandi þurfa að eiga rétt á vaxtabótum samkvæmt B-lið 68. grein laga nr. 90/2003 tekju- og eignaskatt sem til að eiga rétt á afslátt af fasteignagjöldum. Á það skal benda enda þótt eldri borgarar séu ef til svo hópur sem skuldar minnst, þá þýðir það ekki að þeir hafi nægt fé milli handana. Þvert á móti hafa fjölmargir eldri borgar og öryrkjar lítið milli handana og geta þar að leiðandi ekki leyft sér mikið. Að öðru leyti styður Flokkur fólksins almennt séð ekki tillögur sem lúta minnkun borgarsjóðs enda margar tillögur Flokks fólksins kostnaðarsamar. Borgarfulltrúi leggur áherslu á að farið verði í kröftugum sparnað og hagræðingu á öllum þeim sviðum sem mun geta leitt til beinna skerðingar, sem mun ekki leiða til beinna skerðingar á þjónustu við fólk. Síðan það bókun vegna fjárhagsáætlunar innar. Í þessari fjárhagsáætlun ekki tekið nægjanlega tillit til barna, eldri borgara og öryrkja. Það tekur á að svo margir sem raun ber vitni eigum sárt að binda í svo ríkri borg sem Reykjavík er. Fólkið almennt séð ekki sett nægjanlega í forgang í þessari fjárhagsáætlun. Flokkur fólksins vill að útdeling fjármagns verði sanngjarnari og að fólkið sjálft verði sett efst á blað. Ýmislegt hefur verið reynt til að vekja athygli meirihlutans á stöðu þeirra verst settu. Hér má nefna tillögun að lækka gjöld skólamáltíða, gjaldfrjáls frístund fyrir börn, fátækra foreldra og að þau börn verði heldur ekki krafin aukagjöld í félagsmiðstöðum. Finna þarf fé í þessi verkefni. Flokkur fólksins gerir sér grein fyrir að innstreymi í borgarsjóð má ekki minnka en margt er hægt að gera til auka sparnað og hagræðingu. Sem dæmi má sameina þjónustumiðstöðvar og fleiri verkefni eða deildir sem létta myndu á yfirbyggingu. Stjórnsýslan er bákn sem vel mætti byrja að draga saman sér í lagi þann hluta sem ekki snýr beint að þjónustu við fólkið. Hvað börn varðar þá þarf þau öll það eitt að eiga öruggt húsaskjól og fá tækifæri til að vera í sama grunnskólanum, alla grunnskólagöngu sína, þar sem þau fá námsefni sem uppfyllir persónlega metnað þeirra og þar sem þau eru meðal vina og jafningja. Og síðan það vonbrigðin hérna með tillöguna. Það var Flokkur fólksins þykir leitt að tala leitt að tillagan að lækka gjald skólamáltíðum 3. kafli felld. Lagt var til að tekjulækkun sviðsins krónu 361 milljón krónu ári sem þessi þriðjungslækkun myndi framkalla mætt með auknum fjárheimildum sem komi á kostnaðarliðunum ófyrir sér. Ef fjárhagsáætlun meirihlutans skoðuð má sjá að það eitt og annað lagt til sem taka á af þessum lið. En að lækka gjald skólamáltíða var ekki talið nægilega mikilvægt. Hefði þessi tillagan að fram að ganga hefði það komið sér afskaplega vel fyrir fjölskyldur sem hafa lítið milli handana. Foreldrar og við öll hefðum getað ef tillagan hefði náð fram að ganga andað rólega fullviss það að ekkert barn verið sótt í skólanum. Hér hefði getað verið fyrsta áfangan að ræða í 8 fríum skólamat. Við vitum öll að efnalitlar fjölskyldur og fátækar fjölskyldur hafa þurft að neita sér þessa þjónustu. Það hlýtur að svíða að horfa upp á það. Hér að ræða mikið jafnréttismál og í samræmi við ákvæði barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna öll börn sitji við sama borð og hafi í þessu tilfelli tök á því að fá heita og næringaríka máltíð.
Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við að lesa. Eru fleiri borgarfulltrúar sem eiga eftir að lesa? Svo virðist ekki vera. Þá ekki fleira sem að liggur fyrir þessum fundi og þá vill forseti bara óska ykkur yndislegrar aðventu og góðra jóla vegna þess að forseti verður fjarri góðu gamni á næsta fundi. Að þessu tilefni vill forseti nota tækifæri og lesa nokkur orð innblásin af jólaandanum hinum sanna. Og þetta hérna ákveðið svona jólaljóð og ákveður forseti að vegna lengd ljóðsins vill forseti eingöngu lesa byrjun og svo enda. Og þetta eftir meistara Jóhannes úr Kötlum. Þið kannist við jólaköttinn, sá köttur var gríðarstór, fólk vissi ekki hvaðan hann kom eða hvert hann fór, og svo í lokin. Því kisa mátti engan eta sem einhverja flíkina hlaut, hún hvæsti þá heldur ljót og hljóp á braut. Hvort enn hún til veit ég ekki, en yrði hennar för, ef allir eignuðust næst einhverja spjör. Þið hafið nú kannski í huga að hjálpa ef þörf verður á, máski en finnist einhver börn sem ekkert fá, máski að leitin að þeim sem líða, af ljóskorti heims ból, gefi ykkur góðan dag og gleðileg jól. Já, svona vegna umræðu áðan. Þá fundi slitið 22:37. Vel gert. Hvað sagði þið?